တရားတော်နာကြွားရောက်လာကြသောယောဂီသူတော်ရှင်များအလုံးမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်အရိယာပုဂ္ဂလိမြတ်သွားထိုင်ပြီးတော့အာယုန်တစ်ပါးစိတ်မသွားစီဘဲနဲ့တရားတော်ကိုနာယူနိုင်ကြပါပြီယနေ့သာသနာတော်နှစ်2569ကိုဇာသက္ကရ2369ခုနှစ်3လပိုင်း25ရက်နေ့ညကျေးဇူးတော်ရှင်ဧကမဟာပန္တိတမိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဤတရားဌာနဧသာယာမြို့မြို့သူမြို့သားအပေါင်းမှစုပေါင်းဆင်ရင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သောဓမ္မပူဇနီယနေရာဌာန၌ဧသာယမြို့နယ်ဂောစကံအတွင်းသရင်သုံးနေထိုင်တော်မူကြကုန်သောဖျားမှုရှိသောသံဃာတော်အရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့အားဦးထိတ်ပန်ဆင်လျက်မြို့မိမြို့ဖလူကြီးမင်းများအားအမှုထား၍တရားပွဲတော်ဖြစ်မြောက်ရေးအကျိုးတော်ဆောင်ဖွင့်နေတကားဧသာယာမြို့သူမြို့သားအပေါင်းမှစုပေါင်းဆင်ရင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သောဓမ္မပူဇနီယပထမညနိုင်ဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်များဖြစ်ကြသောဘောင်တီဟနှင့်တငယ်ချင်းတစုမှလှူဒါန်းပြုလုပ်အပ်သောဓမ္မပူဇနီယအခါကာလ၌တရားတော်နာကြွရောက်တော်မူလာကြကုန်သောယောဂီသူတော်ရှင်များအလုံးစိတ်ဤချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤချမ်းမာခြင်းပြည့်စုံစွာနှင့်ဥစဉ်တို့ဟောပြောပြသမဲ့သစ္စာတရားများကိုနားလည်နာနိုင်ကြပါစေ။နားတဲ့အတိုင်းလည်းသိကြပါစေ။သိတဲ့အတိုင်းလည်းဒီဘဝဒီခန္ဓာမစွန့်ကြခင်တန်တရာဒုက္ခလက်ဆသိမ့်နိုင်သောပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်များများဖြစ်ကြပါစေလို့ရှိဥစွာမေတ္တာပို့သပေးလိုက်ပါတယ်နော်သစ္စာတရားတော်တို့ကိုဟောကြားရ၌သစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားတော်တို့ကိုဆရာမကူဗယံဘူးဉာဏ်တော်မြတ်ဖြင့်ကိုယ်တော်တိုင်အကျွင့်မဲ့ထိုးတွင်သိမြင်အောင်မြင်တော်မူပြီးတတဝဝိနေယအပေါင်းတို့အားသစ္စာရေအေးအမြိုက်စီတော်တို့ကိုတိုက်ကြွေးတော်မူပေထသောမဟာကရုဏာတော်ရှင်ဗုဒ္ဓံမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဤဂုံတော်ကြီးစုတော်မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုတော်မြတ်ကြီးကောင်းစွာဟောကြားဆုံးမတော်မူခဲ့၍ဆုံးမတော်မူသည့်အတိုင်းလိုက်နာကျင့်ဆောင်သောပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်းတို့အားကျင့်ဆောင်သူတို့အလျောက်အခါမလင့်သောအကျိုးကျေးဇူးအထူးတို့ကိုပေးစေတတ်သောဓမ္မတရားတော်မြတ်တို့၏ဂုံတော်ကျေးဇူးတော်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီး၏အဆုံးအမဓမ္မဒေသနာတော်တို့အားယနေ့နှစ်ပေါင်း2550ပြည့်နှစ်တိုင်တိုင်အတွန့်ရှိတည်တံ့ခိုင်မြဲအောင်အစဉ်အဆက်ထိမ့်သိမ့်စောင့်ရှောက်တော်မူလာကြကုန်သောတန်ခမ်းတန်ဃာတော်မြတ်အပေါင်းတို့ဤဂုံတော်ကျေးဇူးတော်နှင့်တကားဥစဉ်အားဤသစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားတော်တို့ကိုကိုယ်တိုင်လည်းနာကြားသိရှိနိုင်အောင်ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အားလည်းယခုကဲ့သို့တပံပြန်လည်းဟောပြောညွှန်ကြားပြသနိုင်အောင်နိဗ္ဗေလံမြတ်တွင်သင်ဆုံးမပေးတော်မူခဲ့ကြသောဘဝတပါးသို့ွယ်လွန်အနိစ္စရောက်သွားကြပြီဖြစ်သောမွေသဖခင်ဂျေဇုရှင်နှင့်မွေးသမီးခင်ဂျေဇုရှင်ကြီးတို့၏ဂုံဂျေဇုဆရာသခင်ဖြစ်တော်မူသောဂျေဇုတော်ရှင်ဧကမဟာပန္တိတ
Bogo siaro bhyaji i tila gong tamadi gong penya gong doa puzo doa apjian lagau jesu sa doa apjian lagau kuzi miyamau do jani dhya na jwayau laja do tandara i suiro miyuro abang doa jesu sa doa anine khoja doma pibari อารมณ์ตัวรองบ้องดูเลยไม่มีไม่เลี้ยวไม่บ่ซะดอตติเตยไม่เสียดอซวยลงละเล็กไก่ชาพี่รออะคูลงไม่อยากจะบุอยากทุเดอควนดูอคาดูอกากาละกะเลโกไม่มีย่อๆบ่ซะซะเนี่ยเฉิงมะกုံซีเว้เนี่ยเตยรอฤกูมั่มมิอ๋อจูซานาบาลูกชื่ออู้ซัว Lisa Zwane, Taito Mare, no? Okay, alo. Dini, Asani Pchini Rok. Nida, Sakali Nene Rok. Piyome, no? Ero, alo sema, uzenu, Nidai, Tiyahu, Tanayi Tidi, Hoba me? Mela ho me? Tanayi Tidi, Hoba. Alo, erale, Sipa Mpyojene. Uzen, Meyem, Sipipa. No, yalonyi mei bi kaungong bi manabane di ma kong ni. Alaga alobu sha tara mobu. Kwa galeri namuna tiem bia bi do ayong ma bia au. Di ma ayong suzi nai au. Kwa le bia me. Parisa tamo ba sawain bia me. Le taong bia me. Ayong di ma su bi do na nai au. Ta bia ta jem shibari. No? Edo. Palingu we ayong sai ji ba. Mei yin ba loam. Siapa? Oh bila? Kepiah mami anak mewah dala. Jauh dala. Macam mana? Macam mana? Kamu ada mami ayah juga dia uteh. Oh bila? Biar balu mana? Okay. Ada. Tenai diri dia home. Sangat mana dia caya? Siapa la? Doa biar naujah masuk. Ada. Di ni lor pun wen di suruh aku si naik ni mana nasi si gal. Erang daun ni mah kau naik kau di ni ka demam tu bengu sama. Di la bela ni bahne suruh si naik lau mah sah home. Kau naik sengah kau naik kau alon zombi me. Kan sama dia ula. Home erang tenai dia home sengah mana balu amle. Home me. Ah, hobi, alung idaya muda muda alungu, kuzinga. Dema, puzaniya chana boleh. Ya, dia puzome niya gu pi sentara cira nere. Em dema kuzinga, wamiau nere, baru le kau nere. Cira ma, luji lumari, ni ni nyu nyu. Yama dabi loma, dilo dia bu abian sene, dilo suzi ni nyu soal loda. Tanaya ma kuzing kurai no. Matui hudibu. Kalau alungu, Yesus le tene, taru le khobar. Nau nau le, idaya muzi sibin pian biola bide nau. Aku lobe sense sense la apa? Tada na kisah itu, ni ni nyonyo sisi long long ne. Nyonyo si long naro hobi. Dudelu ngademeno, apa sih sini, no? Toja, tu ngaya tada tayau sini ume. Hobola, hello, alo, ni ni, nai nai, dai dai, ben ben, suzu, sisi ne, tada na ye, acu, paye acu, tada na surabale, payashin ye, soma, tada na surabale, payashin ye, soma, di soma ni gu, udah lewa, sibian aw, pian pio aw, tania pian, si aw. Amyadunga dishi madhanai aung yosauma da tadana piu keisa lu sure. Kutine uzenu dhuro gaundu dhuroi. Hidama yongji yayi di sao bhiro. Dama puza, teya puzo bwe chenpara ha. Ba atwe lo lai jara le. Tadana atwe, piyo piyo ba atwe le. Miyaru dwe la. Chiyo dwe la. Padahal, dalam nasura Buddha ya semua ni, alu na yugun ya aw, mata gun ya aw,
ติชีกွင့်ยะอองเจี้ยนกွင့်ยะอองเจี้ยนจิตันสกะลงนี่ပြောလိုက်တာကြည့်ကြပါလဲနာယူกွင့်ยะอองအခုလိုဝိုင်းဝတ်မကြိုးစားရင်နာกွင့်ยะမလားနာกွင့်မရရင်သာသနာအဆုံးမတွေသိမလားမသိရင်သာသနာဟာကွဲနေတယ်တဲ့ဟုတ်ကဲ့လားသာသနာဘာဖြစ်နေတယ်ကွဲနေတယ်တရားပွဲအဆုံးမဒါမရှိရင်သာသနာ ควဲနေတယ်ဒီတော့တရားနာနိုင်ဖို့လည်းမလိုဘူးလားလိုပါဘူးအေးနာယူခွင့်ရအောင်နောက်မှတ်သားခွင့်ရအောင်ဗါတယ်မှတ်သားခွင့်ရအောင်ဗါတယ်မှတ်သားခွင့်ရအောင်ကိုယ်ဦးဇင်းကတရားဟောတော့မယ်ဆိုတော့မေးရင်ဖြေပါလို့ပြောတာတခြားမဟုတ်ဘူးမှတ်မိအောင်လို့မှတ်ပါဘူးဗျာဗျာလို့မျက်စိကြီးမေးပြီးခေါင်းကြီးစိုက်နာနေရင်မှတ်မိမလားမှတ်ပါဘူးမှတ်မိတဲ့အပြင်ဗာဖြစ်သွားမလဲအေးရေးဝသွားမယ် အဲ့တော့အချင်းအိမ်မှာပဲအိပ်ပါဓမ္မယုံမှာလာပြီးတော့မိဘနဲ့မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့လူကြီးဘယ်လောက်များများတရားပွဲတဲမှာတရားဟောနေတော့ထသွားခြင်းတရားနဲ့တရားလက်တို့ခြင်းစကားပြောခြင်းလုံးဝမလုပ်ကြပါနဲ့လို့ဦးစင်ကအနူးအညွတ်မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်ဒီနေ့မေတ္တာရပ်ခံတာမနေ့ပြန်ချက်ခွတ်နဲ့ပေါ့မယ်ဟုတ်ပြီနော် အဲ့တော့ဒီနေ့တော့မေတ္တာရပ်ခံလိုက်တာပဲအားလုံးကိုဒီနေ့ပြောလိုက်ပြီတရားဟောနေတော့ထသွားခြင်းလက်တို့ရည်ခြင်းစကားပြောခြင်းမလုပ်ပါနဲ့ဟုတ်ကဲ့လားမိမိအတွက်နဲ့တပါးသောပုဂ္ဂိုလ်တွေအနောက်ရှက်မဖြစ်ပါစေနဲ့ဒါစီကံဟုတ်ပါလားဟဲ့အဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တရားကိုစူးစိုက်နာမခုနကစောစောကပဲဆရာတော်ကြီးပြောသွားတယ်တရားတော်တွေနာနိုင်ဖို့သိနိုင်ဖို့ဆိုရင်ဘာရှိရမလဲသမာဓိရှိရမ
ဆိုးဆိုးဆိုင်ဆိုင်နာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှသာလျင်အဲ့ဒါတရားနာတဲ့လူဆိုဒီလိုပြောအောင်နော်အဲ့ဒါပြန်တဲ့နေရာသူ့အနေနဲ့သူလျှော့အောင်ပြန်ဆိုးဆိုးဆိုင်ဆိုင်နာသောပုဂ္ဂိုလ်မှသာလျင်ယထာဘုဒ္ဓံဆရာပြောတဲ့အဟုတ်အမှန်တရားတွေကိုဟုတ်တိုင်းမှန်စွာဘာလို့သိမယ်ရှင်းသလားအဲ့တော့ဒီနာခွင့်ရအောင်ကြိုးစားရမယ်နေ့က မမိအောင်နာရမမပြီးရင်မလိုအောင်သိအောင်လိုအောင်မပြီးရင်သိအောင်လိုအောင်မယ်ဆိုတာသူများပြောတဲ့အတိုင်းဘုန်းကြီးကတော့ဒီလိုပြောတာပဲလို့ဒီလိုထားရမှာလားကိုယ်တိုင်သိအောင်လိုအောင်မှာဘုရားရှင်အဆုံးအမဆိုတာဘယ်သူကိုယ်တိုင်သိရမှာဘယ်သူကိုယ်တိုင်ဆောင်ရမှာဘုရားအဆုံးအမတွေဟာဘုရားကသူကမင်းတို့အားလုံးကိုတတ္တဝအားလုံးကိုငါကယ်မယ်လို့ပြောသလား ကိုအာကိုကိုလို့ပြောသလားအဲအဲ့ဒါသိရေးကြည့်တာအတ္တဟိဘုသူစကားလဲဘုရားစကားငါမင်းတို့ကိုကယ်မှာလို့ပြောသလားဘုရားရှင်ဟာကယ်တင်ရှင်လားတကိုးနဲ့အားလုံးကိုကယ်မှာလားမကယ်ဘူးမကယ်ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့သာသနာပြုတဲ့နေရာမှာအဆုံးအမကိုစီပင်ပြန့်ပြောင်းအောင် တို့တက်အောင်လုံနိုင်မှသာသနာပြုနီးအမှန်ဖရာကြီးတွေတဲနေုံနဲ့သာသနာပြုလုံငန်းအမှန်ဖြစ်ပလားမဖြစ်သေးဘူးဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတဲ့လူဦးရေလာဝကစည်ရင်ထဲမှာမြားနေုံနဲ့သာသနာထွန်းကားတယ်လို့ဆိုလို့ရသလားအလုံးကတော့လက်မှတ်ထိုးထားတာပဲဘာတို့ဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတော့ဆိုင်းဘုတ်ဆွဲထားတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဖရာအဆုံးအမမသိဘူး ဖျားဆုံးမှမသိဘူးဖျားဆုံးမှကိုမလိုက်နာဘူးဆိုရင်ဒါဗုဒ္ဓဘာသာလို့ခေါ်လို့ရှင်းလားရှင်းပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ဇေဒီပထိုးတွေများနေုံနဲ့သာသနာထွန်းကားတဲ့ခေါ်လို့မရဘူးနာမည်ထိုးထားတဲ့ဆိုင်းဘုတ်ဆွဲဗုဒ္ဓဘာသာစည်ရင်းများနေုံနဲ့သာသနာထွန်းကားတဲ့ခေါ်လို့မရဘူးနောက်ဆုံးအဆင့်ထိပြောမယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာသံဃာ9သိန်းကျော်ရှိတယ်အခု6သိန်း 4 ပါးဖြစ်သွားပြီ ဧဒရောက်သံဃာတွေများနေတာကိုသာသနာထွန်းကားတဲ့ခေါ်သလားခေါ်ပါဘူးဒါပဲတံဃာဆိုတာလေဖရာရဲ့အဆုံးအမကိုလိုက်နာမှမဖြစ်လေတံဃာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လူဦးရေထဲမှာလဲနာမည်ထိုးထားယုံဆိုင်းဖို့ဆွဲထားယုံနဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာအစစ်မဖြစ်နိုင်ဘူးဘယ်သူစကားနားထောင်ရမလဲဒါဖြင့်ဦးဇင်းတို့ဒီနေ့ဖရာရှင်ရဲ့ဟောကြားတဲ့ဒေသနာတော်တွေကိုဟောကြားနာကြဖို့အခုလို့ ပြင်ဆင်ပြီးစုယုံရောက်ရှိလာကြတာဟာဖြစ်ရင်ဘာအကျိုးသေးဖို့ကြတာလဲ။ဒါ
Tapi di buku itu, apa buku kau mula? Tadana juzo zon, tadi apa? Tadana biu buku. Siapa? Apa biu ya buku? Cina tengah. Tapi kalau di ni tadana biu gue, jaja bi. Hello, bobo saza melu jawa ni. Cina deh no? Hello, nago ya aw, mami aw. Tisi aw, hobi no? Tisi aw so apa tu kau lain dia? Mungkin biotara ni deh. Langsung ni lo, ya. Kalau udah mengelak kalau pihak sih guru mesti semua itu, the same pihak bi pau deh cama. Tapi mana lagi nangan jo? Cuma kerja udah mengelak biotara belu sobi doro, bayung lagi ane on lo biotara. Siapa nama? Betul kurang dia. Tidak. Ini nabi awang juza, ni mami awang juza, tu kurang ti awang juza, ti biar le, ti le dai siapa me? Balu apa me? Ti le dai siapa? Macam le yang aku biasa bila. Biasa guru mesti tangan le, nada nada benda ni le. Alam biologi apa? Dada na benda ni apa? Hobi hobi, balik le. Periyadi dada na, peribadi dada na, periweda dada na. Dada na benda ni apa? Eni dada na tu ya ma beha adika le. Periyadi adika tu, peribane periweda, beri lagi. Era, era, luar masuk, ye ciri lah, era. Kau udah mengelak, moga wibawa na, supi dia awal, alu pi dia awal di home. Peribadi dah dah na biu lah, peribadi dah dah na biu lah. Peria, no? Hello, tenaga lombi, tenaga lombi pi naib. Peribadi Peribadi, periweda, tadana, benaya, target. Tahu ya? Jadi lo, khayalin guru mesti ye, semua riha, ke alam alam, mereka tunggu, tinggal yang na tiada masyukulah. Tinggal yang na sura khayalnya, tapi tadawaga, sense khayalzaga gu, tetap wey mati, na thaune, yahan dori, suwe biro, ati piu target, mereka balau, tunggu. Ini mereka tunggu mal, lode lo tap si gaya, siapa? Tapi pone lo nobi siapa? Era lekhan la, ini jadi no? Era mereka tunggu biar yang tunggu dia, we need ye, abis mana ye, jam biar? Era tunggu ye, we need ye, abis mana ye, mah behaga aye jizong le. Nenek, nenek, semua bau lah. No, kalau biasa nama pejalan ni, jadi aku jangan pergi jauh siaro pejaji. Kuna awal abe, udah lu jauh-jauh cemeh awal kanyu barai, jauh yang dah siaro temeror resi dua biro, udah lu dah semua kanyu le. Di lor siaro je abah jual esok. Ego, mewi pada nak lu be horar, ye mcibu. Beri ane beri pada, ya mcibu ne boleh. Hobi no? Tapi lo ruga lo, tapi lo yang mesti bau pia lo dega mari miao miao bilu bah. Senang no? Ku kena lo diang miao. Tahu ini bilu bah? Beha be mana? Beha mana belu miao? Ku wibadah na allah be dia ha. Tahu tega la ini la bilu mana? Tahu miao long dia apa? Tautan sura nila. Tautan sura apa le? Tiago belu thayma, belu atoba, belu jodara de, benyani, ya melu piora ga. Tautan ga piora. Eri ma ato de khajaro, tiya thayne kha, kutiya ato bisuro. Yin yin thayna ne, lulu siwa yuwa thayne da beha gaunu. Tiya de no? Yara ingo bi nyau nain lupi, sara incha sa nira ne.
Sudu sai sai khanda ji pi lo a chauk da be ha ga lan mhan da le. Tei ja da la. Ngau nyaung yin lhauk. Sa yin dauk so de ko lo ri po ni lo pyo a. Kamathan go taung ma asan thwin pi lo lu da ga go swae saung nai aw. Bong chi aw da ma lou kaung ma bu. Alung na le pi da ba. Taya a thauk de kha Sudu sai sai ne, nying nying tet tet atau ya le sura, mesti jauh lah. Biar sih guru mesti senjan xiaobi atau datang mak. Senjan ne mari, tadi cabi lo atau ni dah. Tu bela telan angkua ga, mojo bicara tu mesti. Tapi lo xian ni dah, nying tet ni dah. Sudai musi dah mesti jauh lah. Elo yarain kau bi nyawain lo ni ye, sarain lah dong ni ye, siapa lah? Sesuatu sahing tak salah itu, jom jual itu kuro di poni bi kuki mac, heh? Siapa lagi? Elo, si kan, tudangan nilang ubi le, win nila balik. Si kan, yogi mac yogi si kan, siap. Aku dia na beri dah malay, dia na beri dah si kan. Eh, kuna jual le siap luji dia, ha? Kena ni jinji sunji lo cah tua, jinji sunji lo cah tua, pengi sekarang jual le, udah itu bom jual lo cah tua, nyusung siapa bo? Udu mengelar ala cuju dada ramah biar aku, alu ajaung di bibir lapar, okey no? Cuju demi dek kiri sisi kiri jauh tarabe, cuju dada ne caw biar lagi merah mati ne, berdu mana caw dah logo pungji pilih, siapa lah? Alam caw aku, biar dia sih biar biar dada ramah biar, ada sikan, ada balai, lumia aku ojo deh ni ama sikan masih lo, maya bu, amya subang bilau deh aku, dama tapi Membiarlah. Tapi yang sura subang senyian jempa jenguk bakal. Tapi amya suwe luda. Tapi buai buai lah. Tapi lah buai apa ya? Siapa? Elo amya subang lobi sokerega. Subang ne sikan sura siapa? Sikan masih banyak mana. Tanya dan cai cai dan cai. Buai jitu lo lo ni lo ya mana? Eli sikan bega belum sura. We niga bel. Bea bela, nara doga nila winiga sika abidama ga pienya, maga bale pienya tabawa aman digo abidama ga pior, elo eli tabawa aman tibo yema nila mati bene ti na imama, sika masih bene wa, tapi to wini abidama beha ga tambusi le. Tunggu dulu dah mesti, mana? Tapi biar biar me. Beri ya dia, beri badi ya, beri wira dalam nama. Berhati kalah. Oh, houdawi, houdawi, kuro houdawi ya. Eh? So tu orang beri ya dia, so yang kuar itu pelak ku. Siapa mana? Beri ya dia dalam nama sudah kambang jinnya tu deh. Panen tu deh. Beri badi dalam naga kandai si deh ye. Kau bina? Kambang ni lo, kain malu tapi ye masih ye, ni kan? Tunglu, mayabu, cini be. Di lo, beri ye mabar eh, beri bagal eh. Kambang masih be ye di nai nala. Beri ye mabar eh, beri bagal eh, cini pih dulu. Beri bag mabar eh, beri ye gal eh, cini ba be. Jadi zaman bogo masih ye dah dana, kau bi. Siapa lah? Asal mana lain nama lu masih rawu semua lo? Siapa lah? Kudrawan lu ngapa di la kayu saudi dale balu dale? Era beri badi cecia nama. Piala cemu teka bani jatuh. Cem bani mewu begel. Hey alo alo bani mewu. Tu maya lah, bermalam video di time. Ngok tu mewu ni dah hai. Benam yoro, eh, balik le. Tila, samadi, pienya, piang piao. Era balu bolu. Cimu, era balu bolu le. Era tila cim ni ye le, baru sekarang nak tahu nak le. Samadi itu atau ni yang o. Pienya dobo jodan ni yang o. Eri tunggu, tuku mama lalu ye. Biar sekarang nama tahun ni tu ada na, siapa?
Kau, tiada uzin dua dia lah hore sura. Tada na zoya long dua, tada na la biura we. Siapa? Dia hore raga beri yadi tada na. Kau bilang? Kau dia hore naja raga bale. Dua tu bahwi pada na nama cha. Dia hore hello suri bale. Beri yadi tada na tiang lo biura. Kau bilang? Eri mama, sangat mana dia atau jaga, atau ni bahasa ni belajar. Beri badi dah na, hobila. Eri beri ya beri ba, guna kuku tanah ini, gambar lesi deh, ye lesi mesui, di tema siapa, guna me, hobila. Jabu jangan jazoi ini, ye ganji tenter la deh sura, ye ganje ma gambar lesi deh, ye lesi deh, dah jamu ye. Situ babun lah. Eh, yimin lo, jadi lah. Di dalam eh, peribadi golai lain nara, peribadi golai cintau nai soye, peribeda sore, tiada damai, jauh jauh deh ha. Siapa lah maya ula? Belu luya mule. Eh, belu luya me? Siapa luya me? Siapa lah? Tapi perayaan dia dia doa digu, pertama balu am. Eh, naayu ya me. Balu apa me? Naayu ya me. Soal nanti apa yang mampir lah. Dan naayu de, tenju de, dulu be. Eh, fungsi ya, tiang lah orang lah semua tiang lah tempe lah. Balu dah. Dahmu, kalau kamu tu balu tak tali, yang biar dia. Kau bina? Kita lor. Buddha, Buddha, surah bahkole. Piyaye, asoma gu. Lain nam cintong dugo bakole, siapa? Bora bada sura bale? Eh, di mana sah tu la? Hah? Di mana kudo si ni si pihok bale? No, jenisnya ahara kudo si ni mau dihan ni tengah jenis zul ya sura. Jauh la, jeli bale lo tau bilau bawi, no? Eh, oh naik mula. Tisha biang biang me, biang ni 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 biang. Pemari saya itu di lolo itu tu mengelak pelusain tiniya. Macam lo maramu dia ni je nama menali lo cion ni awak ni je nama. Aku kamyaru pina ni di mana onya, no? Aku kerja ye bibi sudu mama tua ye di mana bawa tuai. Kongui bama si mamu. Jadi, Buddha pada sura bahkorale. Piyasiye aso amago laina cintong dugo. Nau dekau. Piyasiye aso amago laina cintong dugo. Siapa dah lah? Si tu dia no. Beri baik saya ayam masak jodoh macam ni nampu. Oh, biar oh. Macam ni bapa masa ni pun dia oh ni. Siapa no? Cuma kami ada dua buah oh biar flat energi kuat. Jangan tu semua dia nak buah oh mohon ni mulu. Kau, pada pada surat ini. Ada semua gu. Lain dah cintau ni buku balik. Oh, tapi pada hari ni semua dia belum yudu hari dah. Eh, tu dah dah nak biu je, leh leh biu ni leh biasa nak ada. Belum biu dia suruh biu, ni mana belum biu? Bunga bahasa ni tu apa biar le? Suruh payah pun dong, bunga bahasa pun yang siu. Tiada macam siu. Siapa lah? Luda alam tu apa gaya? Caje luda bilai lah, pungji magro le biasa macam siu Kristian mami ni. Caje bahasa yu yu ta, wadana bahaya cua ke balu. Pekor na ini tadi siap. Ada meditation, eh, tadi na pure, nila, mana le? Pekor na yang ni, wena na yang ni, siapa lah? Ada orang semua mesti bunyi kelas ini dia lah, nara kelas lah nara bapit tu, huh? Mereka boleh baca kuah kelas yang utara, siapa lah?
Ena thusan lo ni de. Mere bebasa gula na. Ye cira. Boda bahasa nama kan tapi boda semua mati de luri. Jepung isi. Siapa lagi? Tapi ye cira. Ati dia tapi ye cira. Piyaha berduri dua semua kita. Datawa alun lunab jamari dua. Anak dulu puri tak? Datcha dewa. Amali dale gomnori dua yo yo biyo. Jadi dua ru dua bahaya. Siapa? Datcha dewa menautanan. Dewa menautanan lu. Jamari dua. Alun dua hoge de. Dia. Siapa lagi? Hello, belu lu boda bahasa apa siapa ni? Ya semua lain na cinta uneh lu, boda bahasa apa siapa? Lama cuita mana? Cuita ni mana? Oh bahu, ya semua tu tipi aku naunai ngan ni mana? Boda bahasa lu amii makamu boda tiar lu le dulu tak ada lima di mana? Tiar lu le dua biro cinta uneh le pokuri, miaji. Jadi wajib nama cinta uneh le demokrasi ni sura. Buddha ye soma rega miyazwa te ye tada jokwa shintan dhik nyan shita. Shita. Longere nipang tonga ya natangere ya Buddha soma rega nao daingo yao ni bida. Jindho ne naingan dode dwa lab. Shita. Tabo bogala. Eda nyan binyan shite luwa binyan shite soma u dambu tare. Jina bilahi. Tobo babula, kau mi di lo. Be ayuan pipi, asoma ne dua biro, lainna cinta ne poko ha, siapa mana canda mana? Siung dala, siung dala. Tapi aku kemarau, saya asoma ha dan bosi dala. Kalau dan bosi dia berapa? Jadi ambos si mana belolok di mana? Nausun di bawah ni dah kena lu senyi mana? Nah, tapi lu leh surah. Tiada yang tiada jari ha, udah lu tu rokaun doma. Acikan ni, amyaji, meyo bosan ni ke jari tu eh, aku. Lapin, pungji di biar wibadana nipa yang jauh lu pilih hobi bapaya. Kau naik bu. Bapak dulu. Nipa yang jauh surah apa gambang ni daipong. Siya lu jiri jiri daipong ini gambang ini. Aukka basoma bapu su. Benar ni. Kilo gambang lah. Di daya no zi kanya lah. Basoma bapu su. Eh no, basole bayam. Basole bapare daipong ni gambang ma bayam. Era beriya beriba beri wira di time. Auci ciga asidi mesti dewene. Wibadana neba yau jauh lucilu. Maya bahu. Tila samari pinya asenze doa apa? Siapa? Tila mababai wajamla. Atukda tila dopinya. Tila mabie zondu dua pinya sura. Siapa? Eri tila tu, cikgu anti dia ni masih benar, ya malah. Enapa? Aku tambo, kudu orang tu, no? Nenek ayah yang mah begel, ubu mawe tapi me, dan ni ada mewujud ni masuk. Hello, senaga jiti ya, no? Emudan kau ni, tan sen ni, tambo si de senaga, begal ni dah le mah teh, tokat tingkam. Eri senaga belau tan. Belau mah, balul. Mungkin cerita ada mah, tingkat. Okey no? Eri senaga kuto, pasien tengok maji apa mah, nama, balau tan. Tamu pihal umiya bule, umiya ada lobi ora. Naukalah belu zipya mah mesti fuji asinga be, abis sini dalam semula, ha? Bapak pihat dalam pihat bula tu, naukalah tuh cintu ni umah. No, siap juga lelak dah la, siap wan lelak dah la, benar jadi rasid lelak sih lelak ni uma, no? Hello, nama pantai, najiat tepat sah, nama.
Belau dan. Senaga yang yang babil. Niapa na bandar senaga kan bebe bami yang biang naik dala. Ada pesa betama. Siapa? Eri senaga ku yang. Misa ada juga ada joshi yang tau me belau dan. Nenek ni rate dua dalam itu rugu. Senaga zidua dua dalam tempe ni. Misa ada juga dong cahaya itu belau dan. Okay. Eri senaga ku yang. Hari mian ni jenis apa? Halan ni pi ni pi macam apa? Mian ni masih utuh macam apa? Mian tu mian sah tunglai macam, belau tan dua. Tapi sah dan arah dua tu ye. Tapi adun cama apa bila? Adun cia, adun cama, adun cia dan lau. Tuan biar lu dan buku macam dua dalu yang cia ni jadi. Dalam show ni lah biar dalu aku turun mesti. Siapa? Betul ni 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 le. Betul ni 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 le. Ni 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 mana pihak? Pihak mahu kan saya ni le di ni le lugu ni le latu ni le hujung ni jauh ini macam rentau ni tu mereka nak call. Cemui sorang latu le, di dua malu nama biar ni. Siapa? Tempo, itu mereka nak pun ni, ada ibe. Adon cama, adon cia, adon cia dah lau. Siapa? Tapi ludiya, itu mengelar bersuara baju, itu mengelar telur badi memain ni jalu, no? Ayen dunga, pungi mui kenga, pungi berunga boleh. Siapa yang memain benda warung sana wah, hangenge lesi dia ber, ada dua mengira upian, wangere, cima wadal, hobi no? Eh, apa lo cima wadu tu? Horonga, mui kenga, muiu biro. Gua aku kita dalam ni, tercile yul ni, ye lai, tercile solai ni, lebih uru ni, abby aing mau, ya, no, zauhin coto ni, abby aing, gua aku tercile so biru ni dah, tu mengala, eli cino, belau dan tu, eh, muiu ni, belau dan tu, okela, kehera, udah mengala, midazu dua, tamuiga ya, bi siwari siabiru, amine, amine, midazu gua siacue ni, tu mengala belau dan. Midah itu dah, okay. Ya ye yo ye te ye long tu, buaya wasa ni biu biru. Na ye sahuan ni dah tu mengelap belau dana. Te ye yo sa dana. Yo ne tu lo lo ye. Nengga tu lo lo ye. Okay. Tadana tu lo lo ne ye. Kudu mengelap belau dana. Tadana te ye long tu joshi aw lo lo ne. Kamu lo cawan itu mana? Jiran tu lo, jiran tu le dekari apa le? Fungsi tanda na boleh bejeng lo le? Hei, fena be malu. Jiran tu le na le, mau tanda na boleh so ngah be, ngah tanda na be. Eh? Tung ya caw se ngah ye ma? Kau ni ya ne? Tung ye tung se lau kau ni ya dah kuat, no? Tapi na boleh dong, tung boleh dong kau ni ya dah. Ada ngah tanda na bejeng, hei kalau boleh ngah be. Siapa? Ku bah dua lalu lalu ni dah le. Tadana dua lalu lalu dah. Tadana ni amya jamu si dua le. Di dalam ni. Tadana jamu si misu sura. Tadana ye asoma leka sila song train bima jamu si misi song siapa. Adon caci lagi bau. Siapa? Piyah ye asoma leu ngaruh belau adon cabi bila lo go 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 sisi. Adon macam apa ini benar? Tambah usir dia, mau ne? Piah si korom ya jika, piah aku pungnari ya cijur le. Si piah tektor le. Emem dah momiat de, emem dah kiri dah senjir le. Hey, pungnam apa biar ne? Mengat dah dah sorgan ni dah. Piah si itu bahaya gong Yesus ku. Piah ngan lobi, mesti gul le. Mengat dengan bama na cawbi cincang ya dia dah mau benar. Ngat tambah usir dia lo biar lah. Lumai cimona ne. Juru bayi, hello, lumai cimu macam siapa sih ni? Piah dah dah nak, dah mesti dah lah. Lepian, adon cia bila? Eh, hello, di bila tu adon? Siapa mai piah? Dilo, dilo, dilo. Adon cia cibi ma, adon cia ma, adon cia macam siapa ni? Tiang biok. Alam biang biang apa?
Hobi. Atau ciuman le. Tambo si de. Ero yamone. Yang tadah na tambo. Mau mana? Tumbi bela. Siapa lah? Ero tila. Tumbi ya. Tamari. Pienya. Siapa lagi? Eri ma. Atau tumbi dua le. Bungku le. Lumiao bungku. Waktu dah dili. Di ni topia. เนี่ยทว่าพระศีลกุลเมียจีศีลเก่าละดงอ่ะศีลตาลีปุตระสุระดูพระยาตนาธรรมมาบาลเองพระศีลอีเลียดอยันปิญญาอายามาอิจเดเอริปุโกจีมโนมาลีศีลเนาะศีลทรงดารุสาลารุติดุปสาลารุอุปสาลารุสุระมโนมาลีอารมณ์ เยาวดาเลี้ยงลอยเยาวดาสุดาก็เงี้ยตรงตาเลยเนาะคนนี้เป็นสิ่งเป็นอะไรเอริคนนี้ตั้งเยาวดาก็ลอยเยี่ยนเนี่ยตั้งมีคนเยาวชาวเยาวลงอ่ะพยายามเย่ตบีตาเรียกตัวปุ๊บตุ๊บตุ๊บตาตาตาหน้าเรามาถึงเงี้ยปุ๊บกูเรียกที่เป็นตาตาหน้าพี่เลยจ้ะแต่เมื่อตุ๊บเมย์โรจีเขมย์โรจีอะไรมาชีรบุเอริเขมย์โรจี อาจารย์สาเรมาติมปาเอ้าเขมรอจีมีชีรบุเมรอจีมันดานีปงเดมาจีกะเส้นสายที่เชนีโกรมาสวยสาวมุนเอาอากงป้าบ้าบีเด้งามโยปยงโนเมบาบยงโนเมอืมแล้วมิวสิกเลยอะไรเชียนตันเจียนยาเลยอะโอ้ยเนาะฮะผู้เขมรอจีรู้เลย อันมิวเลยมาเที่ยวละเที่ยวมาเลยแต่เป็นโจอันมิวอ่ะบ้ามิวรู้ไม่ตากีเวมิวเลยไม่เห็นเห็นตัวเข็มมิวให้โจประมาณลูกเชนดีละเนาะตากีเวมิวเลยโจตัวมาเที่ยวกูโบเรบัวเรบีเรบีเรชิดีละบางทีกูเนี่ยเออฮะกูบ้าบีเรบางทีกูไม่รู้ตัวเองกูมี ถ้าเป็นโจมวยอะไรโจโบโจบ้าอะไรอย่าเตะบิสุรโจมิวกะเอ้ยอะไรอามาตากีเวนีโมเวนีเราไม่ดีเชื่อละบ้ามิวรู้เอามาจีเจตัวตากีเวมิวเลยฮะตุบาละอาตุบาละที่กันอะไรอ่ะตุบาละอาตุบาละเขาเรียกข้านาโกว่าทวดเดบิสีเบียมิอาเต็งชาละชิโดเชื่อละ ตากีมองเวลาไปเนี่ยเนี่ยจีน่าเดี๋ยวเนาะเฮ้ยล่ะล่ะแต่ช่วยยีนี่จ้าตู้เดือดนับอยู่ไปฮะล่ะบ่ได้ยามาลุมโยรีฮาร์เลยพยานเนี่ยอายุหน่วยตูรูเบ้เลยตากีเวมเวมโยเลยส่วนเอ้าเขมรไม่รู้บ้าอุ้ยฮาร์ลุลุงบ้ามโยพี่พี่อาสมานาจะพูดยี่จีเลยตู้เมื่อกี้ดีกาจ้าเลยลุบไปลุบจ้าแต่ไม่ยากลุบลุบเชื่อละคุณบอกว่าเสียเราพี่ยี่โยงส่งวิบัญญัติ ยันดาโมบุโอเตลามีเดพงศ์ยิ่งเชื่อไหมพงศ์เสียเราพี่ยี่ยันดาลาเอ้าตู้เบสตีเหมือนงานไม่ใช่เชื่อละเชื่อไหมโมบุเสียเราพี่ยี่จัดดอกจานเลยเชื่อไหมเราโมบุวิปัสสนาพี่ยันเราไม่ได้จัดดอกจานเลยเราเฮาตลาดเลยเอ้าแรงงานไม่ใช่ตุโรกิสะเชื่อละโมบุเสียเราพี่ยี่จัดดอกจานไม่จ้างงานไม่ใช่หูงานโมบุเสียเราพี่ยี่ยันดาโมลุจะไปขานาเลยโมบุกัน จัดโต๊ะจ้าเลยสูรุจะไปขนาดเลยโมบุตู้ส่งมาจากงานมาเตรียมตีกุ้งยาเลยไม่ได้ตู้เมฆละเลยมาจากอย่างสองด้านละเลยจ้าเว้ยอืมเฮียโน้ไม่ได้เนาะไม่ได้ช้ามาแล้วสุดาสั่นละเว้ยเชื่อละอะคุโร่พี่ตายยักษ์มาเลยลูกพี่ได้ละเชื่อละเอ้าไปดูส่งมาจากเจ้าพี่โมบุเสียเราพี่ยี่ส่งมาจากงานเราอาเซียนจะมาบุรุ โมเสียเราพี่ยี่เด็บยี่ลูกใครอยู่ชาเลยตัวดูยานาพี่ดามาพี่ดาเอ้าตู้เกษะงาตัวเด็บยามาไม่เอาเชื่อละประมาณยี่ไล่ล้วนในวงพี่บาร์เลยเฮ้ยเป้พี่ยาจีอะตะโกจีละเบสเอรีกะตะโกพี่อะไรละเฮ้ยเด้อละพี่อะไรเด้อละพี่ยามาตะโกชีเด้อละพี่ยาบาลูตัวพี่อาลูพี่ยาจีนั่นมาพี่ยาบาลูตัวพี่ลูก ประเด็นในบ้านสันเนี่ยสุรายุ่งนานอาลุงเอ้พี่เจ้าต้องชงซ่งในบ้านมายุ่งเลยไม่ใช่หรอกยุ่งนานชงยิ่งตัวเราบ้าพอเลยในบ้าน
dukkha chou twa da wo tago so da ba ya phit da le ha li yong nan nei a phit da shin da nan shi ma tago pya lo ya nan ma shi ye pri ni ba san mi da ko ro yi dukkha ma pe ba ne bya shin da ko phaya tago pya pya mi le lai pya mi o o ka mao te pya mi shin da ai tago shin ni nau lai ni ya ma la a song ma na yu wa ma la ไอ้ตะโก้เนี่ยตันโบล่ะอสงมตันโบล่ะตะโก้อ่ะเค้าไม่รู้จุตุบาเจตุอยู่ไหนเนี่ยเทเปกอบาบีเม็ดเล็บจะตะโลเว้ยฮาเลยเมียนี้ผอกไปได้บายะรู้สุเมียยุไก่ตาผัดเนี่ยล่ะศีล่ะตะโก้บอกล่ะบาซั่นโตะโก้ศีลฮะตะโก้ปั่นศีลด้วยไปศีลไงรู้ด้วยเอ้อน่ะนอกกว่านี่อากูไปบลูทู่ด่ากูกูดู Lai, pergi ke sini apa? Ha, apa? Biarlah. Tunggu apa lah? Eh, panau layam. Semua nau layam. Kau semua pernah itu kau syam. Siapa? Si, apa nama? Jiwada. Kau ni dah? Kau ni dah le? Kau ni dah? Eh, apa? Tak mana ni boleh macam ni, mewujud dua macam solo, ngah dalih dia ada sih dia. Di dalam tu mesti butuh seni korang mana ngah dalih dia, orang tak lakau tu, ubat dia lakau tu, bawa tu orang mana, eh, mesti cikgu, mewujud biar, kau ni dana, mengelar sampai mana, kau ni dana balu mana, balu bima, sobi tu. Mana ni boleh macam ni, tak teh, tak canda ni, suatu teh, ada teh ni. Eh, ada teh di bawah ni, orang sini boleh dengar guru mengaji. Perih ni pun seneng kama. Di mana ni boleh macam ni, mungkin ni go cut tiap hari, tada pun tiap, perih ni pun seneng tuar. Tada naku, eri jama, dah wen lah, dah wen lah. Sini boleh dengar ye, zaman naku, amir sini mana ni boleh macam ni, puja lah, hadiru. Shui manda bau ngaya. Dilo wabu wane sauda mo. No? Shui ati ne. Senna ingan loma shida. Berindere pong su biro. Ne minyami lo kaina. Shui manda ngaya. Shui piakta bau ngaya. Diyao fea loda. Edhalo chanar. Sinara. Eri shui ringwere lelo ma solo. Di dhale go. Banane ne mengala sangbe. Pwara me. Benda ni ni dek. Mereka sampai mesu, sudah teri je sahaja. Sabi lama, korang ni demi, terus demi si awak tua, terus tangan ni tua bi mengelar sah. Mengelar sampai dek kama. Terus dah demi, terus demi dek cungsan dah imbali. Terus dah si awak, terus demi layam, tu juga piano mesu. Napa demi bari keror? Malu dek? Napa demi bari ukeror? Keror dek kama. Lucu tu mari ku wine bi keror eh kajaroh si tiga wadah kali ku wine bi tu supe jadi koi wine dia eh di lendi meja o aw me aw bong ya pasi pade dek ku kemarin down tar eh suri si dek temu ngaja yo meja siula tak songdai adu rukwa surari down suri piu taram siula Eri time yang hua supe lagi, tiap orang kau dia, yo meja, o aw me aw di len di meja, aduh dekwa, bau dia naik ya, bazi lu, supe pe lagi lah, pe lagi. Eh lo, iya dah, awak ni lewuk le cibir, kamera lo jodoh lo soi no, elo supe lagi, babi ambiom le, pe le sune, iya bazi, bapa mama tu ujian juma, eh, hua. Tu mewujud kompet sama solo. Oh, awam mewam lo tebel aja. Oh, bi hobi balo mau. Terima we. Eh, am yoga mau bi awam bi ya. Hobi no? Kau ye benda. Kami ada jodoh lo mau bu. Kena ni zara, senzara. Betul apa senzara? Kena ni zali ya balo. Di sini luji deh. Senza ke lah, mas senza ke lah, ramadhi. Eh, kau kena ni dah balut. Senza, kau tu orang tu le,
ตันตยาก็จွတ်ฉินลွတ်ฉินปฐมอุทุงหลุอัตตะตัมมะตนะญะบาญะเนี่ยตัมมะตนะဆိုတာစင်ကျင်သုံးတတ်တယ်ညာတัมมะตนะဆိုတာပါလေစင်ကျင်ပါပဲဒီနေ့လေဥทุมင်္ဂလာပြောသွားတာတွေအယောင်ရင်စင်ကျင်အကျိုးမရှိရင်မနဲ့ပြန်မကြွားခဲ့လေလေးကုန်းနဲ့ရှင်းလားပြန်စင်စားဩငါတို့မသိသေးတာသိရသလားမတတ်သေးတာတတ်သလားမမြင်သေးတာမြင်သလားဒါသိပြီးမှလက်ပြန်ကြွားခဲ့ ကျင်းရတယ်နော်စဉ်းစားစဉ်းကျင်မှုမရှိဘဲသူများကကောင်းတယ်ဆိုတာရမကောင်းနဲ့ကျင်းရတယ်နော်အခုဘယ်နှစ်နှစ်သားတော့ခုနှစ်နှစ်သားကလက်အောင်ရှိပြီးတော့ပေးတဲ့ဆုံးနဲ့ပြေးပြရစီမပြောဘူးဘေးကနေပြောနေတယ်ပေးတဲ့ဆုံးနဲ့ပြေးပြရစီပြောလိုက်လေသားနေဦးခင်ဗျားတို့ပေးတဲ့ဆုပြန်ရှင်းအောင်ဟမ်ဘေးမှာတော့သူခုနှစ်နှစ်သမီးလေးဆိုတော့ဘေးမှာလက်တာပတ်တာလေးပေါ့ဗျာဘေးကြည့်လိုက်တော့ပြုံ
bawang ya masih. Suruh. Eri supian sienda mare. Oh awam meyang suruh barung ne. Eh? Kone neza suruh di mana? Kukumnya dulu. Ura mena di dalam. Di dalam. Hei hei hei. Ura mena di dalam. Di dalam. Ura kong dalam. Nara ko. Di dalam ko. Kami. A o si yin. Elau pada dulu senjata. Ura kau mana? Macam yang ura si yang, mau ura le si amelu sya senjata kerja nyampe ni dah. Ura jadi dah, kau mana? Macam yang ulu yang, elah boleh senjata kerja uye nama naya tu dah si bila iban gongsong je. Siapa? Tu benda tung ni so, elah, ku benda ni dah tu. Si senjata pun biasa, biasa mahu ni kamera tu beri suhu, nama ni lulu. Oh, main tu asyik lah, eh, uang main awak sura, hari fuji ni lulu, fuji ni lulu, kau view view kah gonggong ni, bayi ni ye dua ni dah dimasuk lah. Dusi apa bawa soal cinta ni bawa dalam rumah jila bisulah jiwa dah dah dorong ngeh ni dah kau nene tapi macam mungkin pagi yang bawa dia apa bini tu? Oh ni bi, oh ni orang bayi ni ye ni, tua ni, jo, kah ni, kan? Yang si dia, mau, naga, suruh, oh kau eh, mana le? Naro lu, hilu ada jila urat dah yang menu ni yang paya basi lu jora suruh jiwa dah, Apa aja deh, rancir deh. Di mana terus demi aja deh. Kau ni ni terus demi dia lah, belu lu. Lah, lu bukan ni lini. Okey lah. Oh, apa aja lu aja lo. Di luar ni, malu je mau. Benar ni dah lah. Kau kemana lu pergi pergi awal. Pergi ni je tu nak ramu kuat ni ni. Siapa lah? Tepuk oleh haji je. Oh. Hoa. Mana ni tak? Tuma. Senjian dah ada ni. Siapa? Di hal ini. Di lupi tu amal lah. Eh? Baya-baya. Tuma hezi. Kona ni temi liya. Pada. Di payi ni ye tu ni. Huaji. Si tu amal lah. Tak amin usul ye. Melo je muda. Eh. Kira. Sinsa lah. Toi, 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 toi. Di huaji ni lah. Mabawun bimai. Tapi di kau nene dah le, mai dek kau mula, do le kau mula. Hei kau nene dah do le, so ini kamera tu kaya. Siapa lah? Kau dah kau biasa oh, eh? Wah kau nene kah di bawah itu ye? Tuh bawa bandar lagi. Eh lah, terus tu mih kau bi biasa le, lama ye wadah ciami. Ati bayi nene joni ya, lo aw belu lo aw mule, eh? Ura si ye, mau ura le si ame, jeng lirik pshaw ang lu, ura si ye, nara si ye, tira si ye, piyasin kurumnya piyaswale laha, mau ulam, ma nalam, ma tila, siung nala, siaja, jinja, eh,
กูอยู่ว่าได้ล้างเสียดอกนี้ที่ได้เนาะง่ะอภิเษกกันเลยไอ้หรอล้างมาตัวอ่ะกวดจีเลยชินิจีเลยคณะคณะวอยยับบ่าวอยมามาตัวรู้ตะมีตัวรู้ตาเต็นล่ะเราคนนั้นตะมีเลยขอล่ะตัวคนนั้นน่ะตาบ่าลุ้มรู้อ่าอบอเลยตัวจริงรู้กูนี่แต่จริงรู้เอ้ตัวๆๆอสารอ่องไล่ชินิจีเลยนอกก็อ่องไม่เล็บอย่างเด็ดล่ะ เนี่ยเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนไม่เนี่ยโอ้ไม่รู้กูนี่ตัวจริงรู้ไม่รู้พี่ตาโหอ่ามิงลาตองก็จุ้ยไล่ตาเนี่ยมันซ้าตองพี่แล้วยิงแก้มุกนี่เนี่ยวันช็อตหึอาจารย์ป่ะอาจารย์ป่ะบ่รู้ล่ะบ่ฮู้แต่อาจารย์ป่ะล่ะฮู้แต่อาจารย์ป่ะอ๋อไม่รู้แล้วบ่มาไม่ติดดิเว้ยเนี่ยฮู้แต่อาจารย์ว่าบ่รู้มามาไม่ติดดิเว้ยเอ้อล่ะบอกด่าโดไม่มาหลูบอกไม่ฮู้แต่อาจารย์ล่ะฮู้แต่อาจารย์ล่ะสุน้าตองนี่ลง
ပြေးပြီဟင်ရေဝဒဘာလို့လဲသုတ်ချေတင်ပြေးတော့တာပဲပြေးပြီလို့ဆိုတော့သူကနေသားရဖုန်ကြီးကြောင်းကိုပြေးတယ်ဘယ်ကိုပြေးမလဲအဲ့ဒီမှာရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ကြီးလည်းညံကြီးတယ်မှားထားတယ်ကျုံမြင်ထားတယ်အဲ့ဒီနံပါတ်၄၄ကဒီလမ်းကျော်တစ်ယောက်ကဘုန်ကြီးကြောင်းနေအကုန်မှားထားတယ်ငါညီရေဝဒခေါင်းနဲ့သားလာလိုက်မယ်တင်ငန်းဝင်ပေးလိုက်ကြအကိုကြီးတော့ဖားရသူကခွင့်ပြုပိုင်ခွင့
ကိုယ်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 
Tandara wanda doga do mohsana thaya bhungi chabi lai sura we. Phobo tandaya sura ba khole le mamui. Mamui ba ne wanda doga do mohsana thaya. Lom yaw yaw ba lo ii da lom ne tandaya ba man le. Tandaya sura. Tandaya sura ba le. Le ni da. Tandaya sura. Pyo tandaya sura. Le ni da. Akku di ma jiya sa wanyi ba bhe lo. เล่นนี่ล่ะเล่เอาเยอะเลยออกมาตมุริยะเนี่ยทุกข์จะมาเผาเหมี่ยวลุกท่าโดดาน้องนี่ปริศนาตมุบะฮ้อมาเผาเหมี่ยวเออตันเตยาสัวบ่ผิดหรอกเล่นนี่ล่ะเล่มันที่อย่างที่เสวัญญีโหจิตุชิมุกุเสียรอพระญาติอวัญญียีเปียแกจีละล่ะตันเตยาสัวบ่ผิดเนี่ยมวยไล่มวยไล่เมียนไล่ไหนไล่มวยไล่ไหนไล่เปียงไล่ เมียนไล่บาเพ็ญเนี่ยเล่นนี่ล่ะเออไหนนาก้องนาชุ่งนาก้องฮะเพราะฉะนั้นนายบี้เองเออธรรมดาอนัยอยู่เจนะหลูหาอชุ่งเป้กูเป้อ่ะชินล่ะนายบี้เองเมียนเป้เองธรรมดาบะดูมาอมิมาจิเจ้าช่องมานี่นายชินล่ะเมียนบี้เองนายบี้เอง มวยไปเองมวยไปไม่ได้แล้วรู้ใช่ล่ะโอ้อดีตด้วยอดีตด้วยสุดยูจองจองนี่เนาะแท้ไม่เปล่าเลยเนาะเข้าป่ะล่ะขันธ์4เนี่ยพระเจ้าต้องปรินิพพานสันนะตรุจะมาไม่เตยรู้หรอกใช่ล่ะตะโบก็อศีนี่เค้าเนี่ยรู้จุตุเนี่ยโลภโทสะโมหะนี่เนี่ยอมันเตียะโกไม่ชาภวยไม่ซ้ําสิรู้อลิงคันอะไรตาธนากวยลุลุขึ้นนี่ พระเจ้ากรรมดีโบดอดัดยุ่งนัดยุ่งมามาท้ายาเยพระลูไม่สีดอตะอย่างตะชู่กอบกะนี่เปียวปุ๊ดเลย
Dari kerana lo balut lekan, lo sepuji dia dasi malu si dia, kue bida dana. Bau tu, payasi lah ramu bu. Siapa lah? Ado, dana semua. Tapi si orang lo dia malu dia. Udin amni ya biaya ya, dana ha mau ya leh ni lah. Aku mah tak malu canggah si dia. Siapa? Tuan ni lah lah, sahong ni lah. Mabawa ni. ตัวเนี่ยไล่ซ้านี่แหละโป้จ่องช่วยเจ้านี้เปียงนี่แม่ๆวงคองนี่บ่พี่จีน่ะตะล่ะถ้าจ่องวิปัสสนาโหขณะท้าพี่တော့อฉีกันนี่ไล่ป้อนเนี่ยบ่ล่ะชินะเนาะเตียวเนี่ยเตียวอภิสสาปยาบาระนี่เนี่ยจีไหนเงินจีไหนเงินจีสรแล้วอลุละตะไล่ขันลุละไอ้ตะไล่ขันลุโหเยเยจีลุเนี่ยจ้ะตาธนาท้องกะลุละก้วยนี่ลุละ ရှင်းလားရှင်းနိုင်ငယ်ညင်နိုင်ရစအဲ့ဒါဘာစခင်းနေကြလူကိုမပိသတော့ရှင်းလားလူမှန်ရင်ကိုချင်းစာစိတ်ရှိရတယ်သဘောပါသလားအဲ့ဒါလေနောက်နေ့မှာပန်ဖို့ပေးမယ်အခုရေဝတပြောင်းသွားလိုက်ဦးနော်အဲ့တော့ရေဝတလေးပြေးတယ်ပြီးဖယ်ပြီး ခေါင်းကြောင်ပြေးပြီးတော့နေသားရအကြောင်းမှာဝတ်ပိတ်ဆိုတော့ဟိုကလည်းမှားထားတယ်ဟာမင်းစီသားလေးပုဒ်ရာကြီးလားဟုတ်တယ်ဟာဒါဆိုကဲမြန်မြန်လို့ဝတ်တော့ဟင်ဘာလို့ပြေးလိုက်သင်ငန်းဝတ်ပြေးလိုက်ကြည်လားဘာကြောက်သွားတာဦးနာသိကြောက်သွားတာဘာကြောက်သွားလားဦးနာသိကြောက်သွားတာခုခင်ဗျားတို့အိုမန်းသိသလားသိသလားခုကိုကိုအိုးနေမန်းသိလား อุราเรียนมุล่ะนามังก็นาตะมังก็อนาลุอ่องชาไปล่ะกูตายีตะมีสีวายีเนี่ยโอนาเตลุบผู้เบญอธิกถ่าล่ะกูเบญอธิกถ่าနေจ้ะโดโอเคๆเมกุงโตเตชาไปล่ะเตชาถั่วล่ะเหรอหึซาวุณีเยอะยีจิล่ะบ่ฮู้ล่ะ တရားထုတ်တာနဲ့သာဝတ်နေရေးဘုရားရေးကြည့်တော့ဟဲ့ဆာဝတ်နေရေးကဘယ်တော့ပြည့်စုံမှာပြည့်စုံပါတယ်ဟင်သာယသမီးရေးစီးပွားရေးကဘယ်တော့ပြီးမှာပြီးတယ်လို့များရှိသလားရှိပါတယ်ဒီဘဝဒီသာသမီးပြီးတချို့ကလည်းသေမပြီးမှာလည်းသေတောင်မပြီးဘူးသေပြီးနောက်ဘဝကျတော့နောက်သာသမီးတွေ့ရှာအရင်ဘဝတုန်းကဟောအရင်သာသမီးတွေ့ ချန်ရတယ်အဲ့ဒီသာသမီတွေသတိရသေးလားမရတာတော်သေးတာဟမ်အကုန်လုံးများတာသတိရနေခင်ဗျားတို့ဒီကြီးတဲ့အောင်ထွက်ရမှာမတင်ရှင်းလားအဲ့ဒီဘဝဒီသာသမီတွေကပြီးတော့နောက်ဘဝကျတော့နောက်သာသမီတွေကဗာမြအနှစ်သာရရှိတယ်ဒီဘဝရှာထားတဲ့ဥစ္စာတွေဒီဘဝထားခဲ့ဘုဘက်ပါသွားလားမပါဘူးဘုဘက်ကျတော့အသက်ပြန်ပြီရှာဘယ်မလဲအနှစ်သာရ ကာကြီးကဘုံမချပြန်စတာရှင်းတယ်အဲ့တော့တန်တရားဆိုတာဘာဖြစ်နေလဲလင်းနေတာမွေးလိုက်မြင်လိုက်နိုင်လိုက်ဘယ်ဟာကောင်းတော့မြင်ပြီးရင်မွေးပြီးရင်သေပြီးရင်မွေးမသေပြီးရင်မွေးပြီးရင်ဒါပြမွေးတာကောင်းလားသေးတာကောင်းလား เออครับเค้าเรียกว่ามวยล่ะတော့ကလေးပခက်တင်မင်္ဂလာဟင်မင်္ဂလာဆိုတာလူဘဝတဲကိုအာသုဘလေးတကောင်တိုးလာဟင်ဘာလေးတကောင်တိုးလာတီသွားတော့ငိုလိုက်ကြတာဗျာတကယ်တော့အာသုဘတကောင်ရော့သွားတကယ်တော့သေင်ကပါဘာဖြစ်ဒုက္ခတကောင်တော့သွားဟင်ခုခင်ဗျားတို့ခန္ဓာရှိတာချမ်းသာသလားဆင်းရဲလားခန္ဓာမှန်ရင်ဘာသစ္စာ อ๋อติเรติเรตูโอดามันติเรออกกะตามามันติเรเอ๊ะเดี๋ยวตูรู้อไลกะเลดาပြောละอกုံติตูเมงละไส้จ้วนน่ะบ่ดาวมตูรู้ติพี่ตามาပြောหึขันธ์มันเห็นบาติสสาเฮ้ดุขะติสสาอีสุขันธ์ยะไรยะไรบาติสสาอีสุเป็นขันธ์ยะละก้องดุเป็นขันธ์ยะละมาดาเพิ่นขันธ์มะยะยีโหบาลุอะชายะมาอ้าทุอะมา
Cina ni lo? Aku jadi apa macam ni wah? Di kana ini yau la la, mengal la le. Elo, kana apa ya tada, cina la la, sen la, sen ye. Tapi mida zoom mian li li, suami mian li li. Oh, tapi doga dong ni wah la la jadi mengal la le. Oh, doga dong ini cua cua la jadi ngoja, an ni dia. Sen la le. Eh, di mana di mana? Aduh, balu aw, jiwata biara, balu aw biara. Now, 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 dua, lu tu leh lu aw biu mah, ada ramu ne pihan jama, balau lu aw biu leh sura, cijang tu. Kulolo tu ramu mengelar ramu tua biu dah, bawa lagi. Tengah bawa lagi, tengah bawa dah ne lu kejola. Malu tu ibu no, malu tu ibu no. Eh, tak malu. Tangan ni mian ni lagi tangan, tangan na cunga leh biu lu. Oh ya, tu ibu sura, betul sekarang na cung mal. Siapa lah ini? Kau ye wadah baru aku bibi tu. Tengah no aku bibi. Siapa dia no? Tahu tu. Jadi si mukul siapa pun yang ibu siapa. Di ye wadah dia lama ber. Tapi lor, mengala saune surahi. Atu ba abuai wahai kuah. Baik. Eh, dah down ni luar dah down ni no? Hah? Macam ni atu ba ingat bibi bangwa suri bibi dah yok. Hah? Hah? Walau ngah demi aduwa ngah runa masai no, yang menu baca itu. Mungkin lah sahun itu balu dah. Aduwa ada, jiwada lemakam. Jiwada, bau lemakan ada. Aduwa lemakamu luau, jire, panen ni tu. Ku kemarin aduwa. Siapa lah? Eh, jine ya bibi belasuro. Bibi ni bu, ku tiap bibi yang berjam lu. Aduh, bukan apa. Siapa lah? Kain, kain, kain. Cita, cita. Tu, kau ni dalau mah? Hama ya tu yang tiap ni ulah. Tapi, papa ni jam la, lo awang yang jam la. Ati mau uge, awang baik kongti, kongti. Ati mau uge, ni awak mesti lo perlu ati maru. Hah? Dah macam si dah. Aku le. Tiada ini, kenapa ni oh? Mana pihannya nabuah bayar ni dah cino? Mana pihannya orang gawat kalau jadi, mana pun nampung hujan cara tu? Nabuah ni dah luna, mana pihannya ni dah luna, mana koyak? Eh, tu nampi objek ni. Mana pihannya nabuah bayar ni tu? Eh, nabuah kau tu lagi dua bi kemia, siapa lah? Mana pihannya asalnya naik jauh mac? Kalau go sana naik jual itu, mesti ibu lu ama kanan ni lu lanjut orang. Siapa lah? Tu mungkin ada orang naik. Oh ye ni, tiada ini. Jemaah kita lepas ni mau hoi, tiada ada lu lanjut naik. Siapa lah? Tapi hati mau uge, yang uang suruh belok biji jam lu. Hah? Kita dah kum bayar bawa malam. Di lu ni ramu nak piham sih bukan ni. Nampaknya ada loya pieni objek orang mana? Pieni mana lagi jah? Siapa lah? Ada loya jauh dari soino malah ni, macam mana ini yang ni malah jah? Tu mungkin lah, bau dia macam apa? Siapa lah? Kukuh ni ada kena apa nak baru? Pai ni lu susu, Tapi tu yang nak lau bodoh di tapi, Dodo, pasoh ma barak eh. Siapa lah ini? Kena apa baru? Pada saru. Tiada niaga. Oh, mana mama kanga tadi yang di kena uluji mau mula. Uluji di bawah dengan ubah dan di siwa mula. Bau mula, kue mula. Kau kena gubai dala. Kau kena mama bayi kau dah demi le. Kau biasi le. Tapi ngah kule mau bu, ngah usale mau bu. Siapa lah? Eri mahodel langu aman tima adega loma. Cina terlai, jiwa daro biwi, no? Tu, tu, jom. Pungi tu balai jenol, eh? Tu, ku sangat mana biwi? Lain bela, ku benar mana le? Memodiau, memodiau, eh? Palu ya biwa. Adelu ya, ini yang macam baru baru lu boh, eh? Aku sengah mana?
Jemala. Jewada bananita. Jebi. Kudo. Aku banana mana tu? Sangat mana biaya la? Malay itu cakap kau juga, no? Lulu lulu boh biaya dalam mana cakap kau ni? Siapa lagi? Kalau kanaji ya dua la, aduh bal. Mie dalam mana mie ula? Batet sah. Tiada ni angga. Tiada angga. Naukana malara angga. Tiada benda cakap. Eri tiada leje. Kubanyane kudain dabyayane kem kaima dhaliye dikhana dhokha abauma lukema pshite dwe mami maliyo mabo sa dho tati diya masyo dho zwe lungla lakain thabido payashinye asoma dain chuza atuk java zulu tai doyene dinya naja unzu Naruna Chwayao la jato, shyoki duro simya alo, mimiro khanda go ariya vokali, miya da zwa thayin viro, ayong dava singma dva zibene, tiyaro go na yu na inyabhi. Shini, tadanaro ni, Natao ngāyā ngāse bhīni Kōsa dhagri Tatao dhauyā chausa gugu Tagula zankuye Natao konakuni Tawla bhai Nase chauye ni nya Jidurāshin Ega maha pandita Mogo siyaro bhyāji hi Diyāthāna Idhāyāmyu Myodhu myodha abhauma Subhau sayyen jimpa bhyulu adho Dhamma pūsaniya niyathana nai Idhaya myodne ghozagandwe Tarendho nithaindho mujyagongdho Phayamushidho Dhangaro asyendhumya abhauntu a Uthe pansenliye Myobhi myobha Duji me miya a amutha yui Diya bwero apsi miya uyi judo zang pwene nagwa Idhaya miyudu miyudha abondo ma Subhau seyyen jimpa bhyulu adho Dhamma bhuzaniya dhudiya nya Diya rona jwaya ulajado Yogi dhuro se miya alo Seyi chanda jim Koi jamma jim jizong zwane Udhenu hovyopyatame dhissa dhyamyangu Nale nanayin jabhazi Nare adayinle dhijabhazi Tire adayinle dhivava dhikhandama sanjyage Dandara dhukha lesa dhinayindho Pogodhu pogumyamyamshichabhazi Lutshi uzwa mitya buddha bilaipare No? Tisa diyarorugu hoja yanai ananda go'i jizu shimyam shijato paya yalana, diya yalana, tanga yalana, yalana romya dhombaru nindakwa ami apha sayadakin jizu shimbaundu a puzo jizu sato apshin lakau Udhi miyamao dhu Jani Diyana Jwaya Ulajado Tantara I Swiro Myuro Abhondo A Jizu Sato Anine Hoja Dwama Chibare Okay, Alamno Turoga Abhondo Le Mami Maliyo Mabo Sato Tati Diyan Masyo Do Zwelong La Lekka Inthapido Ariya Dessa Dhamma Degu Kyozabhi Mami Aau Na Yujabhalu Shri Uzwa Liza Zwa Ne Taito Mare No? Tiya Na Ye Ti Mami Aau Na Va Palu Na Ya Me? Tiya Dabhuto Na Bibi
Agam so jauh jauh bama mama mila ibu soye tiada ya jun nama lah. Hore luar le hoya jauh biar jun nama lah. Eh dah jauh tiada belum nama le. Mami awn naba, mami awn nabi di lain bintah malas di awn loyam lah. Eh betul kurang di aman. Eh era meniaga, yoga hoga le tiada liri. Inyau do biar biro. Nalung tuin biar jalan. Sebab tidak kayu taro, no? Tidak join le dewul lo ya ume, no? Pungi lainan le dewul lo ya ume, ero. Mee mutaja bane biar bi senjin jawa lu mida ya kamare, no? Tiang naya bu luai gula, luai bahu. Tadamat tawanang adik dong lebang. Tadama lo sore kupiasin kuromnya tu hobi ade hariya desa tiyari, padiyari le. Desa tiyari naya buaya adik dong lebang ne alon alon go kekere lo piasin kuromnya ji mih marom mungera siwan. Kuna ga tiyar dong go dengar biar doa dulu. Udah no dulu orang tu habelu sentan ni le mih. Lokaji ma payah benda subuh bibir. Tiga bah maro lesu bo. Lokama soino kenga walu tesu maga mayi matun nai awam payah ribuan bibir. Toto, ku udah lo dulu kau lo ha. Jodjan wenge jawila. Toka tinai jawila. Eh, bayar susu ke bintah ke lah? Hmm? Pare? Bintah ke lah? Eh, lo, dalam genggam walau lezu maga pun tak ada bayar itu. Ya, awak kamera lo jeksi jeng lo naik na, toro toro lo biar show naik jeng naik na, li? Siapa lah? Dalam mungkin awak bayar pun tuala do debah mahu do lagi. Hmm? Siapa lah? Tuai biar no lekang lantai ni magu, hmm? Kudia buat tau ma, dia buat lari si, jogi cinci, yang benda ni yang benda, tu leh najin eh, tu leh najin eh, elok ni alih, ni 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 ada tak, oma, juga om boleh lek, bermakna luluar, si dua jawa ni alih ni cie ni si bila, tu dong lika orang biau le, poni beluluar, iban ngah dah lumai ngah jawa ngah biau, hmm? No, biar saja. Bunyi di di luar lah. Enak nak, dah tak ini juga. Cincin, tiada ni luar ni segeri ni mui thay macam lah. Enak, tak iya dah sih dah. Lepas sama, cincin kau ni ada lama kemia, thay macam ni. Ada ni ada iya bahdi dah dua bah dua. Masa alam naja ni ada. Oh, tiada naya bu luar lah. Jadi tu ni la ni ni, ini yang mesti cima. Tengah ini lapen, uzen yang nam yang. Bunyi ni, tapi lalu. Izayaga, tiyaku chikhen, tiyaku miyannu, tiyaku tambo thare. Pura bazaari, miyaji shire, miyare, tiyana pita, amata miyare. Eta phoji, yekali dobeba, uzenga ngaya phapine. Eta dro seye daune, ama phipu jacha, poetane nyi laide, kone ye phitwa. No? Eta tiyau no ji laide, ha, ha, o toare. Oh, toro tenji lenji, chusa jara, wo, hobi. Eh, tulang bau dia lanare cingli mah, basi muidin. Eh, tulang bau si, sura oma cuci ikli deh, panah cebu, nombor ipian ya, panah biasa nanti masuk. Eh, kum gue lagi pula. Gue lagi hari cuci ikli deh, dekane kain dua hoyau dua lekaja lama, aku biar tangan sura cuci ikpen lagi, gue dua. Eh, tak sedih dana. Eh, ada ada, asli dia, asli iye cile. Cerai omu mulu biar, baloro. Alaihi wasallam. Siapa la? Siapa jinak ke la? Eh la, oma biar macam ni. Si senlo pun dah balik. Down ni dia cari. Eh la, biar teh muka aje muzul dia teh. Tengok, nampi ni jujur ikhli ku aku tak tanya ya lelul la biar le la ku aku teh ya. Mianji sembilan dua la, biar dengan no budget le dan dah dua la. Oh la, semua balik la. Eh la, be, eh la, si dia sura, si iye ji le, ngaruh belu lu am le, kudo si ni le, kudo si aw, ngaruh le, cuci aw, mian le. Tak sih senjemu ya awal sudah, dah senjene, mas senjene.
เออดูบ่สีกันกลีนี่เนาะตรุโลญาติโยมรีมาไอ้สีกันแม่นี่แหละด้วยลั้นบ่มาลั้นสีกันแม่นี่แหละสังเกยสีจินตรุสีเนี่ยสะเบ้งสีจินตรุสีเนี่ยกากะဝင်ไต่တော့กาจี้อ่ะย่อเด้ตรุโลลุ้ชินอ่ะลุ้ดาจะบ่เปียวชินล่ะเออดะไดบีลุสีกันบ่ရှိတာတော့ดะไดบีลุมั้ยเออดาดิไดถ้ามาล่ะเปลี่ยนมาเออเอ้อล่ะเอ้อล่ะสีตะกลีนี่อี้จี้เด้ เออกาบอกูว่ากาเมียซีตัวไอ้อไมตยไอ้บาละบัสฉะทาแกละตัวดูดอกกะหลูบลูบิดิหึตัวตัวซีเนี่ยก้านเนี่ยอลุลุเยงก้าวมุล่ะตันโมชิมะชิซีเมก้านเนี่ยเนียดาเนี่ยซีเนี่ยก้านเนี่ยเนียดาเบยตันโมชิเอ้ดูพะยาตาธนามาพะยาเปาะแกละสกาลีจีซาวินิยอนามตาธนะตะอายุเดวินิยอ วินิสุเรสีกันธีเนี่ยตาธนะตะตาธนาดออิอายุอัตถะเพ่เนี่ยวินิสีกันไม่ใช่ตาธนาควยไปใช่ล่ะใช่ครับだเมยอกีดิมายอกีจิ่วยอกีสีกันရှိတယ်မရှိတယ်ကျိုးစားကြမလားကဲကောင်းပြီအဲ့တော့ဘုရားရှင်ရဲ့အဆုံးအမတိုင်းလိုက်နာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ စင်ရဲကိုရမလားချမ်းသာကိုရယုံသလားဟဲ့အဲ့တော့ဒီနေ့တာယသမီးရေစီဝါရေလောက်ကြတဲ့နေရာမှာသတိလက်လွတ်အမှုမဲ့အမှတ်မဲ့နဲ့လောက်ကြမလားဖရာစကားအတိုင်းလုံးမလားဖရာစကားအတိုင်းဆိုရင်တော့သဗ္ဗပါပတ္တအကရဏံနဲ့သဗ္ဗအလုံးစုံသောပါပတ္တမကောင်းမှုမှန်သမျှတို့ကိုအကရဏ မပြုတ်နဲ့မကျင့်နဲ့ဒါပြမကောင်းမှုမှန်သမျှပါလေမကောင်းမှုမှန်သမျှအဲအဲအဲဟုတ်ပြီရှေ့ကဒကာကြီးတွေကာယံလေးတိုင်းသူတို့ပြောပါလေရှောင်ရမယ်ဆိုတော့မကောင်းမှုရှောင်ကောင်းမှုဆောင်စိတ်ကိုဖြူအောင်ထဖြူအောင်စိတ်ကိုထရရတယ်တဲ့သူတို့နော်မကောင်းမှုရှောင် ကောင်းမှုဖြူအောင်အဲ့ဒါလေးဦးဇင်းသိမ့်မကြိုက်နော်ရှောင်းဆိုရင်ဝိလေကြောင့်ပတ်လောက်တက်တယ်မြန်မာတွေနော်သူတို့ရှောင်းလို့ပြောတော့သူကဝိသွားတယ်ပြီးတော့ဥပုသ်ဆောင်သွားမလို့ဆိုပြီးမနေ့အင်္ဂါထွက်လာတယ်ရေချိုးပြီးတော့ဘာလုပ်လာလဲတဏှာခါးလိမ့်လာတယ်ဟမ် ဒီမှာဤဘယ်သွားမလို့ဥပုသ်ဆောင်မလို့တဲ့ဟာသနခါးတွေကဘာလို့တော့ဆိုသီလမယူခင်လိမ့်ထားတာဖရဲ့ဟမ်ဝိလေကြောင့်ပတ်လို့နော်သဘောပါသလားအယသမားကလည်းဥပုနေမလို့အယမသာဘူးတဲ့ဘေးရာတော့နေတဲ့ဟမ်ဟုတ်ပါလားအဲ့တော့ရှောင်းမနေပါနဲ့ဗျာလုတ်ကိုမလုတ်ပါနဲ့ဟုတ်ပါလားမကောင်းမှုမှန်သမျှမလုတ်ကြနဲ့တဲ့လို့ပြောမကောင်းမှုမှန်သမျှ မလောက်ကြနဲ့ကောင်းမှုမှန်သမျှတော့အဲခုနကဆောင်းဆိုတဲ့စကားနော်ဆောင်းဆိုတော့အမှန်ကတော့အမြဲဆောင်ထားခိုင်းတယ်သူတို့ကဆောင်းတော့ဆောင်းတယ်ဘယ်လိုဆောင်းလဲတစ်သက်လုံးမှာမှကိုသားလေးတစ်ကြိမ်ရှင်ပြုတ်ပြီးတော့အလူကြီးပေးပြီးဆိုပြီးနောက်ကလူဖို့မစင်စားတော့ဟမ်သဘောပါသလား ဥပုသ်ဆောင်တယ်တဲ့ဒီနေ့တည့်ရတော့ထားပါတော့အဲ့ဒီတည့်ရတော့လုံနေဆိုကြပါစို့နောက်ဒီနေ့ဈေးတယ်လည်းရောက်တော့ခိုးရဏာခိုးလိန်တာတာလိန်လုတ်ကုန်ရောဟမ်ဆိုတော့တပတ်တခါတပြီတော့တို့ဘာလုပ်တဲ့ဥပုသ်ဆောင်နေတဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ခင်ဗျားတို့ဆောင်ပုံလေးကမှားနေအလူဒန်ဒါနဆိုတာကဘယ်ချိန်လုံးရမလဲဟမ် ကျဲရတာလုံးအောင်မလားပြသတာလုံးအောင်မရအောင်မရအောင်ခင်ဗျားတို့လို့ဆိုရင်တော့ပြသတာနေ့ဘုန်းကြီးတွေတောင်ဆုံးကစွန်နန်းဟမ်ကောင်းမှုကုသိုလ်ကဘယ်အချိန်လုံးရမလဲအချိန်တိုင်းလုံးရမယ်ရှင်းသလားဒါနသီလဘာဝနာတစ်ခုံးဝုတ်တစ်ခုတော့လုံနေရမယ်ဖြစ်အောင်လုံနေရမယ်ရောင်းရင်းဝယ်ရင်းနဲ့လဲတတိထားပြီးလုံလို့မရဘူးလား เอ้ยအချိန်လေးအားရနဲ့မေတ္တာပို့နေမယ်ဗုဒ္ဓဂုံတော်တွေပွားနေမယ်မရဘူးလားဒီထဲမှာအစင်မြင်အာနာပါနကမ္မထာနေရှုနေမယ်မဖြစ်ဘူးလားနေရာရွေးရမလားဖြစ်ပါဘူးသူခင်ဗျားတို့
Kudu kamu sudah ama lewa mala. Kero bero aru. Kudiana lara tau alu laja lala mana jangan lara. Yesus tiba lebi alu, no? Kulo mana jangan labi cimi beja le dua. Turu ku Yesus dia uma. Tapi apa lara? Jauh sih kaji nama orang ni de. Desa dia turu ni bangun bumi dia u kaga ya ya hoon ya. Cina de no? Tapi kudu kamu sura ama lewa malah ma'a lewa malah. Tapi kudu ku lupsi aw. Tapi makamu ku macam makamu mana mia malauji ane biar. Abi kamu mana mia lupsi aw lup malauji ane lupa matau matau kan? Belum lupa. Bermasa kacuan je mayat, no? Tetapi orang riba mereka kemas suine dah lada. Yang masa cegu mencuba bu, aku tiada homa. Yang masa biar lejian di luli, yang malu nain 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 biar nain orang luli. Bawa bermasa kah? Wah, wui dua lagi, tiada wui dua lagi. Jadi mana, lodo, lochen deh ne, pungi ye, pungi biar ada hoba ye, nale yang do loda, tuan lomba tanda kuman bau. Siapa lah? Nada uno kau nabe, pungi lama lobe, de, luar lo yau bare, de bare, segar lo yau bare, de bare, luar mo yau hu, de sura segi ko jau ma bi lo, hoba ne, bayam lo hoba bau tuan. Tapi apa ada? Eh, mesti ke? Tu mengelala mana kengar dok hara? Homa homa hoda boh negaji. Siyau ni bira mahwe, malih siyau ni luyau lah, mah si ni luna kuelu yara mah mungkin. Siapa lah? Eh, yau ni nang kuelu yara lah. Jadi apa bila dia yau nang kuelu lah? Dia suruh kuelu ibi. Eh, siapa lah? Eh, era be. Makau mu mana mia? Malau jahane, kamu mana mia? Lupa aw, aw babi, segu, siu aw ta, segu balai, siu aw ta suraro era ti kujin saba, no? Ni kujai ni makai balai, balai. Kuj ni ada cara yang kami ada babi dana dain, kujai ni makai. Okey lah. Ini ya, mida juga. Tadi mili ni ku mohon mari website. Ku jaga bawa jengah lu website. Hello, lu kau lu zoom sudah masih ulah. Hello, nama saya Sanji Dali. Hello, belu lu lu kau call. Mabio ini bawa ya bawa. Uzin biop jiwa me. Mana mana dah sumpah bawa. No, alo yang kau yang Yesus di mana? Ini dah ya Yesus sendiri, no? Nah Yesus rasa. Eh, kami ada sama dengan sanggulik itu mengelak interview terhadap laukali. Biar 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 me home home dog gua gua beri bambo. Eh, emban dari demiri, gua bawa jengah luri. Gua kena lobi gua biar lah, yau sampai gua jauh yau sampai eri lu babiom. Omi, gua jai makai me kena malu ye. Oh, doa lagi. Eh, lukau luto, kami ada banyak tambah dong tuh. Ko cia ini tambah dah, yo. Eh, kau su aman je mula. Eh, dah dah demi dia ko, ya ini wahy lai song yuan ni deh. Kami ada tuh dia dokah dari kain ni deh. Isi wahy ngai macam ni, eh, kau bawa yo. Leka, apa je nak kau dah injat. Nampak ni kalau ko duit, ayam mesin ni, siapa? Tumi kalau apa sih dek mian tu lalu ni ye, nak jauh beramal ni macam tu. Kalau ega mianan cimun ni laga kau ni. Siapa? Kalau kami ada kau suah banyak zaman ni dah. Kau siapa ni zaman ni dah? Kalau amam siapa lah? Aku makau mu kau mu mabio ke ura? Kau makau mu sura balai. Tene, era le debilome, no?
ยามาดมีโลย่อรับบูดาบาดาเลยจูบารอชงมาฉันองูละเช่นก้ามุมะก้ามุกูโดอากูโดกูคูดีกากันนั่นน่ะมัดดีเรนเนียกันมีอะไรเช่นอะไรแต่ยามุบูดาบาดาบูดาเยสูมาเรียกตัวเจนี่ละล่ะสาวยูนี่ละเช่นอะไรเช่นอะไรตาดันน่ะกวยลูลูพี่เนี่ยพี่เช่นอะไร กูดูอากูดูมามันดีบุษย์ส่วนยังแต่บูดาบาดาลุสโลไม่เอาบูดาส่งมาหันที่บ่มาเชี่ยขันแต่เบิดซัดดากามาดากาบาเลกามาดากาสุรกามากันนี่มากูดูเลยสิเดอากูดูเลยสิเดกูดูบ่มีมาลุบย่อยก้าวมุขอบิดอ่ะอากูดูบ่มีมาลุบยันไรเย่มากาวมุขแต่เบิดกูดูสุนาบาเลลุไม่เย่ ก้าวมุ่งเพียรได้บาดาเปลี่ยนท่าระอธิบายมุ่งผู้เห็นเช่นอะไรเอ๊ะละเอ๊ะละตีเยจีระแต่ยังมุ่งโลกามาลีมาสีดานเทะมาสีดานเทะเทะไอ้มาสีดานเทะเทะดันสีดีเลยเนาะมาสีดานเทะบากันมาสีจีน่าบุกเข็ดบาบุกเข็ดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะละเนาะกูตีจีเอาตัวลูกไปเนี่ยคนนี้เอ๊ะอุดมเองละอิดายามาฮอมเอง แต่ไม่ตีเอาหัวมาเราไม่รู้อากงลงหัวซ้อนดีซ้อนเนี่ยตีเจียนเราลูกไปกันมาว่ากูตีเอาลูกจ้ะเชื่อหรือไม่เอ้ยอะไรไหมเอ้ยรอมาตีเจียนอาเทคแค่ดันสิ่งนี้มาเทนุตีเจียนเอาสองนับบุกเข็ดอารมณ์มาถ้าโอจิละมามาสีดาเทะมาตีดาเข็ยเฮ้ มาดีด่าเทปากแค่ดูเขาบอกมาดีด่าเทปากแค่ดูมาดีเจน่าปุ๊กแค่ดูนิ่งๆมาจ้วนเนี่ยมาจ้วนเนี่ยเนาะมาดีด่าเทปากแค่เลยมาดีเจน่าเอ้ยล่ะมาดีวูมาดีวูสุดหรอมาดีจ้วนมาดีเจมังสุมาดีเจมาดีวูมาดีเอ้ยล่ะมาดีด่าปากคอหรอผมบอกว่ามาดีด่าปากคอหรอเอ้ยมาดีด่าอวยจ้าใจนิมยานี่เลยดูดูลุลุว่าจะได้เสียงมีอยู่ทั้งหมดลุลุไปเท่าไรไหมเนาะมาดีด่าปากคอเลยเอ้ยเอ้ยล่ะตอนนี้เลล่าเราไปดูเจ้าเชื่อ เออดูเขาสาวน่ะเชื่อละเออโลกมาพยายามกับพี่ว่าเลยมันดีอ่ะมันได้อะไรเป็นยังไม่ใช่เลยเชื่อละตีทามได้ทามผู้เส้นกูเลยขันซ้ายเจียพี่ว่าจะคู่ไม่เลยลูกไม่มาดีบ้าบุกว่าสุราเล่าขันยังไม่ใช่เออลูกพี่ว่าใครอ่ะเออเป็นยังไม่ได้ดาวน์เด่นเชื่อละ คุณต้องจะรู้ยังทงจะไม่ซ่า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 กงจะเดจจะไปกันสั่นเลยเชื่อละเออโก้โม่ไม่ตีโม่ไม่จับผู้ลูกโยคะมาเชื่อมาตีจินซิกจัดจินซิกดีพอละไหมตีมาจับมาปีนยาชีมาวิบันไหนเนี่ยแบบนี้วิบันไหนมาเอาสูตรตีมาบ่มาวิบันไหนมาเนี่ยกู้ดูเอากู้ดูตีมาละเอ้ยละเว้ยเออโก้ดู ก้าวมุสุระบาคอดเลยกูโดนเนี่ยก้าวมุสุระบาบูจีเนี่ยยาจีเป็นเนาะเนี่ยเชื่อหรือไม่บาบูจีเลยด่าไปยาจีเลยด่าไปกูโดเลยด่าไปก้าวมุสุระเลยกูโดสุระกูตั้งละสุระปาลีสกากะลาระมีมารีมวยซาทาระกูโดเลยเข้าไปเนาะเอ้าวันที่ไหนท่านเนี่ยเจ้าเดวูบีจันเนี่ยมาบาดยังโอมาเป็นสุระ กูดูหาบาปเยอะเลยกูโม่โลดิโลตูดูบาดาเปียไรด่าเดย์เบมโฮเดียวเออเดย์เบกูพยายามเชื่อกูรอมยาจีกูปงนัดเดียวไม่บุเรด่าเราไม่ได้ยาจัลลังเสห์หัวออกมาไม่ได้ยาบุรุษมามีเดมามีเดเนาะเยาวดาปนันเนตรารเออใช่เอ้ามาซาดิบุกุลโลโลเดกูดูตัวออกมาเนาะกูดูเนี่ยอากูดูกู ปูนาจีเดียวกันพยายามไม่ได้เชื่อพี่อ่ะการใจเอจูกูทูอุซาเบบีฮอร์เนี่ยบอกกูบ้าเลยแต่เดี๋ยววันนี้หากการดามีการดาปะการดาเลียมีโคยาการดาเลียนเลเลียงยาลุเชื่อพี่อ่ะมีเบี้ยวเลยเนี่ยไอ้ดอกไอ้ดิการเนี่ยมากูดูการสุราบาคอนเลยเนี่ยพี่อ่ะรีบดูกูตูรูจินจินเนี่ยโลยิมเบี้ยวไปทำมากูดูสุราบาเล อากูดูสุราบาลีตาลีชิมบีบาพยาลุพยากูจ้องมันไปดูว่าจ้องมันปงน่ะนั่นไม่ดีจริงเนาะวัชรุคอร์แต่ละวัชรปงน่ะจ้องมัน
Tahu mana bayang ah bauna, mana curo biasa sura ngah biom, si si je ada wen si mana sura ngah si nai, alam zon dia ngah bayang, jilo macam, kudo sura curo biasa, loba, doa, moha, mabare aloha, kudo ber, piang biom ah. Oh, bi, ye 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 ye, biar dah dah ujai barai, mungdi mungwa malu barai, sajang tay memang bahu, loba, doza, moha, mabare, aloha, eri, nampai mabare, aloha, beli gupi, oh sama, biar biar si sama. Kudo, taru ya, taru, era, memang bi, ya ya ma, menesue kuar, loba, no? Terus loba doa rom, jauh barai. Loba doa moa, pemang ngapie masuk, no? Pemari gomboka very lazy and crazy. Tapi pin belo main mana lumiu le? Siapa? Kebaga elut tambah hal. Siapa? Di dalamnya ni mana? Cusa mana? Tahu apa bau tu lah? Yang lu lekai cara gua, pita mian aja. Ada anjung tunggu mi, pak. Pama mama jual aja mana, siapa yang jual gang mana tu? Eh, ya mana? Eh, mana dia si pin pin, siapa yang jual aku? Macam gang gang lu, siapa? Yang ni? Negeri apa pin ni lumiu pasal ni mana? Lepas ni ada kan ada tu yang biar, apa aku lupa mama, siapa? Malu pun ni apa la, lu ni apa la? Alu lu gang la mana, gang lu macam mana? Mereka dah siap ni ada, loga ini baru kau malah ni, mereka lom ni lom kau malah ni mereka ni, eh, tu apa ada lah? Tu baru kau mau kau malah ni, kau malah lom ni tu le, kau malah lom ni tu le, eh, dia ok cing kau mah, demi dasu cing kau mah, demi dasu cing kau mah, dia kuat cing kau mah, dia kuat cing kau mah, tu apa ada lah? Kau tu mesti, eh, dia ok cing kau mah, demi dasu cing kau mah. Tapi dah suci kau mah, dia kuat cing kau mah, dia kuat cing kau mah. Tapi boleh bawa tu lah. Bawa tu mesti cai bi kau mah sih sudah ni. Ya mana? Kalau kau mah leh mian ni. Kau? Siapa lah? Tapi boleh bawa tu lah. Tapi kalau cium dia mah kau mah ubi yang thay ni mana? Tapi boleh bawa tu lah. Senaga, tembok mau, betul mau. Eh, lama udah ada mah. Lama udah ada juga. Kalau lama mimu, dah lama mimu. Di dalam ada ikan lagi lah. Tak kura. Hm? Kura kemarin tu jodoh zaman kat zaman mau ni dah. Siapa? Di dalam ni ya no. Macam ni jenis mana ni mah? Mau dah lau biar macam yang ramai tu. Hm? No, yang ramai sih sih pipi ni ni cai cai. Hm? Berapa ni malu? Eh, aku kemarin baru dapat nasi mawar yang lemau ni lah. Siapa? Dia awal lulu lala lewa la jauh la dia ni lah. Eh, lah, mesti lah, mesti rumah. Aujan aujan kami. Balum lu, dia awal lu, oh, dia awal lu macam ni. Eh? Tangji lo, mabio dah hubia. Mana lo, ngai ada tangbi malam ada hubi. Siapa lo lo juga. Orang orang ni kan dia awal lupa, dia lupa kekeh lupa ni. Awak cari dia, ye saya pun ada lupa, dia lupa jauh jauh lupa. Siapa? Bawa bawa ke lah. Eh, orang orang dah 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 nak cung ani dah lah, awak dengar ni dah. Semua mau ni dah, kau macam? Eh? Bapa dia mana? Semua mau yang bapa dia mana? Saya jenuh saya lama. Eh? Dah dah nak kau yang alam biasa siapa? Siapa? Tadi nak jambu gua ti dah, eh? Ti awak malu am? Atau, mui jenah, no, tiga si ti dah, ti awak malu mana? Atau ciama, atau ciama, jambu si me, piang yo? Jina dah lah, kau le kudo. Kudo pi awal tu belum lom le.
Loba, Dosa, Moha, Mabare, Aloha. Sialai. Tapi aku tu sudah balik. Lolo nyinyale lo. Loba, Dosa, Moha, Pare, Aloha. Siala. Era ba. Tene karo loba, Dosa, Moha ne. Lobha, dosa, moha, pare, elok, nama pare, elok. Dini, behal, elok, dah, miyal. Oh, rame, kudu, miyal, agudu, miyal. Eta, suyye, leh, rejian, suwa, niwa, bi. Sien, la. Eh, ima, leh, agudu, ne, la, de, luwa, ro. De, oh. No, ngeye, elok, dah, baru. Eh, la, nene, leh, sebiya, kalau, ni, yang, bala, dengar, omeji, ba. No? Bale? Eh, this is called, de, oh. I am a Deo Pongyi. Di Pongyi nama apa le? Deo Pongyi le. Mana no? Betul le? Eh, awbi awyo agong lunga lo. Mami apa le? Udu mengala soi makorau apa le? Deo Pongyi le. Kala. Eta kula kamiaru. Aku tu ne la sliye betom le. Deo. Eta di dain de imla kau ang biyam. Sitamia ajang. Magang kau ang lo. Biyam yo. Mali, elu tichat di maya. Elu untuk mengelau, tujuh dia hora lida malu le. Aku berjuji pak. Tetap biar ni lain melu dia mamba. Na cincau, cincau bi okai ni lo. Siapa mian ajau? Nada kalau. Hey, elu kau malu pelai lo. Kuku tu aku tu ada bilang. Tapi dene kami ada Allah bang balau Allah tu. Allah benam yulau le. Oh, ya ni kisah macam tu. No, kudi lah oma mo. Namu bezura tu biar je ne kudo ne, aku tu mana? Eh, kudo aku tu sih bu Allah benam yulau le. Kami ada tetan dia lalu, lalu benam yul lalu naik nanti. Biasi belajar ni, no? Ada loga jima, kuku balu lalu ni mangu, mesti bu benam yul lalu so eh am yo, am ya ji sura luli asih dira, no? Ada tetan dia lalu mah, kami ada juru lalu naik na, tom yul asih. Kayakan, oh, bunyi biola itu leh hodawe. Siapa dekat itu awak pilih ni mah? Eh, masih banyak. Tidak lu, dong leh yalo. Eh, lingkar saya yang buat. Tiada nak buat hari lu. Duda wa alia, dawa kone. Adu dawa, butuh seno, dah kuat. Elo, tidak lu leh leh, nau lu leh tiba zero, so bima pilih ni, bawa ni. Dah macam itu mengena, dulu belu biar mau. Elo, dia mati dia lu, ni mati dia lu, beringan mian. Ero, mati dia lugu, uzah punya, siapa no? Ero, kuk, mana apa? Dini, aluk benda miolau le. Wah, kain sokwa, no? Kain, amiu asah, no? Hong benda wak, aje itu pelau le, suruh, kaya gambang pelau lodo. Eh, nasi apa jinai no? Kaya gambang le, eh? No, si dong miao so dong miao baca tak, no? Wajib kan mau balau lalu, eh, amau, ini itu aku biola lah mesti lo, no? Amiu sana biola ye no, dong miao le, di dia mabobu, tetapi ada lalu lalu lah apa namiu ber, biola mana le? Ya, di dia baru bapu lalu naik lom biola, eh? Tapi miao ini saya malah dong miao le saya. Hey, kaya kan wasi kan mendoza ni mah, loba doza moha, bani ye, aku tu pesetuan. Loba doza moha, mabba hao lo ye. Tapi, tau miu lao su, ting lo ya me ya. Ting nai ma ting nai. Joza zi ma joza zi. Kaya ya si, pesetam ya ajao. Makam kao lo ma su, biotam ya kaya kan wasi kan mendoza ni re ma, ba ma ba hao miu ma le. Loba,
Sinarai. Kudu aku kudu kau tiba. Nampu tu me me daya no me dalam sila no. Kaca bola bahasa lain biar dia kuda tu me me kudu sama baru tu kau mubo. Mendule mesti bu. Nampu ya ya ya. Siapa? Tak tu mengelar aku duit. No, tu mengelar pehama. Kurai mesti zaman ni le baca kuma mampu. Mesti zaman ni le ziyang dayang masam. Siapa? Pujian sokai ni, ini kami punya aduwa kayaan wanghoru, pujian aduwa kayaan wanghoru tu baru. Aduwa puna, aduwa tu yang sebab, mesti asyik bersuara kurutwa. Mesti mana nama suara ini? Hau dalam hezu kuku ini masuk jangan ini, hau balai lu berdoa malu utara. Siapa? Kuku ini yang cijah mesti mana lo? Tala, lagi yole lu malu ini. Tuh apa lah? ตัวยี่จีเลยล็อกกันกันทุ่มยาวเชนเอริอสิดีอสิยี่จีเลยเชน่ะเชื่อไหมอาจารย์มาเก่าก็องลูกบ้าเจน่าอะไรแกเอริสวยตาดีเลยนั่งเชียนจีเอามาเนี่ยประตูเร็วเยาวดาเชื่อตาดีปกตรายนี้เงี้ยส่งปนันเนตาเลยเจ้าดูจีเลยสูบไปเลยเมงลาจอมที่พ่อจีเลยที่พ่อจีเลยโอ้เอาไม่เอา Bawa yang bazi, tu tak boleh bawa. Uang bayang balai, niu niu ni, kamera tu su, biar dia su ni, biar biar dia tu cecen lau dera. Malu, bayar biar ni, biar dia su ni, biar biar dia biar lagi. Wah niu ni, kamera biar ni dega siung ni. Tidak boleh jalan, udah. Jiwa tak, sih jiwa tak, jinjau lono. Masih yang bayang ni, bayar yang ni, sih lah. Masih lo bayar, sih siapa? Siapa lagi? Tu memaria, mahuk dan lawa mama siap. Mesti lumi ama jero. Mahuk gua mahuk dan lumiu bawa, no? Kalau mahuk dari pion ni, kau mah mahuk do, elo pion tu lawa dapian lagi do. Siapa? Elo mesti apa lawan? Mian, ku je wada. Oh, aw mian sudah tu nale dera. Nama le huli, pernah ni tasi dera. Elo. Mereka beli susu yang hoon, suruh ah, mereka ni hari yang puji dia tu, kan? Kau puji dia, kau kaji dia macam mana? Hari yang puji dia tu, jeda ni dah laji, bateri yang mana yang mampu ni, no? Jeda yang lain, sambil dua jua ni, kau kaji, nanti mungkin ia main apa yang la, dari ni di puji ni, oh, ngapai yang mahu ibu bapa ni, di luar ni yang cain dah ni. Biasa nak, eh? Era, eh, ada belau yang melanggar ni sudah di bawah dia mampu melalui cijah dah. Ada belau sudah melayu dia, belu lom melayu lom sih lom. Payah lor, ada cijah yang lembel lom ni lor, lembah payah lor. Siapa? Ego tu bali dua jima, dia cah hotar. Ada yang cijah lom tua yang, kan le mui bi, eh, kan le thai bi. Eri jama kebau orang ni dulu, eh? Pinya sura bersih syara, ngesih syara tu dulu. Kemarin tu apa pinya syara tu? Oh, doha yang mana pinya tu asyik, Tuh apa la? Di ini dia tanda yang lu jom pinya jadi bersih macam, jenak kan yang macam, Tuh apa la? Mungkin aji mac, no? Tuan yang le lady lega, mela yang le mamba biaya, sura diru di belu hop. Siapa lah? Eh? Eh, ada yang cima di? Siapa? Kukanya tu ngodok China itu ni cuci aja punya. Eh? Kuku siapa borok? Kuku yang ni lah. Eh, yang ni tu ni, uya ga, na ya melayu kena luca. Siapa tu lagi? Tu bawa kau bawa tu lah. Achen suai lai jane miya, gan neyin, niyan muwebi, gan gao ma, niyan gao na, kamiya, siya la, jamu gan go do sun lo yad la, mayamu damu ma gao mu ma na miya, onyo kumbi dwa bi, ma gao mu ma na miya, ma lou jya ne kuna otara li, ha hulu lo jya hulu, ma gao mu ma na miya, Kau mau mana mian? Eh, dah biola. Kau mau apa lu mian?
ญาณก้าวมากันแท้มาใช่ล่ะตริวุริยะปัญญาเนี่ยไม่จู้ซ้ําเนี่ยญาณแท้ได้ลูกจีนน่ะล่ะครูจิมาเยบ่ได้คนนั้นเนี่ยตาไม่ไล่ปုံซันจี้ได้ตัวเองนี่ดิตรงตั้วมาป่ะเนาะงามยี้เหอะสรจี้ไปแล้วดิโลพ่ออีมิ้วတော့หึดีพ่ออีขึ้นมาဖြင့်อะเด้ ตุ้บไปเลยอยู่ทุเรดีหาเลียดีโลอีขึ้นมาล่ะရှင်းล่ะเอ๊ะหอดีหาเลียบ่แลดีโลอีขึ้นมาล่ะอะอ่ะอเมียวอเมียนขอเลยเอ้อกูคณะเลียจี้ดาโหเอ๊ะอาชีจี้ไล่เนี่ยดีหาเลียอกลงดีโลขึ้นกว่ามาบ่ล่ะเอ๊ะเอ้อล่ะเอ้อล่ะตั่วตับผู้อาชีจี้ดาตุ้เมงคลาတော့ซีบัวยีตั่วไปตั่วเนาะชาแลจ้วยเอาแม้ดีปုံซันนี้แลผิดตัวเอาแม้ไม่อยู่ปูกว่าจีนน่ะล่ะตะกาเนี่ยเตียจาจี้กูอ่ะชုံးเน ဘောပါလားဟင်ကိုယ့်အကိုယ်တောင်အခုကျွေးကျွေးနဲ့ပြောလာသလားအိုးလာဘူးနာအိုးတော့အိုးမခံနိုင်ရှင်းသလားကွာအဲ့ဒါရေဝတပါလိုက်ပုံကချက်ချင်းအမလေးဒါမျိုးကြီးတော့မလို့ခြင်းဘူးဆိုပြီးပါတော့ဖယ်ပြေတော့ဟိုကြောင့်ပြေတယ်ရဟန်းဝတ်မယ်ကြည်စမ်းတော်လိုက်ပုံကသူ့ကိုယ်တွေပြေးသွားပြီလေအဲ့ဒါသူ့ကိုယ်တွေမရပြောတဲ့အကြဘူးတဲ့ခိနာဇာတိဒါလည်း ခိနာသာတိဆိုတာနောက်တစ်ပါးဇာတိရတရားဂုံပြီတဲ့ခိနာဆိုတော့ဂုံပြီဆိုလို့ရှိတယ်အခုတို့ရောအောင်လို့ခန္ဓာရထားတာစရာမရဏလွတ်တလားကုခန္ဓာရသူတိုင်းသွားမှာစရာနဲ့မရဏအိုသိပါလဲကုခင်ဗျားတို့ကြိုးတို့တကယ်ပိုင်တာပါလို့အိုသိပါပိုင်လဲနေ့စဉ်တနေ့တဲ့တနေ့ဒီခန္ဓာကြီးဘာဖြစ်လာအောင်အိုပြီးရင်အိုပြီးရင် เออโอเปียนเต็มมั้ยนามเต็มมั้ยไม่อยู่ล่ะล่มล่ะดีขันธ์ญาณถ่าไปได้ปกกฎไหนลุตล่ะสรุปอุเทนโนตรองอ้องโลยะตะเกยตั้วยาล้างอ่ะโอเต็มหอกล่ะไอ้โอเต็มอ่ะอโลโลผิดล่ะพญาทะคินบันเส้นน่ะล่ะไม่บ่าเลยมวยถ่าโลล่ะโอเต็มเบยก็ลาตรงสุ สระมรณะไปก็ล่ะอ๋อดิหลุมมาตีดาโอ้ไม่ตีหรอกหึสระมรณะไปก็ลาโตเอ๊ะๆๆกูสึกาไม่รู้เห็นตรุโลดสระมรณะสรุปว่าแหละโอ้เฟยสระก็โอรามรณะก็กูเค้าเนี่ยรู้ตะแกไปท่าล่ะว่าแหละโอ้เฟยอะหลุท้ายไปท่าแหละไอ้โอเฟยไปก็ลาโตชาติสรดิบวชเนี่ยขันธ์เนี่ยอสัตหอกล่ะ ชาติปฏิตันติปอกพ้าแก่ลูกโอย่ะเด้ตีอ่ะဒါဖြင့်โอเสลွတ်ချင်ရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲชาติပစ္စယာဟင်ชาติပစ္စယာဩจิဩจิชาติပစ္စယာสรามรณะชาติပစ္စယာပါလဲชาติပစ္စယာပါလဲโอเคဒါဖြင့်ชาติကအကြောင်း สรามรณะก็อโจเปลี่ยนเปาะดาบิโอเสฮะโอจินโลโอนาจินโลนาเตจินโลเสยะดาล่ะชาติยะแก่โลล่ะชาติตายะยินโอเสยะโกยะมาดาบิเค้าเนี่ยรู้ชาติยะพี่ป่ะกูไม่วางกองก็มวยพี่ป่ะมวยพี่โอแลโอยะมั้ยใช่ล่ะ ဒါဖြင့်လက်ရှိအိုသေးတော့လွတ်အောင်မလားဒီခန္ဓာကြီးကမအိုပဲနေမှာလားအိုမှာလားအခုလဲအိုမနေဘူးလားတနေ့တဲ့တနေ့တလားတဲ့တလားတနေ့တဲ့တနေ့အခုမဟာသဇာကြီးနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့တော့မလဲနှစ်သိ9တော့မလားတကယ်တော့9သားပြီဒီကုလဆန်းတဲ့နေ့ကလေး9တာအဲ့တော့သူမင်္ဂလာစောစောပိုင်းကတော့1260နှောင်းတကုလဆန်းနေလုံးနေလာမဲ့ဘုန်းကြီးနှောင်းတကုဆိုတာဘာလို့နှောင်းတကုဆိုတာမကူးသေးလို့ကွာလို့ဆိုတော့ ဘယ်လိုမကူးသေးတာလို့1269မကူးသေးဘူးကွာအဲ့တော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့တကောင်းလာရဲ့နောက်ပိုင်းမှာနောက်ထပ်ပြန်လာတဲ့တကူးမို့လို့နောက်တကူးလို့ခေါ်တာဟေ့ရှင်းပြနေရအလုံးရှုပ်ပါတယ်ကွာမထူးပါဘူးထောင်3669တကူးလာစားရှေ့ရပြီဆိုတော့နောက်နာတွေမနောက်နာတွေမပါတော့ဒါပြည့်စကြံပြီးမှဘာဘုန်းကြီးနေသိကူးမှလာတဲ့မဟုတ်ပါဘူးကွာပုံနာနဲ့နော်ပုံနာနဲ့မြန်မာဘရင်တွေရှောက်ကမင်းကျော်ထားခဲ့တာနဲ့ရှင်းရ
Erat degi erat bunga apa deh ye mal ni deh gua deh sugra tu orang tak kahjian ni. Erat gua aku dah gula deh gula sendi ni ni sendi ni. Siapa? Mahasa jangan. Tapi jangan pihaji lagi. Nanti apa deh me pulung lo ye soh ye ni jangan siapa. Erat bunga ni bangla jauh benekan ni silo behaga aju lojana bahamu. No, jangan me ngah order ni deh kah senai mam. Lubi ni dia mah. Jawab ini naga, tuh ye, jadi terkhasan sih, terserkan dengan konsen ni, tu amamu. Siapa? Era lucianna, era tajangga, sozobanga, masalah sozobanga, puna beri ye jah, no? Tu masalah lete yau do, budget naga, masalah lema, masalah kong budget beri je, alu asing ti dua le, April satu mu do, tajang Julai awang sumpah lego. Pungna dia le, eh dia nak kan, mami mii awak kong. Macam iya lah, ubi aku betul teh teh lah, iya lah, betul aku besan le, benda kami biru, terjah mika, pakai sen le, tanglo lagi le, no, oh, tu aku tu, nama ni biar kita le, ni le terjah aku jual si senkai lo senkai. Siapa lah? Eh, eh lah, ni tu baru aku lo tu, aku lah zaman dia ni aku bi, tuah, tunggu aku. Tolong tangan anda kerana jadi dia ini adalah dulu leh zawi zawat semai. Nanti awang ayah ngaze, nanti awang ayah ngaze did, no? So puni pasi apa boleh, no? Elok ramah guna ibu. Tangan naga tijak. Nanti awang ayah ngaze ha. Kesong labi nejama pime. Nanti awang ayah ngaze tiku. Kesong labi jo tayen lima kume. Elok kesong labi neha. Paya perinibang sana ni mulu, eri nega dah dana sa hidup ker, ramah tak? Siapa? Eh, dah kuki keliri, jono wujud, elo daliri, cuzawi macam apa? Kau dah dengar ni, mai pelak jadi nama siu, dah dana dengar ni mami sini. Siapa? Tahu apa dana? Elo, kau lalu ni lalu ku, jangju so kamu siang lalu dia melalui, si ye benda siang lalu itu tu pihman hodol. Tu kan aji ya, cinta yang malu am, oyam eh, soalnya tu ojin lah, ayo, di ojin aji ngah, si jingah, lu aw, biar, lu aw malu dale, biar lu curu le, biar jauh, eh, malu jam eh, biar jin lah, mau le suwi mana nega um lah, eh, tu jangan kurang le lu, ambil wajah lu kau, lajau tu, mau le, cina orang yang le, malu cium le, nega era soalnya kau lang kau jauh um eh. Buka pintu le. Di dalam ni mana luar om di mana. Biar nak lain mana. Eh, jiwa dah rok. Jiwi. Jauh jauh tuan, balu le. Dengan aku le. Jadi kalau dengan aku besok aku baby, aku baby tu. Yang ni jauh jauh le. Sekarang ni pun dah guru macam si ya, tahu TV, siri pun jauh tu, jauh jauh. Si macam ni dah mau nak, biar dia jauh lah. Dengan aku baca di pasal luar mana. Surah Hua, Shintani Buddha kalau macam dia tua je ni. Ah, ngaji ni, ngaji ni surah Shintani Buddha kan. Taman Buddha Zenla yang handal. Eh, dia nyaya itu dek, leya yang pokuji. Tapi macam ni surah Wudaya kan, sini dah. Tu ni le tu cilo doa malah Wudaya yang doa malah. Eh, ada lelai ciri dek, mana yang handal ni, tanya orang ciri lulu lulu biar. Tapi macam jauh jauh kau mula. Makong tahu, di kana sih di dua macam saya pula. Eh, ada. Tetapi awak mesti, demi orang wakar lulu siapa tu? Ni mana ni? Kau lulu, malu kan? Cui dia nalar, ni mana? Yang mana ni? Tapi ini dia ya, sendiri pun dah ini dah. Ha, ni le wak biri tu lo, wajen lah, macam apa sah? Siapa? Tapi lo ni ni ye wadang tengah wak dengar dek, tapi lo alih wajen ni, kunci apa? Di bawah wah, apa pun boleh, cincar lo tua lah boh, tua tua je ni, macam kunci tu, kunci, muda, muda lo ye wadang sah, dia ni ye. Dongye, liye, dapat. Sangde suye me. Di mana nama ji poku ye. No? Sintari poku lah. Itre ya poku ji ye, ni lepje. Deke, canda le, lepje ji ye, ta lepje. No? Tufi ya, wengkan tak pung na koi. Mandan ni pung lima ji ne, wengkan tak pung na ru, ya le. Ta. Cura, miumian na pung ya, ta pje ni do. Pung amatan ji. Kuyo wabik le, ema biop. Kau yang mau bila balik?
Kuna mingla zang nunga le. Ede di zaiwa ini atwana. Aku koyin wala jaha. Di zaiwa ini dan nijin lula. Lucin lula. Lucin lula zawi ma. Bongkang zai jiro. Udo me lu garo me lu. Di koyin le jijin lupo le. Kona nene wote suro. Yahu laga dao. Tengah wachin lu. Jiang dua la la. Jiang yao lu. Tengah wapile jala. Ho. Aku di jie wadaga. Tengah wachin lu. Jiang dua la. Era kuare. Siapa? Eni mah alu lah puja mewajah suruh. Siapa dah? Senza. Oh, ngah unadi lu cintu cang bilara. Ku cang yau do unadi lu cang ngah melu yau. Dulu ekhan niara ne. Cih, kong, apa sih? Suviro, ubi senjau. Siapa? Yang lebih jauh. Aku unadi lu te dia hobi. Tapi lo belu cing amle. Hobi no? Unadi lu ang lebih do. Eh sekali mata sama. Oh nanti lo awang tu biro. Ina tu iye cira. Kamu ada jodoh jalan tu biro. Tiapa orang lupa bangun pia. Hah? Cengen ada lupa bangun pia. Kau aku lupa mia. Kamu baca la. Usen ti biro cira. Bagaimana ingat? Siwa ye siye ne cira. Amuai zon nengah. Nauka ne biang jili. Nama ti. Myanmar. No? Sura, oh, okay. Sarita manai jika. Aau songa. Ho mame. Dalao bien bido. Ku a koma gojin ne. A chong zamari nire nanga. Eh? Di nanga ma aau songa yao yin. Yao siya chong? Siena. Gogo gogo dhri thami dala. Eh? Bobo sada nira ma miyao la. A chong lojin ne. Ma loa de u miyado api. Lo zamari jang la. Lo zamari paya. Malah ada ibu cium lebih bau, memang malu ibu ngacium lebih bau. Siapa? Jodoh mau bayi malah jemur le. Hah? Kebawa. Malu ibu lo. Aku lo bawa. Jodoh bayi lagi ada le, mama ganga malah ubi bau. Tuh mau bawa lah. Oh, ada kedai di lumiu di ngabelu ke am le. Mailono, mailono, tu mengelar mailono ke ni dah. Siapa? Cara pihak itu pihak lain, ni dulu ni dah lau, mai longji ni dah. Pihak suju gol lo aw, tu apa lah lagi? Eh nak aku dia semua ni dah, mana ibu so, nak pihak le, luai oma, cina dah lagi, tapi cuaca ni macam cuaca ni, betul semua dah lewa, ji ye wadah, macam si wu le, di dah ni lo, eh orang ah, lo aw yom eh, so bilo. Kebetulan sini, alok sini lah. Siapa jadi logo? Mereka yang orang logo pelu pelu dah, logo ni pelu pelu dah. Panen ni taro. Siapa lagi? Hello, medan logo mana dua macam ni lo. Pe ompa mana malu ni lo? Ompa siaro ni lo, bapa masih lo. Mana? Tapi guan dah siar kau ni, dah ada nama. Mana? Ompa siaro masih di kau ni. Siapa lagi? Kau kau ni lah, macam daddy, bira, lulu, eh daddy bira kuroi ni beli aku. Tak, ada bapa masih lor, jangan muda. Terus ha, terus orang tadi mampir lah. Kamera lupa orang lupa ni mana? Eh, dah we. Betul ko, betul aku. Ada hi, dah dah nane, malay orang kisah. Kau kau lagi bapa mana lulu? Eh, ini pun lagi, aku pula pun mampir lah. Lepas itu gua cakap jual lah lulu. Eh, macam yang silu. Adik pun mere lupa ni. Aku luai ni kejar itu. Ngaruh ah, mua biye. Wah, siapa biye? Nicha biye? Jadi so Buddha ya, semua lah. Jadi cuaca ni ye, ngaruh dulu ya. Cai semua piye? Siapa ye? Piye? Betul ko betul aku kan? Aneh dong, sari dia mandai liru, cai cai yang awang cuaca jauh. Siapa ye? Tambah apa tu lah? Hello, tu mian uza kopi zaman muda ni, mac kopi zaman muda, piye kau ni? Cina deh no, kami, kah di mana? Ia benda, kurang jodoh bu, ni down, down no, siaga, kah mana siaga? Di lo siu, di lo ma, di lo nai, di lo ne, di lo thai, kau ini sura, di mana biar, di biro kau biwa biar, di atau kau biwa, eh dua dua sura, kau nene dah, dua dua dua, tu nak go, eh deh lain mah sura, user na tongze, weh deh kiri dua, betul, te user na sedong mai ne, kau aku dah sembilan deh lo loji lah. Siapa? Elok belu dua orang. Cijin dua orang.
Tuo badra. Chi jin dwara, bananit daro. Tuo badra no? Eno, chi jin shao bido, du nere niya, ben niya ronsu. Shado hori. Pare. Shado, suwe neji nere, shazu nere, pi nere, kayaung doji de man nere. Shira. Shado ji de dwabi diya atode. Siya bila de, kamatana dai choza atode. Waruin thongla magongge me. Padidham bida bada sala bainya yahana ji pita. Padidham bida bada sura samadhinya vene. Datwane. Samadhinya vene date sura khanda ajau ni gu anet dadane dekwa. Tumya nale aung piyo piya nai le swaari si dwane. Sinala. Guru biara samadhinya vene sura pitika dombo ni bari sura pitika dombo ha. Jiwa daru dengan wadunga pitika dombo si dalalu me. Shibu, pereka domonga, payabri neban sami ma pira li. Handa dani vekawi amandayami wo. Paya dama zengkara abama dena zamba de talu. Paya nao sungzaka biobi ma pereka domong sa uka baita. Sena. Edo, sada de sura, pahacang tiba. Kana acangu, kukurai le zide, dumya ziyao le. Piyota tuare, era pati zambita, pata kore. Alungu bancha wibam biro, tiri. Agang so, ajang ajo, ama-ama bancha, tiri. Sala bainya, abainya chaupa. Edi wida, yesho bopya, jebo lansha. Edilu edi wida abainya nenekwa, si dobariya, tumya si jan tiri. Deba saku, deba dota. Gangcha, docha, mienayne, janayne, sule, abainya nenekwa, akumya. Eri mah sedari bodoh agaknya, siang ni deh. Jadi tu, ni ye bodoh si dua jenis ya. Iqwa mengalai wajah mangane dua dua labo. So wajah deh ti alam siang ni. Siang ni deh, kami asing kulo maji ya. Kehe, cinta bi wajah bi ye bodoh si dua yang, tu si dua mana? Panen ni dah. Kono ni dah kau yang lewo, piah kau lain cimiam. Betul kau lain ni. Cimiam deh mah cimiam deh. Ye bodoh betul sekali nampak. Jauzah biar melakukan. Hei, doa kau ada lah. Tu kurang yang pilih ada lah. Siapa? Kau lepas yang macam ini, eh bayi tadi ni biar bah biro, eh kan biro, season kan biro, bongkangu, mibi main ni dalam loang jauh doa lah. Eh, dole pilih macam pilih no, loang pilih, eh? Pilih apa lah? Pilih apa lah? Pilih yang supaya. Cakap kalau le bama hari bu, biro malah, cai uya di sana, cuma yang ni we, hobi tua tua yang sajuk biro mah, orang biro malah, eh, kongko biro malah, biro jauh, eh, hobi hobi, malah dah aku kongko bau, no, jenai dah, no, gombi gombi, biro jauh so biro, biro aja, ye benda, tanya doka ka bapil. Yang apa itu so beruka kalau dah, naik dia lemah sih lau, mui dia lemah sih lau, eh? Odi begal lah, eh, meli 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 doh lah, ibu saya wan tali jah, mana saya milu melayan orang benda naik buat, no? Odi begal lah, eh, zati melayan, odi melayan, dah odi luci yang bah melayan lo. Aku zati ya lo, ya bi bilam ya deh ulah. Ya bi malo di ozi lo ang lo lo. Era mata, era zaman bawa doa balik. Ati dua, asyen dua, aku yo. Siapa? Payah dong beri ni macam mana? Di luar bahu betul ya mana? Tuh apa lah? Dah mulu bawa ang bawa ang si, aku dia ome, cici. Siapa? Tapi orang lain hoan ya, macam ni ada lula, macam ni ada no? Piyaya sekarang, cuma yang lulu piyaya ni lah. Ngah piyaya, macam siapa jenis ngah luai, tu kiri yang ni ni lama sih, siapa? Anaksa aku, naksa lalu, anata aku, ata lalu bi, duka aku, duka lalu tarik luri mac, deo mac tuai, tuai macam siapa? Macam ni ada lah.
ตบบ่ปอกดล่ะเฮียรู้บ่ว่าม่ามาเนี่ยส่องในส่องในรู้รู้ดีล่ะเอ๊ะม่าออกมาไหนอุ้มล่ะตู้โกไรก็ห้อยแท้มั้ยชินล่ะเอ้าม่าบ่าเอ้ยบ่ฝีจี้ม่าบ่าม่ามาเอี้ยหาลาม่าซอมตะมี้บ่าตัวได้หลูเนี่ยหึตบบ่บ่าดล่ะพี่ซี้บ่าตัวได้หลูเนี่ยม่าไข้เนาะม่าล่ะบ่จีนล่ะดล่ะ ရရှိအလိမ်ခံကြဦးမလားမွေးရင်သိမ်းမှဇာတိရရင်ဇရာမရဏရကိုဖြစ်ပြီးရင်ဘုသူ့ဘုသူ့ပိုင်းနော်ဟမ်ခင်ဗျားတို့ကျတို့နေရတာကိုကံစိတ်ဥရုအာဟာရအကြောင်းတရားဘာနာပါလဲအကြောင်းရှိလို့အကြောင်းဖြစ်လို့သဘောပါလားအဲ့ဒါသိခြင်းမင်းပြန်လာခဲ့ เนาะทีนี้ဒီမှာเยวดาสิพญาจั่วတာแม่ๆပြည့်အောင်လုပ်မှာရှင်ပြည့်နေအဲ့တော့ဘုရားရှင်ကိုလိုမှကြီးจั่วမယ်လို့တော့မြေပုံလမ်းညွန်ဆရာတော်ကလမ်းညွန်ပုဂ္ဂိုလ်ကပြောတယ်ရှင်ဘုရားဟောဒီလမ်းကจั่วရင်မျိုးရွာတွေအပြည့်စုံနဲ့သက်တောင့်သက်တာသွားလို့ရတယ်เยวดาနေတဲ့ရှားတော်ကိုယူဇနာ 60ဝေးတယ်ဗျာယူဇနာဘယ်လောက်ဝေးလဲလမ်းမှန်ကမ်းမှန်နဲ့မျိုးရွာစီပင်ပြန်ပြောတဲ့နေရာကသွားရတပည့်တော်တို့ ဆုံးကုန်းဘုရားဝတ်စာနောက်ပါယဟန်တန်ကမပူရဘူးအဲ့ဒီလမ်းကကြွရင်ယူသနာ60ခေါရီလမ်းကတော့လမ်းပြောင်းဖျက်ဖြတ်လမ်းလဲကြပါတယ်ယူသနာ30ပဲဝေးတယ်သို့သောအဲ့ဒီလမ်းမှာဘလူးတွေရက်ခတ်တွေနေတယ်ရွာမရှိဘူးအရှင်ဘုရားဘယ်လမ်းကကြွမလဲမေးပြီမေးတော့နောက်ကတန်ခါပိသဘုရားကြွမယ်ဘုရားကအတိအလင်းရှင်သာရိပုတ္တရာရှင်မောက္ခလအတိတိ၈ကြိမ်းတဲ့အတူမာသာဝကအဆုံးကြွမ် ဘုသူစီသွားမှာခွန်နှစ်သားသာမဏေကိုချီးမြှောက်မှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတို့သွားမယ်ဆိုတော့ဘုရားကနေဦးနဲ့ငါတို့သွားမယ်ထဲမှာရှင်သီဝလိပါဒလားဘုသူတဲ့ရှားဘူးလားရှင်သီဝလိတောင်ကြီးတာလေရှားဘူးမထင်ပါဘူးဟမ်ရှားဘူးလားဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တို့လက်ဘုရားတို့သိတယ်သိတာပေါ့နော်ဟမ်လက်ကောင်းကျင်တာ အဲ့တော့မန္တန်တေတောင်ရွတ်ကြသေးတာဟုတ်ဗျသေဝလိစမဟာလာဘံသဗ္ဗလာဘံဘဝိတ္တိအောင်မှာဟမ်သေဝလိစရှင်သေဝလိအရှင်မြတ်ကြီးသည်ဒါကဘာသာပြန်လို့သူတို့ဆိုတဲ့သေဝလိစဆိုရင်အဲ့ဒီသေဝလိဆိုတဲ့ကောင်းသည်လို့လုပ်ချင်လုပ်နေမှာနော်အဲ့ဒါတိတဲ့ဘာသာပြန်အဲ့ဒီတိုင်းသွားအဲ့တော့သေဝလိစအရှင်သေဝလိမတေမြတ်ကြီးသည်မဟာလာဘံလတ်လာဘမှာကြီးမြတ်တော်မူဆုံးဖြစ်ပါပေ၏ ဣတိသမထိုးကြောင့်သဗ္ဗလာဘံအလုံးစုံသောလတ်လာဘတို့သည်မေင့အဘဝိတ္တိဖြစ်ပါစေသတည်းတဲ့ဗလိုင်းကြီးဘာမှလည်းမဆိုင်ဟမ်ရှင်သေဝလိလက်ကောင်းတယ်ဆိုတာသူ့အကြောင်းနဲ့သူအဲ့လက်ကောင်းကမဲတို့ကဘယ်လောက်လှူလို့လက်ကောင်းကျင်တာတော့မေးရတယ်သဘောပါသလားအဲ့ဒီအကြောင်းကမနေ့ဖြန်မှာဆက်ဟောမယ်နော်ရှင်သေဝလိအကြောင်းအခုဘုရားကယေဝဒစီဝသွားဖို့ကိုဘယ်သူမေးလို့ရှင်သေဝလိပါဒလားတဲ့
me. Ngaru yuza na long de wira langa tom. Hobi no? Ho chau se langa mabado u. Lam jau yuza na balau. Long de. Soro eri ma piashin kuro meji nauba i hani ne sa twa bi sura ne shinti wuli bonga ngali. Ha? Shinti wuli mati li chua mare, shimia li chua mare, so na di pi mare a kong nozo bido takare de yuza na ma takha lubo dambu. เปลี่ยนเส้นพี่รอเนี้ยเสียอ้าวองค์เนี้ยเสียอกงลงเปลี่ยนเส้นท่านเชื่อนะเออตัวของกองจีเนี่ยมาบรรลุยะขัดที่เปลี่ยนเนี่ยยากันนี่จั่วราดังมาพระยาชินโกโลเมียจีตัดตองตัดตาเนี่ยนอกบายะฮะอาลุงสงกงวิยาวะสะอเปิสุบดุตะโกจอกเอาไปเนาะเส้นเทวุลิยะบาเลยเอ้ยเค้าเรียกเปลี่ยนตะโกโลเปลี่ยนมาตะเกยรอ กะอาจารย์จ๋าบาเลยเอริอาจารย์นี่อภิสุผมมาชินเยวดะก็บลูจูพี่รอชินทิวลิบลูทูจ้าเดสู่ราฤดูรอแน่เพียงมาเว้ยนะจ๋าหอบล่ะดีนี่รอเปล่าเต็นซะแล้วเปล่าพี่ตัวพี่อกางเนสู่กุตุอกุกุตุสู่ราบาเลยกุเสียนเลยสาเต็นเนี่ยเนี่ยโลภจีเลยกุไม่ไล่เนี่ยฉะคะเนี่ยปิไหนมานี่โรมองนี่เสร้าอองวะเต็นไปรอแล่มาอชูฤดูตวยล่ะ
ကိုရိုက်ရင်သာမကြိုက်တာသူများတော့တွေ့တာကိုရဒီလူတွေရိုက်ရရင်မလွယ်တော့ဘူးနော်မေးလိုက်ချက်ခနဲ့ဖြည့်စေခြင်းနဲ့ဗျာနော်မှတ်ထားပါကုသိုလ်ဆိုတာဘာလဲဗျာအဲ့လိုလောက်ကြသမှာဒီမှာ DPT လေးပဲစားရတာညက်နေရေတောက်ပြီးဟောနေရတာဗျာသဘောပါလားအဲ့တော့ဒါလေးမှအာမရရင်ပုံလဲလိုက်ရုံရှိတော့တာပဲအဲ့တော့ကုသိုလ်ဆိုတာလောဘဒေါသမောဟမပါတဲ့အလုဟာကုသိုလ်ရှင်းသလားအဲ့ဒီလုံးနဲ့ရေဝတ္တဟာသူကိုယ်တိုင်ကြိုးစားပြီးတော့မပြေဘူးလားအဲ့တော့လွတ်အောင်လှုပ်ပေးပါဖရာလို့လိုက်ပြောနေတာလားလွတ်နီးတောင်းတာလားတောင်းပြီးတော့တော်တယ်မှာအမတန်မှကျန်တဲ့ယဟန်တန်ဃာတွေမနေနိုင်တဲ့ရှာတော်ရှင်းသလားသုဘိနေကြီးပဲ6တယောက်နေတဲ့ရှာတော်တွေမှာတရားအထုတ်သူစီရတဲ့လတ်လာဘတွေအကုန်ပါလို့လဲဖယ်ရှားတယ်စွန့်လွတ်တယ်လွတ်အောင်ပြေးဘယ်လိုပြေးလဲခုလည်းခင်ဗျားတို့လွတ်အောင်မပြေးဘဲနဲ့လွတ်မလားခုသားရဲသမီးစီဝါရေးဆိုတာပြီးသလားဘယ်ချိန်ပြီးမှာလဲနီးပေးလိုက်ပါအင်းကနေစဉ်းစားပြီးပြန်လာခဲ့ပါပြီးတဲ့အချိန်ရှိပါတယ်တာရဲသမီးရဲ့စီးပွားရေးကလုံနေသေးသေးတော့ဘယ်တော့မှမပြီးပါဘယ်အချိန်ပြီးသလဲဆိုရင်ပြီးကျင်တဲ့အချိန်ပြီးပါတယ်အဲ့ဒါလေးသဘောပေါက်မှမနဲ့ပြန်တရားနာလာခဲ့ကြရှင်းလားဘယ်အချိန်ပြီးတယ်ပြီးကျင်တဲ့အချိန်ပြီးပါတယ်ခုခင်ဗျားတို့ဘာလို့မပြီးသေးတာဒါပါပဲအဖြေကရှင်းသလားအားလုံးကဖြစ်ပြီးရင်ကိုပိုင်သလားအကြောင်းတရားနဲ့အကျိုးတရားသဗ္ဗေသတ္တာကာမတကကံကံရဲ့အကျိုးတွေနဲ့ရှင်သီဝလိဘာကြောင့်ဘုံတကူကြီးရတယ်လတ်လာဘပေါ်ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့တကွရှင်ရေဝတ္တရဲ့စွမ်းပကားကိုလက်ဖြန်ကြည့်ကြတာပေါ့ကျေနပ်သလားဘယ်နှစ်နှစ်သားတယ်တို့အရွယ်နဲ့ခုနှစ်နှစ်သားကိုအတုခိုးပြီးတော့မှခုနှစ်နှစ်သားလောက်မှနေရာမကျဘူးဆိုရင်ဦးဇင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့လူဖြည့်ရကြိုးရှင်းသလားဟဲ့အဲ့တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်အတုခိုးပြီးကြိုးစားတဲ့မကြိုးစားတဲ့ကြိုးစားမှဆိုဘသူကိုဘသူဝေပန်းဘသူအကြောင်းဘသူသိရမှလဲအေးကိုအားနေတဲ့ကိုသိပြီးဘသူကိုဘသူပြင်ရမှလဲမိမိကိုကိုကောင်းအောင်ကြိုးစားမယ်ဆိုရင်လွတ်မြောက်နိုင်တဲ့လမ်းတွေ့နိုင်မတွေ့နိုင်အားလုံးအခုချိန်မှာနိဗ္ဗာန်ရနိုင်မရနိုင်လို့ရင်တရားတော်နာကြွရောက်လာကြသောယောဂီသူတော်စင်များအလုံးမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်အရိယာပုဂ္ဂလိမြတ်တစွာထိုင်ပြီးတော့အာယုန်တပါးစိတ်မသွာစေဘဲနဲ့တရားတော်ကိုနာယူနိုင်ကြပါပြီ2008ခုနှစ်3လပိုင်း28ရက်နေ့ညကျေးဇူးတော်ရှင်ဧကမဟာပန္တိတမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဤတရားဌာနဧသာယာမြို့နယ်အတွင်းရှိဓမ္မပူဇနီယနေရာဌာန၌ဧသာယာမြို့နယ်ဂောစကံအတွင်းသရင်သုံးနေထိုင်တော်မူကြကုန်သောဘုရားမှုရှိသောသံဃာတော်အရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့အားဦးထိပ်ပန်းစင်လျက်မြို့မိမြို့ဖလူကြီးမင်းများအားအမှုထား၍တရားပွဲတော်ဖြစ်မြောက်ရေးအကျိုးတော်ဆောင်ဖွဲ့နှင့်တကားဧသာယာမြို့နေသူနေသားအပေါင်းတို့မှစုပေါင်းစင်ရင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သောဓမ္မပူဇနီယတတိယညနိုင်တရားတော်နာကြွရောက်တော်မူလာကြကုန်သောယောဂီသူတော်စင်များအလုံးစိတ်ရိပ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤဉာဏ်မာခြင်းပြည့်စုံစွာနှင့်ဥစဉ်တို့ဟောပြောပြသမဲ့တစ္ဆာတရားများကိုနားလည်နားနိုင်ကြပါစေနားလည်းအတိုင်းလည်းသိကြပါစေသိတဲ့အတိုင်းလည်းဒီဘဝဒီခန္ဓာမစွန့်ကြခင်တန်ត្រာဒုက္ခလက်ဆသိမ့်နိုင်သောပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်များများဖြစ်ကြပါစီလို့ရှင်းဥစွာ
metta buddha pi lai ba de no tesa daya ro ro ko ho ja ya nai ananda go in jesu shin mya phit ja do bhaya yadana daya yadana sangha yadana yadana ro mya 3 ba ro nin da kwa ami pha saya thakin jesu shin apang do a Puzo Jesu Sato Apshin Lakao Puzi Miamak Do Yini Diyan Na Jwayam La Jato Tantara I Sweto Myuro Abangdo A Jesu Sato Anine Hoja Dwampa Kipari Alundo Turoka Abangdo Le Yakulo Maya sabu ayat tu ni de bawa dulu soya me. Orang biasa ya tadana rone tuji. Tadana juin kagala ma lupsin ni je. Lupsin kai kagala biasa ya ria desa diari hopo nyonja. So so ma me siadama gau ne tuji. သစ္စာတရားကိုမိမိတို့တိုင်ကိုယ်တိုင်ခံယူနိုင်သောထောင်တတ်တဲ့နာပါခြင်းအစရှိတဲ့ရခဲ့တဲ့တရားတွေရနေတဲ့ဘဝလေးမှာမိမိရော့ရော့ဘောဘောဆဆနဲ့အချိန်မကုန်စေဘဲနဲ့အသေးမဥကြခင်ညာဥအောင်ကြိုးစားကြပါလို့အဲ့လိုလေးစားစွာနဲ့တိုက်တွန်းပါနော် แหนนึกบ่ย่อนี่ล่ะบ่ยาวล่ะเออจะปี้ดาเว้ยเนาะดอกแค่แต่หาดิอะจองดองเนี่ยไม่หนีจ้ะล่ะไม่ได้ป่ะอะเต็มปูเกบาละอ่ะเออเอ้อเตียวะซะบ่รู้อะนี่ดันฉิไล่ดาอะเต็มอู้เกอ่าญาณอู้อ่ะเมอะเต็มอู้เกญาณอู้โพสรว่าญาณโซดาบาขอตะแล้วไม่ยิน ญาณสรบะละเอ้าแล้วไม่ดีเนาะพระเจ้าธรรมะนี่ไม่ป่อเนี่ยเนาะตะนี่ๆอุเซนပြောခဲ့တာလေးတွေမှတ်မိသလားမှတ်မိကြလားအင်းအားတော့သိမရှိเนาะကျိုးဆောင်ဖွဲ့ရတော့လာပြောတယ်อุเซนဒီနေ့လူဦးရေဘယ်လောက်လောက်ရှိတယ်ခံမှန်းချက်ဘယ်လောက်ရှိတယ်အားရစရာကြီးဒါတော့အားမရပါဘူးမေးလိုက်တိုင်းအသံကိုထွက်မလာဟမ် တတိယနေ့ပြောခဲ့တာတွေဟာမဖြစ်မနေသိကိုသိရမယ်အကြောင်းတွေကိုဒီနေ့နည်းနည်းချင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုပြောလာတာဒါတွေအကုန်လုံးကိုစုပြောလို့လည်းမရဘူးဘာလို့မရလဲသိလားစုပြောရင်မဖြစ်လဲအဲမမှတ်မိတော့အဲကျေးဇူးရှင်မိုးကိုဆရာတော်ဘုရားကြီးပြောဘူးတဲ့စကားဘုရားဟောဒေသနာတွေကပါပဲအမှန်ငယ်တဲ့လာသားအရွယ်ကလေးလေးကိုသမင်းလို့ကြီးကြီးခွန့်လိုက်ရင် ဘာဖြစ်မလဲနင်းသွားမယ်အဲ့တော့နည်းနည်းချင်းဝါးပြီးမှဘာလို့ခွန့်ဒီတိုင်းပဲကိုဦးဇင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့ကိုဒီနေ့တရားနာပေးသအားလုံးဟာဒီဓမ္မရေးရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မလေ့ကျင့်ကြတာတိအောင်မကြိုးစားခဲ့ကြတာမိမိရော့ရော့နေခဲ့ကြတာကြာလောက်အခုပြောမယ်ဟောမယ်ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့တွေ့မှ ဒါဒီစကလုံးนี่ဘုန်းကြီးကမေးလိုက်လို့ဩဒါသိရမှာပါလားသိတဲ့လာပါလားသိအောင်လုပ်ရမှာပါလားလို့အခုမှပြန်ပေါ်လာတာဆိုတော့ချက်ချင်းမှတ်နိုင်မလားမှတ်နိုင်မနေ့ကကုသိုလ်နဲ့အကုသိုလ်ကုသိုလ်ဆိုတာဘယ်လိုအလုပ်လဲအဲ့ဒါဘာခေါ်လဲကုသိုလ်အဲ့တော့နမူနာဝတ္ထုဒေသနာနဲ့ဦးဇင်းတို့ပြောနေတဲ့ဇေဝတာ သာမဏေလေးရေဝတသာမဏေကျော်ထဲမှာပါပါတယ်ခေါင်းနဲ့သားနဲ့ယဟန်နာဖြစ်လို့ရှင်ရဟုလာတောင်သာမဏေကျော်ထဲမှာပါပါဘာဖြစ်လို့လို့ဆိုတော့ရှင်ရဟုလာဖះသားတော်ကယဟန်ဖြစ်ပြီးမှကိလေသာကုန်တယ်အဲ့တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေပြောတာကဝတ္ထုဇတ်ကြောင်းဆိုတာကဇလန်းပြောခြင်းလို့ပြောတာလားအတုယူကိုပြောတာပြန်လားသူတို့ကအဓိကမဟုတ်ဘူးဇလန်းပြီးတာမပြီးတာအဓိကမဟုတ်ဘူးမိမိသိတဲ့သိတတ်တာကိုဘာလို့
kudo lojamla, agudo lojamla. Makau mu mana mia?
เออบ่เลิกจาเนี่ยหรอล่ะช่างเมียมีบ่ช่างเนี่ยลุงๆบ่ลุงเนี่ยบ่ผิดเด้ลุงๆบ่ลุงเนี่ยก้าวหมู่มาตะเนี่ยลุกพี่อ๋อลุกชื่อตะเนี่ยอาจารย์บ่ก้าวก้าวอล้วยซุอล้วยซุตรอก้าวลูกกูล้วยๆกะลิ่หมั่นไหนอ๋ออทุอุเซ็งอ่ะจู้ซาพี่แล้วบาตาเปลี่ยนไปซะตาบาตาดาสิโลบาตาเปลี่ยนลูกไปอ่ะวายไต่ไข่เตลูกดิตะบงนี้ดานี่เนี่ยยังผิดพี่จกกะขะยารู้ไปเนี่ย တော်ပါလားကျေးဇူးတော်ရှင်ဘုရားဆရာတော်ဖျားကြီးလက်ထက်ကလည်းဒီတိုင်းပဲပါဠိတော်ကိုမျက်စောင်းထိုးပြီးတော့မြန်မာစကားပြေနဲ့မြန်မာတွေသိအောင်ပြစ်စက်ခအခြေအနေနဲ့ကြိုက်အောင်ဆရာတော်ကြီးကဘာသာပြန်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 ပြီးဟောတော့အခုလိုပဲတရားနာပိသမြားတယ်ဆိုရင်ဘေးကမနာလိုတဲ့လူကများလားအဲ့တော့ဆရာတော်ဖျားကြီးဝိုင်းတိုက်ခိုက်အဲ့တော့ရှိတုန်းကတမျိုးအခုမရှိတော့တမျိုးဆရာတော်ဖျားကြီးစက
ဒီကြောင့်ပြောတာဒါလေးလည်းဘုရားသဒ္ဓရအောင်ပြောပြီးတော့သူတို့ကတာဝကအယာမှာပါရမီလိုမလိုဖရာပါရမီမလိုဘူးလို့ဖရာမဟုတ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဆိုပြီးတော့ပြဿနာလုပ်အဲ့တော့ဥစဉ်ကလည်းပြန်ဝေဖန်ရရင်ပါရမီလိုတယ်လို့လည်းဖရာမဟုတ်ခဲ့ဘူးရှင်းလားလိုတယ်လို့လည်းမပြောဘူးမလိုဘူးလို့လည်းမပြော ตัวเจตสุရှင်บุคคลเสียเราพระอาจารย์ย่อได้สักกันมาตาวกะมาบารมีไม่รู้ตาเลยอุทุตะอย่างมัดท่านญะมาสกะลงอ่ะบะลောက်อะเย็นชี้เลยสระสกะลงตะลงตะลงอเปี้ยงมาตาวกะมาบาเรบารมีไม่รู้ดาภิญเราอ่ะซ้ําเสียตาวกะโซดาบาขอเลยตาวกะโซยพระศาสนาเราเนี่ยตุ้ยอ่ะมะล่ะไม่ตุ้ยอ่ะ ตาธนาด้วยมาหลุผิดอ่ะมะล่ะไม่ผิดอ่ะเตียรอดินาควญย่าอ่ะมะล่ะไม่ย่าอ่ะล่ะเตียรนาควญไม่ย่าเว้ยเนี่ยตาวกะโหลโซโลตาธนาด้วยไม่หุบเว้ยเนี่ยแหละตาวกะเปียวโหลตาวกะด้วยตาธนาด้วยมาหลุไม่ผิดเว้ยเนี่ยแหละตาวกะโหลโซโลพี่รอเตียรนาควญเลยย่าอ่ะเออนาจะราจึงอดุรุเว้ยอะคู่เตียรนาเปิดะอะหมายจริงเว้ยโดยต่อตีบုံตีจิตีนี้จึงก็ตูดล่ะ ဦးစင်းကတော့မျက်နှာလိုက်ပြီးဟောသလားအတူတူဟောလိုက်ကြလားတို့တော့ခံယူပုံချင်းမတူဘူးခဏလေးတက်တည်ပြအောင်မယ်ခင်ဗျားတို့ခံယူပုံမတူဘူးเนาะအဲ့တော့ရပုံချင်းလဲမတူဆိုတော့သစ္စာချောင်တတ်တဲ့နားလဲပါတယ်ဆိုရင်အခုတရားနာခွင့်ရလို့အားလုံးနဲ့မနာကြဘူးလားနားတော့သစ္စာချောင်တတ်တဲ့နားဆိုတာသစ္စာတရားဟောဒီတရားဟာအမှန်ပဲတကယ်ငါတို့သိရမယ်တရားပဲတကယ်အားထုတ်ရမယ်တရားပဲလို့ဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့ညံ ဒါလေးနဲ့ပါမယ်အားထုတ်နိုင်တဲ့အင်အားလဲရှိမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအကြောင်း၅ချက်စုံမှဘာခေါ်လဲသာဝကဆိုတော့သာဝကဆိုကြတဲ့ကဗုဒ္ဓတရားနဲ့ကျွတ်မဲ့အင်္ဂါတွေပြည့်စုံနေပြီအဲ့တော့ပါရမီထပ်ဖြည့်နေရအောင်မလားကျွတ်အောင်လုပ်ရုံကြံတော့တာအဲ့ဒီစကလုံးလေးနားလဲအောင်လုပ်ပါအောင်လို့ဦးဇင်းကပြောချင်တာနော်သာဝကဖြစ်ဖို့ပါရမီမလိုလို့ပြောတာလား ตาวกะมาบารมีไม่รู้ลูกပြောတာล่ะเอ้ตาวกะဖြစ်နေပြီဖြစ်နေရင်နောက်တော့စောင့်เสียရှင်းလားဒါကြောင့်อ๋อตนาတယ်ปัญญาရှိလို့ရဲ့ဉာဏ်ကိုမမီပဲနဲ့ปัญญาရှိကိုဝေဖန်လို့မရပါဘူးဘယ်သူပဲနာမလဲဝေဖန်တဲ့လူပဲနာမယ်ဟိုကတော့ထိခိုက်เสียအကြောင်းရှင်းလားဆရာတော်ဘုရားကြီးခန္ဓာဝင်ချသွားတယ်လို့ပြောတယ်စကလုံးတော့မှတချို့ ခံကုန်တယ်ခန္ဓာဝင်ချတယ်လို့ပြောအောင်ဘာမှမလုပ်လို့ရဟန္တာလို့ဘာနဲ့သက်သေပြမလဲနော်ဒီလိုပြဿနာလုံးကြအဲ့တော့သူကရဟန္တာဖြစ်သည်လို့ပြောပြောမဖြစ်ဘူးလို့ပြောပြောခန္ဓာဝင်ချတယ်ပြောပြောသေတယ်လို့ပြောပြောဆရာတော်ကြီးကဘာထိခိုက်တော့ဘယ်သူထိခိုက်မလဲပြောတယ်လူထိခိုက်မှာပဲကိုယ့်ကကိုယ်အနာခံခြင်းတော့လုပ်ပေါ့မှန်ပါဗျာရှင်းလားရှင်းတာပဲပညာရှိတယ်ပညာမဲ့အဲ့ဒါကွာတယ်အဲ့တော့
Erima, Erisiaroa, Mogo Wibadanao, Daikaido Ami, Mogo Wibadanao, Maria then Jinya Tare. No, Tiamu and no, who, Winisia, Sumja Tare, or Winisia, Sumja Chedi, Kilari, Kumpabida. Dio, Tuga. Maria, the Lodja, Biroma, Jinya,
ကျညာပြီးတော့မှအမှားတရားလိုက်နေတဲ့လူတွေလူအားတွေလူပြင်းတွေပေါ့ဒီလိုဆိုတော့ဦးဇင်းတပည့်တွေလာတိုင်းနေเนาะဦးဇင်းကလည်းငပွားကြီးကိုညီညီမနေတတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ရှင်ဘုရားလည်းဒါဒီလိုပြောတယ်အဲ့ကိုရောကြီးကတက်ကလည်းကြီးလာပြီအဲ့ဒါဒီလိုကြီးပြောတာမကောင်းပါဘူးတဲ့အဲ့တော့တပည့်တော်တို့တော့မနေနိုင်ဘူးတဲ့တရားဆွဲမယ်ဘယ်သွားဆွဲမလဲเนาะတရားဘယ်သွားဆွဲမလဲ เออบ่วิปัสสนาโหไต่แม้ฐานะจุกโหไต่พี่တော့มาตะคาเนี่ยดิปุคคโหเปลี่ยนพี่တော့เตียซ้วยไปดิพุ่นนี่ลาပြောတော့แท้โหจุ๊สีลาดาก็จุ๊กโหไต่ไปไม่รู้ลาดาล่ะขะเหมียวโหอภเเละซ้วยท้วยไม่รู้ลาดาล่ะပြောซ้ํามาอู้โหลแท้โหเนี่ยอดูป้องพี่จุ๊กก็อลุโลออกมาล่ะด้านโหลาไต่ไปนานล่ะสรุปว่าตะกายี้เตี่ยวก็ตลอดนี้ป้าบาดิရှင်พญาเนี่ยไต่ไปเนี่ยแล้วไม่หุบบ่าวู အဖွဲလေးဆွဲသွင်းလာတဲ့မဟုတ်ပါဘူးအရှင်ဘုရားရဲ့ဩဝါဒကိုခံယူတာပါအမေတို့ကြတော့တော်တော်များများရောနော်မလို့တာလေဩဝါဒခံယူတာဆိုတော့ဒါဖြင့်ကျုပ်ပြောရင်လိုက်နာမလားလို့မေးတယ်တင်ပါဗျာတဲ့အရှင်ဘုရားရဲ့အဆုံးဖြတ်ဩဝါဒကိုတပည့်တော်တို့လိုချင်လို့ပါတဲ့ဆိုတော့ဒကာကြီးတွေတို့ကျုပ်ကြားဦးတဲ့စကားလေးတစ်ခွန်းရှိတယ်ဗျာလို့လူမိုက်သားဟာဘာဖြစ်လဲရှင်းလာတယ်လူလိမ္မာသားဟာ ကျင်းပါလေအခုဦးဇင်းတို့တရားဟောပြောပြီးတော့တတဝါအမြအသိဉာဏ်ပွင့်လင်းအောင်လုပ်နေတဲ့နေရာမှာဘသူကိုမှထိခိုက်အောင်မဟုတ်ဘသူကိုမှလည်းမတိုက်ခိုက်ဘယ်ဝါဒရှင်နဲ့မှလည်းပရိပခမလုပ်အားလုံးကိုညီညွတ်အောင်ပဲဦးဇင်းတို့စီလုံးပြီးတော့ဟောနေတယ်အဲ့တော့တကကြီးရေတို့ရံမဖြစ်တာအကောင်းဆုံးပဲအဲ့တော့ကိုကထပြီးရံဖြစ်မယ်ဆိုရင်ကိုလည်းဘသူသားဖြစ်သွား လူမိုက်သားဆိုဘုသူထိခိုက်ဆရာတော်ဖျားကြီးဘိုးဆရာတော်ဖျားကြီးတွေပဲတိတ်စွာတယ်ပြဿနာလိုက်လုံနေတယ်ဒီလိုဖြစ်မှာပေါ့တရားအမှန်ဟာသဘာဝကပြောသွားပါလိမ့်မယ်အသာလေးသာသီးခံနေလိုက်ပါဘုသူ့မှာပြဿနာလို့ဆရာရှိပါဘူးအသိဉာဏ်ရှိတဲ့လူဟာမှန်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 သိတယ်ဉာဏ်မရှိတဲ့လူကတော့ဒါဖြင့်ဉာဏ်ဟာအယုံကြည့်ဘူးလားအေးဒါကြောင့်မို့အသိမအူးခင် ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တတော်ကောင်းတို့ဦးစင်းတို့ကိုတန်တရာဟောဒီဝဲဩကလေပတ်နေတဲ့ဝတ်ဒုက္ခတွေကကယ်မာကညံရှင်းသလားတတော်ကောင်းတို့ကယ်တင်နိုင်တာတစ်ခုတည်းပဲရှိတယ်အဲ့ဒါပါလေအိကာရနောယံဘိခဝေမက်ကောဘုရားပြောထားတာမရှိဘူးလားအဲ့ဒီမက်ခင်ရှင်းပါဆိုတာညံမယ်မက်ခင်ရှင်းပါဆိုတာပါလေအဲ့ဒီရှင်းပါပေါင်းမှာဘာဖြစ်မှာညံဖြစ်မှာဟုတ်ပြီနော် အဲ့တော့အားလုံးအားလုံးမြန်မာတိုင်းငံလုံးရှေ့အဆက်ဆက်အသုံးပြုလာတဲ့ညံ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 ရှိအောင်လို့ညံကိုလွှာသွုံးမင်းညံကလေးထည့်ထားစမ်းညံနဲ့လှုပ်စမ်းအသိဉာဏ်မရှိဘူးလားမျိုးစုံမပြောဘူးလားညံတို့သားတွေသမီးတွေညီကောင်မောင်မတွေရောမပြောကြဘူးလားညံတော်တော်တုံးတာညံထိုင်းတယ်ဒီကလေးကညံထက်တယ်မပြောဘူးလားတိုင်းငံလုံးသုံးနေတာအဲ့တော့ဦးစင်းကပြန်ပေးတယ် what is ညံညံဆိုတာပါလေ သုံးနာသုံးနေတာတိုင်းနိုင်ငံလုံးမသိဘူးရှင်းလားသဘောကျလားအရေးကြီးတာမရှိဘူးလားအေးအဲ့ဒါဦးစင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့ဘာလို့အရာအရာမှာအောက်တန်းကျနေသလဲလို့မေးရင်သိချင်အောင်ဆောင်းနေလို့ခက်နေတာဟမ်မရှိတာတဲ့မသိတာတဲ့မသိချင်တာခက်တယ်မသိချင်တာတဲ့ ပြီးအောင်ဆောင်နေတာအဲ့တော့ဦးစင်းကငငယ်ကမိဘပြောဘူးတဲ့ဦးစင်းကငယ်တုန်းကသိညံထိုင်းနေပြင်းနေထိုင်းရောမဟုတ်ဘူးပြင်းတာပါသေးတယ်ဒီတော့အိမ်ကဂုံဘုတ်ကငပြင်းအမ်ကြောင့်လေးတဲ့ကောင်အိမ်ကခေါ်တယ်ကိုကိုလေးကိုကိုလေးဆိုတဲ့နာမည်အတိုင်းပဲတဲ့နော်သိလေးပြင်းနေညံကိုမရှိဘူးတဲ့မမေးတယ်အမေးညံကိုလွှာသုံးစားလို့အမေးကပြောတယ်ကျုပ်ကဘယ်ညံသွားလွှာမှာ ဘုမမသိပဲဘူးเนาะဓာတ်နဲ့ပဲလွာရမလားလွှတ်နဲ့ပဲတိုက်ရမလားရေကောပဲထုတ်ပြရမလားမသိညံပဲတမ်းမှာတော့နေအုံနောက်မရှိဘူးလားတဲ့အုံနောက်ကညံလားတုဒ္ဒဆွဲဆုံးဒေါက်တာတင်ထွန်းဦးရဲ့စာရေးဖတ်ထားတဲ့ညံဟာအုံနောက်မဟုတ်ဘူးအုံနောက်ကလည်းညံမဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ brain ဆိုတာအုံနောက်ဟုတ်ပါတယ်မက်မိုရီကိုအခန်းနေမှတ်သားမှုတွေနဲ့အာယုံနံ့ကြောတွေအာယုံကြောတွေအကုန်လုံးကိုအုံနောက်ကထိန်းချုပ်ထားတာမှန်နေ ဒါပေမဲ့ညာဟာအုံနောက်ထဲမှာမရှိတာတော့သိကြတယ်ရှင်းလားအဲ့တော့မှရှောက်မေးတယ်ဆရာတော်သမတော်တွေမေးလည်းမသိ
Saudara apa leh beri? Tiro, belum luang leh. Ah, bima lulu ni nyasi awak belum lulu bima. Senar. Ini mah, longgeng leh nenek lau bama, pihtua. Rumah mah biang ngang biang mah. Rumah mah ini ngang ini. Elo, alam tu joshi mah lo, come on. Alam tu nyanyi sayne cung bido nyama, haza nyan, sawan nyan. Ngali sabi do, tamatana uriya-uriya benga adinuan di benda, menyang, punyang, siulah. Amin nama ni nyanyi miyodong si de, tapi men nyanyi komong, chong bilo yure adibe. Betul kan, chok di. Eno, usia, palu chok da le, setan tuan ala, namai jiji lula, obao. Kulo nyandong ni lule, nyan si tuan au, belo lom le, sura, po bejin. Sina, kemama tu mingla, ya lo kichin lo mo. Jina deh no, aku nyam bama mesti benda nyam siok belu lupa, ya mana, lulu ya mana, siapa ini lah, alu alu kau jadi apa, nyam bama mesti benda nyam siok lulu ya mana, siapa ini lah, baru bama mesti benda, elok lanyang siapa, cungung ni ada benda kuku dah uzin, kurain. Pada piantajem cipare, nederye juba, mana nederye pelai ba. Jadi lo loba po zau zau, dah cukurai yusa darap cipare. Bepali doa mak tiga siang jauh, macam. Sini lo, macam yang pelai, jodoh lo lemak kamu gaysam jiu, babi ada nama jiu, dia lemas semua babu, mabu bane. Hobi lo, elo, acuosi macam leda, kuaku donda juba, cipi mak, pada piantajem. Nyanya definition, ada pelu kawan. Nyang o, uzen iu saya. Nyang suradi, akang aso, acang acio, ama amango, pancha tidau. Nyang uko. Siapa? Alung jam berapa jam? Nyang uko mana? Cai juba, macai pelak. Alono, alono. Hello, nian liu, nao to kao lo, bian biyo jiyao. A gao, a su, a jiao, a jiu, a ma, a mangu, bain cha, di da, nian. Da nian ye, a dibe, di mi no? Yedro, dibe, di ta ye, nian si ao bolo lom le. Da webo, a gao su, di ao lom le, a jiao, a jiu, Tiang lomé, amamangu, eh, dah cungung dah, nak cakap siapa sih yang orang terhad ini? Tapi niang doa masuk tu pihok biro ma, sahut ma, tetap pandai pun dia jira bil. Dikira, agausu, ajau ajau, amamangu, paycha dia, betul kurang dia. Oh, dah agong lu, kurang paycha naya, siapa? Tu niang pihok lu kau na? Macam si ni, siapa tu lah? Tapi yang si awal lom leh tu, lanjut tu itu abi, kau susu yang lom, eh? Kau tu lah orang tu kanawa ni macam ni, jin song lah yudian ni, oh yudian napa kanah, ngapa? Yudian ye, kau susu, oh nanti yang lom, yudie, ajau, ajau, oh, yudian ha, ajau macam apa tu lah? Ajau yang apa? Loka ma ajang kene dia, mesti mesti loka ma so mesti loka utara loka kan lomiao dua apa le, loka utara apa le, ni mana, loka utara dia tu lomne mesti apa le, ni mana, jangan alu wa loki ber, elok loki loka dia alu ha ajang kembio, mesti alu ma masih, eh ni orang alu ajang ojo gu gu mana ya. Yogi jauh dia benda balik. Pungi cang dalam tak olah, no? Yogi jauh dia benda balik. Eh balik le? Kan se uru ahara, ya beliau? Yog benda bosi le? Eh, alu benda udur itu apa? Yog benda bosi le? Kudur orang tu kan aji mah yogi aji si mesi. Cita dia dia dia, kan jauh le, tuak jauh le ni.
Bajau le? Elah di mana? Bisa amian je. Tiap ni tiap, yo ye juga kaya je, tu dah. Kita ni dah cawang betul le. Udah mungkin ada barang sih. Siapa? Tahu dulu lah. Mereka di sini maju kan beli mobil apa ni apa mah? No? Elah, yo ye je tu dah. Bangkuan ni. Kangkuan. Ayah mau ni ngok. Atau ye je ngok. Ayah belah je ngok. Witaka jauh maya, awal awal sih ni. Sembiao ngazi sura tua, sengagang lau ku isi ni. Tiro lah. Mampu tulung alu kana gua lau slim body fit je ni. No? Atau sesi jora dama miri ni tay, kuai miao ni. Mada dalai mak kali ni ni gunu lu, ah ada apa witaka lu dulu jono la allah. Sura sembiao ngazi aman jitu sengagang gulung ni soino, tapi lu mana ni lo? Siapa lah? Tapi tuah taman luwe, tapi taman luau kena gosip ni. Taman luca in amalari, puni sembiao ngaji aman ciri. Tumia mau wanai ni mahalada dzam yogu wanai. Kita baca aji lah. Kanjau kamyah. Siapa lah? Aharari dengi ni dengi ni sari lu aji lah. Mau? Kita ni no? Aku dah mula ni, mian dong tiba. Tercuba kasi yang memudah, belok sisi, jom yang sisi, naule sisi, eh? Tercuba jadi kabo yang mana? Kuda nong nengeng yang masuk kalem apa siapa bilang bunyi? Moga kan ini mana yang jauh dari yang lemah siapa bilang mula apa? Eh? Ada apa masih lor? In amshi, kugan amshi, apa no? Kugan ane le sura, pa ane lu, kan ane lu, siapa? Kan ane lo sejak kali cuyun la le li, kabo melayu tibu ngah kasih yang muda le solo, sejak gua bami le lo, siapa lah? Tapi kan jang le mabiang le ula, sejak oh, ke sebab kau ni luyam je nali ya bami le, jom biro udah mengelar lo cini lah, ngan? Tapi mau kau ni doa apa sih ni luyam aja lo, ngah mungkung ni lah hobi hobi, eh? Tapi apa lah? Mungkin memang bukan dia ulah. Enak berubah jauh lebih dah. Sehakan belum sehilir. Jodoh apa ni malah semua. Jodoh di jauh ni dia naik mana ramah. Sejauh le, jauh le de, kan jauh le, ulu jauh oh. Kau yang ulu mana tu? Hei, bulu bulu kau cuma cai ni de, ini balik de, dan ini ni ada. Oh, bapa itu mayu ni apa ya no? Ido mabo, no? Hello, uru jangan gua mabiang leh ula. Ahara jangan gua. Hei, ngapai ye de gadai juat de? Hei, temaju de sahaja ya no? Teka ya bo? Tawo bahar lah. Hei, wanshosa maji biar itu ya no? Tawo bahar lagi. Hei, ahara jangan gua mabiang leh ula. Hello, jangan dia benda balai. Tiada si lela, tu mian biusan lulu bala. Oh, dah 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 sesebu nak kain lulu. Tapi walau pun punya ini, nanti xiao xiao pun ada kain lain dia kain kain ni dah. Nanti mama tu ibu lulu dia siapa ni dah? Siapa? Mesti xiao dah dah xiao dah dah. Huna ni mana ni, di mana ni mana ni, no? Tua bala lagi. Negeri sudah tetap lensa, no? Lulengi belum mata. Siapa? Ada tadi sudah lulu apa dia malu apa aku? Kau nanti sih kan masih dah alun tiga, no? Negeri mana negeri sudah apa? Mema, dah dapat apa jalan? Liga dua semua. Aku baru ibu aku. Ada nak AIDS pun. Siapa? Oh, nak masih dah luri. Eh, niang sura, eh, biola. Agau so senja raya le. Agau jo senja raya le. Di cakap cakap ini negara lama ni baru. Eh, nak dia sih dah jalan. Eh, mana ni ada kucing tiga tak ke semua yang lain. Jauh biola salon sih dia tu jangan tu kui macam hulam ni. Tuh bapa lah. Eh, negara mai no agau lom ya ti bermam tau.
Nagaro zile, eobe, boro zile, mazata. Boro manamia le lule, nibe. To yang ma amamashi. Siapa? Eh? Dalong yang lu jadi lah. Eh, dalong asuan eno. Eh, ye sing tau ye. Shu shu miam miam bau. Eh? Boba miam yang babi tu. Biao ne, boye biao ne, sao ye no. Le de bia, era babe, hana. Eh, ingwe miam mishu tau jadi lah. Eh, bai che biari yau kuma bo. Cina kelai. Eh, mayang ya si lubi, siang siang meluai ne, yau tua kapal ne, kan se uru hara, hobi no? Nada tu, tu orang tu mah wujud nanti nanti kara, wujud sura nanti masih ula, eh kan zara ni, mana zara ni masih ula, dapa yang lalu, dapa yang lalu, malu sini yang lalu biar naik lalu, mat halu, eh, malu lalu. Matalu, ini matalah le. Sini ni biar madu ibu sini lu yang la. Ni ni biar madu ibu ni lu yang la. Tapi kuna sudah le. Mesti na na leya ko sini masih ulah. Juara benda bau. Saya saya ku bau deh. Erana jiwa dari le yang memetem mau, no? Oma tahu saudara, uzen jiwa mau ni ya jiwa dah waktu lewu lama uzen yang biasa, kena kena net dalih ne, wah, lepana dah, lu menunggalu, tiu kau ni, tu lo baru semua orang ni dia ni cijin lah, wu, no? Erana menunggal mau pun galai cijin lah, bawa elu, no? Dah memang orang ni le baru, karena amali tu bala atau bala. Eh, kuna kubau biar malu kubau, no? Eh? Kusura lah doara, cobau kusubale. Dodo, kuna kah kubau ni siapa, no? Eh, tu lah orang biar ni doara kubau karo, aduba cote kubau lu mata. Baile. Home home, miasi ya cote baru. Amali, no? Naga cote. Nah, cik awak nak tarik paham tak ni? No? Nak kau nggak cuit doh? Bazaga awak mui dalam dana lah. Bazaga balik sih doh. Tak cik sih. Gubau gubau biar dia awak, mana? Eh, jangan bawa mobil doh. Oh, begini ni doh, sembuh doh. Eh, eri gubau ke batera? Atuba cut, cut ada le? Nyeri tiada dah la. Biar aku sebab dia bau dia, heh? Tuh apa ada lagi? Eh aku tuara di kubau surah, cut ada le? Atuba cut dah, eh agak demiu. Aku biar me coba, aku bener bawa. Coba surah nyeri na na leya kusi. Alam bener bawa le? Coba mah, miasi sura kali mah, nyabe mian lom balut dah, eh mian dah, balut dah le, bebe mian lom awak, oh nampau sih bebe tu lom dah lah, terkul eh molo mian lom tu nampau saya juga, ya guru ye, no, elu tiang, miasi sura balut dah le, mian dah deh, cira deh malu ne, balu, mian dah deh semua, bago mian malah meyi. Semua mema, rasa zaga ayah biasa ayah, apa ni? Ayah ni siapa? Juru berapa? Eh, dua orang ni ni kena ni ni apa tu? Bawa mema ni. Semua, ni siapa bawa mema ni? Tapi ni apa mema lama ni bawa mema ni? Mema mema lama awak. Tapi ni bawa jumla, ni bawa saya jumla. Alam benda ku belum la, ku belum la. Kek ni apa naah bawa dah tu? Siapa dek? Mema naah. Orang tapi ni bawa siapa mema luka? Bude, bau jamal. Eh, atang ujama. Ayam biasa, na na leh aku si senta surah ramu jula. Eh, laga sokai nama kemelu sih uti yang lu kai nala. Mana leh mah udinya di dia ya lari. Mena sokai ni. Dia sa, dah gua aku sobi mah udin wa sa dia hor. Solo dekah ini ya. Yang tu apa ni leh dekah mah ini ya, tapi mah biaya u. No, kau ni nala oh kah mah u.
เออดกมายี่อ่ะไม่เปียวดกายี่เนี่ยลาๆอั่วแต่ดกายี่เนี่ยแหละท้องซะไม่มาเนี่ยอยากจะบดว่าปู่เปี้ยเนี่ยเพิ่นน่ะอยากจะปู่เปี้ยเนี่ยရှင်းล่ะเอ้อน่ะจุกก็เลยอามะโอ้ตบอดูอ่ะโกโกไรแล้วเปี้ยน่ะเนาะแล้วเปี้ยเนี่ยอภิยะแล้วดูๆเว้ยเค้าไม่รออีอ่ะยิตามาเตีย 6 จิ้นน่ะไอ้หลอกชั่วไล่มาเลยอ๋อยอกจ้าวีซ่าลาป่ะเนาะไอ้ดิไดมั้ยอะกูตะกาจี้เนี่ยแหละบาชั่วหลอกจิ้นรู้สู้อุเนเนี่ยโหนอกก็อวิสาเนี่ยตนายิงกันอุปาทานสู้แล้วดาเลยอะตันแล้วตาแล้วสู้รู้แล้วหลวยเลยเด้ไอ้ดาเลนี่เว้ยสู้ยาอ๋อเนี่ยญัสสีนานาเลียกูผุไล่ยาอ๋อไอ้ดาผุไล่ยาไอ้ดาโซกูไม่สู้เลยหรอกชินล่ะเค้าเนี่ยรู้ตะเกอลุ่นๆมาไอ้อป่อง 6 ป่ะเนาะดวาระสู้แล้วอป่อง ตันเตยาเลระไอ้นี่6ปอกจองเลระရှင်းล่ะอายตนะဆိုတာตันเตยาเลระတဲ့တရားตันเตยาချဲ့တဲ့တရားလို့ဆိုရှင်းတယ်เนาะအဲ့တော့မျက်လုံးမလုံးတတ်တော့မကြည့်နဲ့မကြည့်နဲ့လို့မြင်မြင်လိုက်ဘာလုံးတတ်တော့အဲနားကနှာခေါင်းကနန်းတတ်တယ်လျာကစားတတ်တယ်ကိုယ်ကထိတွေ့တတ်တယ်အဲ့ဒီမှာတွေ့ထိတတ်တယ်လို့ပြောတာဒါမရှိဘူးလား စိတ်ကကြံတတ်တယ်တွေးတတ်တယ်ဓာရဘာတပေါက်လဲဘယ်သူတွေမှရှိရလဲဘယ်လိုမှရှိသလားသိကြရဲ့လားကိုပြက်လုံးကိုသိလားကိုနားကိုရောသိကြတယ်နော်အိမ်မှာတော့ခင်ဗျားတို့ဘိုးပဲကလေးလေးမွေးလာရင်သတ်သတ်ဓာမာတို့ဆိုညက်ရှိဟမ်ဘိုးမလို့ဘူးလားဒါပြင်မသိဘူးလားကဲသက်သေးပြူကြည့်အောင်အားလုံးလက်ညှိုးထောင်အားလုံးမင်းတို့လက်တွေလေးတွေကိုမြောက်ထားလိုက် นะลงมาอย่างเนาะตัวไส้ๆสกาสุน้าถองเนี่ยตุ้มเมงลาสกาจะน้าไม่ถองจริงกูหลบเนาะละญูถองโกเปียลงกูตีดล่ะมันเนาะติชาถอมมาญัสสีนานาเลียกูสึกดูซ้อมมาเนาะเออละญูอีถองมีงี้มินิเนี่ยขณะนี้เปล่าเปล่ามั้ยอารมณ์ละญูถองน่ะละญูถองน่ะโกโกกูอติซ้อมเนาะบ้องนี้ก็อกงไล่ไม่จีไหนมุโดยต่อขณะนี้ถองจีไม่ถองจีอะเป็ดอโจก็เปล่าเปล่า เออพี่ดวาระ6ปอกท่องมั้ยอาลุงอาลุงกูเป็ดลงกูท่องมาเนาะญัสสีนานาดิมาจิตะขาท่องเปียมั้ยอารมณ์จิล่ะญัสสีนานาเลยากูสึกหุบล่ะอารมณ์มีเนาะท่องละญูอาลุงซ้ําเมดวาระ6ปอกย่อญัสสีนานาเลยากูสึกโอเคเปียนเนาะอายุ6ปอกเปียวมั้ยจิ อสิอตันอนันอยาตาด้วยที่เสียจันด้วยเสียอายุ6ปะสิทธิ์6สิทธิ์เสร็จเปล่ามั้ยอารมณ์ท่องๆๆคุณอาหลุไปเปลี่ยนต่อมั้ยเปล่ามีนสิจาสิหนันสิสาสิยานากองสิด้วยดอสิอารมณ์ท่องๆเปลี่ยนเปล่ามั้ยดวาระ6ปอกให้เมสีนา นาเลยาโกสิทธิ์โอเคท่องอายุ6ปะอสิอตันอนันอยาตาด้วยที่เสียจันด้วยเสียโอเคเพียงท่องสิทธิ์6สิทธิ์ญีนสิทธิ์ญาสิทธิ์นันสิทธิ์สาสิทธิ์ยานากองสิทธิ์ด้วยโจสิทธิ์โอเคชะไล่ท่องชะไล่ท่องชะไล่ท่องชะไล่ พระญาติเองกูรอเมียจี้เนี่ยซ้อมมาตอนตัวกองนูกูเทสลงเลยเตียะตื่นไปแม่ลูกอ่ะกูตะเป็ดอาจารย์กูตีอ่ะเด้อารมณ์ละญูทองลูกบดัวไข่เออเสียรอสุดาเจรณาต้มมาเด้มาตังกากงไม่เก่งมุล่ะだเพดีตังกาไข่น่ะกูเลิกยิงกูตัวผิดมุล่ะอากูตัวผิดเอ้ยอะ เอ้าตะชู่อ่ะแล้วยูถองมาเสร็จดาลูลูหึอภันธ์ขันมาลูลูหึตบอบาล่ะเอ้าเอ้าตะชู่จ้ะတော့อမျိုးသမီးတွေจ้ะเสร็จโลดတယ်อမျိုးသားတွေจ้ะแม้ไม่ทีแม่เมียนตัวอแม่ลุกไหนบ่ผู้บ่ดิถ้าตุ้มเมงกะลามุลูบ่โหลูนี่ไข่ลุกมาตัวตบอบาล่ะเอ้า
ตถาตยาไม่ใช่และโยมไม่ท่องနိုင်တဲ့လူ พญาเตยตังกาอเป็ดเส้นไปတော့เตยไม่ยะနိုင်ဘူးဒါတစ်ချက်ဟုတ်ပြီเนาะနောက်တစ်ချက်လက်ညှိုးကြီးတော့ထောင်ထားတယ်ကိုမြတ်လို့ကိုသိလားလို့မေးတယ်သိတယ်လို့လည်းပြောတယ်အဲ့တော့သူများကမျက်စိနားနာထောင်သွားပြီးတော့လက်ညှိုးကြီးထောင်ပြီးငေးเนาะအဲ့တော့စိတ်နဲ့လူနဲ့မကတ်လို့တရားမရနိုင်တော့ပါဘူးရှင်းသလား ကိုကိုကိုမှကွန်ထရိုးမလုပ်နိုင်တော့ဘူးမထိန်နိုင်တော့ဘူးဆိုဒီလူတရားအထုတ်ဖို့ရှင်းလားအဲ့ဒါအရှင်းတန်းကိုပြောတာပဲမှတ်တာနောက်ကိုလေ့ကျင့်တာလက်ညှိုးကြီးထောင်ပြီးငေးနေတယ်သူဩငါစိတ်နဲ့လူနဲ့ကိုမကပ်ပါလားเนาะကိုမြတ်လုံးကိုတော်မသိဘူးဖြစ်ရှင်းလားအေးဒါကတမျိုးနောက်တမျိုးရှိသေးတယ်မျက်စိဆိုပြီးတော့နားဆိုတော့ဒီမှာညာပဲနားရှိပါရဲ့ ਨੇ အဝေးကြီးလိုက်ကြောင်းအဲသူကတော့ဝဲနေတဲ့အတွက်မရဘူးရှင်းလားဒီမှာများကန့်နေတာမျက်စိသားဘယ်ဘက်နဲ့ထောင်လဲမျက်စိနားနားလွယ်ဘူးလားအဲဘယ်ဘက်ဘက်စိအကုန်ရှိပါတယ်အဲ့တော့မျက်စိကြောင့်ပြီးနားပြောင်နေတယ်သူဟမ်နားကြောင့်ပြီးနှာခေါင်းကြောင့်သူများလို့လိုက်မမီတော့အဲကိုယ်တော့ပဲရဲ့ညံရင်ညံသွေးနဲ့စိတ်နေစိတ်ထား စမ်းတတ်တဲ့တရားမှတ်ထားပါအဲ့တော့ပြောကျင်တာလေးပြန်ပြောအခုစာအုပ်ထဲမှာရေးထားတဲ့မျက်စိနားနာလျာကိုစိတ်ဆိုတာစာထဲမှာရှိတာလားကိုယ်ခန္ဓာမှာရှိတာရှင်းတယ်နော်အဲ့ဒီထဲမှာမှမျက်စိလို့ရေးထားတာကမျက်စိကိုပြောကျင်တာမဟုတ်ဘူးဒါအရက်ခေါ်ကိုပြောတာနော်အင်္ဂလန်မှာသွားဟောရင် ไอ้สิโหลเยทาดาก็เมสิโหลပြောจินน่ะมะบุดาอยากขอกูပြောล่ะเนาะอิงลันมาก็ฮอยไอซ์โหลပြောอ่ะมาบ่เนาะเออพะย่ะပြောจินน่ะก็เมสิดีเมล้งนี้กูပြောจินน่ะบ่มีญัตตะตะโบนี้กูပြောจินน่ะบ่กูပြောจินน่ะแหละเมสิโหลบาลุตัดดาล่ะเมสิเอ้อน่ะติเตจินน่ะရှင်းน่ะเนาะだเพงาเมียนจินโหลงาเมียนดาล่ะเมียนดัดเตตะโบชิโหลเมียนดาล่ะ ဘာကိုမြင်တာလဲလို့မေးရင်အေးအဲ့ဒါအခုပလင်ပေါ်မှာဘုန်းကြီးငုတ်တုတ်မြင်သလားမြင်ပါဘူးဘုန်းကြီးကိုမြင်တာလားအဆင်းမြင်တာလားမြင်ပါဘူးတကယ်လို့သာဘုန်းကြီးကိုမြင်တာဆိုရင်ဒီမျက်လုံးမဆတ်ဘူးမဆတ်ဘူးဟမ်ဒီ body ကဒါ international body ဟမ်သဘောပါသလားဟုတ်ပိန်ကက်ကအယိုးစုကြီးတဲ့ခင်မှာဒါမှန်ရှားတဲ့ body မျိုးပေါ့နော်သဘောပါသလား ဒါဖြင့်ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကမျက်စိတွေရောက်လာသလားကိုသားကိုသမီးမျက်စိတွေရောက်လာသလားဒါကိုမြင်တာလေအဆင်းတကယ်တော့သားသမီးပစ္စည်းဥစ္စာဆိုတာရှိတာလားအဆင်းကိုမြင်တာလားအေးအဲ့ဒီအဆင်းဆိုတာလေမျက်စိထဲမှာကြာကြာနေသလားရှင်းပြီးရင်နားကကြားတာပါလေအတန်ကောမြဲရလားမြဲပါဘူးသားအတန်သမီးအတန်ငါကားတန်ဆိုင်ကယ်တန်သာပြောနေတာကားတွေဆိုင်ကယ်တွေနားနဲ့ရောက်လာလားအတန်မဲရောက်တာ အဲ့ဒီအတန်ကိုကြာကြာနေရလားကြာလားဘယ်လိုကြာလားမကြာဘူးနဲ့ရှောက်ပြောကြာလားကြာမသားရီမကားချက်ရှိခုနအတန်တော့ကြောက်သွားပြီလေမသားကြတော့ဘာလို့ရှိရလို့မသားရီလို့ပြောတယ်လည်းပါလား ဘာကြားလဲဟဲ့အာသုဘတွေဖယားလုတ်လေဟဲ့အာသုဘတွေဖယားလုတ်လေဟဲ့အာသုဘလားအာသုဘလားမကြောက်ဘူးလားကြောက်စိတ်ဆိုးလားမဆိုးနဲ့ဒေါသဖြစ်ရင်တဲအိုးရောက်ရှင်းသလားအတန်ဆိုတာဖြစ်ပြီးရင်အဆင်းဆိုတာလည်းဖြစ်ပြီးရင်အဲ့ဒါကများတို့ကမကြည့်နိုင်မချမ်းနိုင်ဖြစ်နေအဲ့ဒါခက်တာပေါ့ရှင်းသလားတာယာဇာဟောရှိသလား
มาตายาเสียเอาอารมณ์อ่ะผิดไปอ่ะสิ้นนี่ก็เมยดล่ะเมยครับแม่กูเนี่ยก็ไม่จริงนี่ตรุใจแต่เมนาสุปิ้วได้ใจเย็นโนจําเจฮอดโซอ๋อปิ้วไอ้เฉยมีกระหล่มเนี่ยถ้าเป้ยซะมาหึบาสิโหลพันธุ์นาเปลี่ยนนี้จิปิ้วนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะฮะตบบ่ล่ะอกองเสียสิล่ะอารมณ์อ่ะผิด ชิบิชิบิมาเปลี่ยนเนี่ยหลุดตามาเปลี่ยนเนี่ยหลุดเปล่าไล่อารมณ์อ่ะผิดไปแล้วบาติสาหลุดชินล่ะตายาเสียชื่อล่ะชินครับขณะนี้อ่ะคุณน่ะดวาระ 6 ช้านี่ล่ะแหละอายุฮะต้องต้องขันธ์นี่ล่ะแหละต้องตะนี่ล่ะแหละอายุสู่ละอกองแท้ใช่มั้ยเปียเปียเปียนะฮะเอ้อล้อบ่ผิดไล่ดอดะผิดไล่สู่ละก้องนี่โหลล่ะยูโหลล่ะอกูผิดพี่แกตัวน่ะอืมเนี่ยง่าเปียวตัวไม่จริงนะพูฮะ ตบบ่ล่ะไอ้บ่งเนี่ยงารู้บักละหารู้เปียวล่ะหึจีนะตล่ะจีนะน่ะไม่จีนะน่ะเปียวเลยให้อาตุบะดิตบบ่ล่ะผิดไปแกหาอย่าลุเสียแล้วชิเสียบ่ม้งเสียบ่ตบบ่ล่ะแกถ่ามาแล้วทีมาจิอารมณ์ตริเตียอย่างห่อเล็ดซะเนี่ยจ้าล่ะ จ้ะเนาะเป็นมั้ยคุณน่ะบรรณัชชะดีอ่ะบรรณัชชะเนาะไอ้บรรณัชชะเนี่ยดูออกนอกถ้าดีป่ะไม่ดีถ้าชื่อตันเนี่ยดูล่ะนอกตันเนี่ยดูล่ะอะไรอ่ะลูกถ้าตะตะเฉยๆดูออกดีมั้ยดูออกดีครับฮะจิตเนี่ยไม่ดูล่ะนี่เนี่ยอ๋อมันต้องเนี่ยคู่มันตันดีหรอ 4 ตันนับเปลี่ยนจ่ายดี 4 ตันเปลี่ยนดีป่ะ ใช่มั้ยเค้าเนี่ยดีตันเปียจ้าจริงลูกเปียครับตะตันเนี่ยอารมณ์ไม่จ้าหรอกอามะคันน่ะชินล่ะตบบ่ป่าวล่ะปี้นี่พี่อะคู่ผิดพี่คู่ผิดตัวล่ะบ้ามาตายาเสียแล้วจ้องจะนี่เสียแล้วจ้องจะนี่เสียแล้วอารมณ์ผิดบาติสสารจีนน่ะล่ะเอ้าเนี่ยเค้าเนี่ยรู้อยิ่งยันดูเทินพี่တော့ไม่ปိုင်น่ะอปိုင်ลุ่นนี่ลูกซินเย่ล่ะบ่เอ๊ะ คุณโลกะยี้โอภွေซี้ดะดาพะยะเตยะนับ้าเว้ยสิเดะตองตะจีนเนี่ยจ้องจ้าบาเนี่ยบาเนี่ยแหละตองตะจีนเนี่ยจ้องจ้าบาเนี่ยบาเนี่ยแหละกูมะเนมะเนอี้ยาทาเกะเดะเค้าเหมียวรู้ซีวาไล่ชะเนี่ยบาเนี่ยแหละตองตะมูรีเนี่ยเนาะญะเอี้ยาวนเนาะตลอดเนี่ยไอ้มันเปียวฮูฮ่าเฮียรู้ดาภွေซี้ดะดาดาเว้ยตองตะมูเยจ้องจ้ามูเยอแมเม้งะกูตริยะตะลาโลเม้ดาไอ้ดาเว้ยตองตะตะลาเด้หึบ่บ่เนาะ ง่าจั่วมาซู้ใหญ่มูล่ะสรอกเอ้ตองตะเย็นแล้วดีตั้วมั้ยเวทั้วบ่รู้เด้อจ้องจ่ายิงบ่แกตองตะมูเนี่ยตั้วดากองน่ะจ้องจ่ายมูเนี่ยตั้วดากองน่ะอเปยมาไม่ตั้วจริงอาลุงหาบาดิแลไม่อายุนี้จิบาดิอยู่มั้ยแหละอายุมันน่ะบ้าแหละ 6 ดิอาจารย์หึคู่ผีเอ๊ะน่ะโดอ่ะนอกถ้าชิดเสียแล้วไม่ชิวตองตะเสียแล้วไม่ชิวชินล่ะแกทําไมตองตะเสียจ้องจะกินกินชันน่ะล่ะซินเย่หึอลูโลชันน่ะมาล่ะติมาชันน่ะติได้บ่าโหลเอ้ดาเว้ยพอเปียจีนน่ะล่ะญาณชื่อเอี้ยจังหมู่ยังไม่ยะ นี่ดาเจ้าหมูลูกพระศีกูโรเมจีฮ้อถ่าได้เตียะเนี่ยองค์สาปิสิองค์สาดนะเยอาจารย์เยหาบาแล้วหลุไม่เนี่ยครับครับเอออุษาชีจีนไม่ชีจีนองค์สาชันตาจีนมวยจีนหาอาจารย์เยงาบาเลย
Buddha balare belau bai nunu meji. Pisi osa denaya. Ayin mula dana. Mata. Pisi osa denaya ayin mula ha. Dana ajang pang mazo meniha. Si yewoda si peya jua rame. Hei nauka badu balero me. Sinti wali balalo mame ula. Eh duji dualo mje hule. Peya si ngurom yaji be jua ra. Wailin zabi me mienza biyong ni sa gaya. Dong la. Sinra. Eh di dihan tanga alongo dao yunai ne. Bongshin kan sin lore. Ero lama pisi osa pomya jawa bosoi baba lama dana shen balama baba lama ero pisi osa ne sanye yeka sanna yeka ye yichen swan piso mo sura ba piso ma dana piso ma shinala dana ajao makao yin lande ngati me jene no pisi osa chongziya yongziya longziya ma piso mo sura ba ajao makao na Ina mata bebe di emma duama mene sanggong ne. Sina. Payala ajaun kailong duang hoge bida. Yeni ya chino da bisi ya yin bedi siarain daiti neji ni mame. Kina dala. Naka mima da tolo chepao me suyin daini obiya la jala. Sina no. Ajaun gao ma ma bima. Ina saigata ma cheto ni da joba an. Sina no. นี่แหละตมะไส้กาตมะสุดากั่นก้องหลุละกั่นไม่ก้องหลุโหด้ายสุดาปะสันโบ๋เลยสุแกตุบาผิดตุกั่นจิ้นตั้วเปลี่ยนไดโกเว้นนามาบ่มาก้องหลุมาไส้กานินเนี่ยชินล่ะเอ้อมาบ่ฮู้กว่าตะลงล้วยเปลี่ยนบ่ฮู้ล้วยอู้มาตะแต่ลงล้วยมาบ่ฮู้เนี่ยปิสิองค์สาสุดาบาสิมายะดานะမျိုးเสียสิบ่ามะดิย่อมาจี้เด้บาမျိုးเสียเด้ เออดานะก็อาจารย์ปิสิองค์สาก็โจนอกเส้นเสร็จเต็มโคตรรองอนุอันดีเยกินเบชินบีนี่ล่ะใจดล่ะอันดีเยนี่เนี่ยล่ะใจอนาโยคะป้อล่ะใจล่ะอนาโยคะไม่ใช่ล่ะใจเออ ทีละตีละอาจารย์ก้องเนาะရှင်บากูรุอัตตเตย 60 ဆိုတော့မင်း76ပါးမသုံးတဲ့နေရာအဲ့ဒီနေရာလုတ်ကလေးရောက်မယ်ဒီနေရာနေလို့ပြောကြတယ်ခြုံရှင်းတာနဲ့ဘိမှန်ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ခုအေးတာရပြဓမ္မဘိမှန်မရလို့ဝါးနဲ့ဆောက်တာရှင်းတယ်နော်ဘုသူမင်္ဂလာနဲ့ဓမ္မယုံကြီးတယ်နေတာရှင်းနေရှိခုထိမပြီးသေးဘာကောင်းတာဟမ်ဘာမကောင်းခဲ့ ဒါနာမကောင်းခဲ့တာရှင်းသလားခုလာပြောတဲ့ဒီနာမျိုးပါဝင်ခြင်းပါဗျာတဲ့ဓမ္မယုံကြည်ကြီးမှမှဘယ်မှမရှိဘူးဆိုတော့အခုဒါအကျိုးဆောင်ဖွဲ့ကိုစိုးလင်းတို့အုပ်စုဝိုင်းပြီးတော့ပေါ့လေကိုစိုးလင်းဆိုတော့လေဒီတယောက်နာမည်သိလို့ပါဂျန်တဲ့လူတွေကသူတို့နာမည်မပြောဘူးဖြစ်နေပါဦးမယ်အဲ့တော့အကုန်လုံးပေါ့လေဝိုင်းဝန်းစုပေါင်းပြီးတော့လောက်ကြတဲ့အတွက်ဒါချမ်းချမ်းသာသာနားတာဒါတောင်ကြီးမလို
Sudah. Hei, luri yo, dipongi yo. Pak Jiang Kong. Jadu wei su jang batu, no? Kalau mah, mainnya se, leh siya le, leh lanjang mah, sien. Eta pertama di neka tua, udinya le, tisau ne, jim si. Leh bau mulin lom, lalu nipu jide biha, ni le, sena iya, si lai jen leh, nyani ngana ikwa, chau na ima yuwa yao. Eta, jika iya, hei, jauh ketetua, miyabati de, dahi mele, delau pule, dan jine, nyaya udo, dia hoya, makana imu biha, lu, eto. Nau tenet lah cuy, bau mulin lo ke bah, suruh tema boli, dah jenuh bahwe, cungtah bahwe, biolai. Nau tenet dua lo leh di jaime. Eh, roh di lai bahwe. Betulkan lo. No, ko leh di lo, tu miyak lo ke lo, ni ma bahwe. Sien lai.
Eh, ane ya kini besin je, nak kini ya cawang yang apa? Tila. Eh, cawang ni, aju. Siapa lagi? Tahu apa ni no? Tapi usaha dana ya cawang yang ha. Dana, jadi usaha bocor wajib, bahaya malu. Aku tu lawan lu dia lah, nak ni jadi apa lu dah? Dana lu ni dah, nama dana. Siapa lagi? Kalau lu nak lu juga di dia halu ya lah, boh. Okey no? Pasang kong ni lah. Aku cakap, lari, amai kiri balik, dia biasa silih, dah cubi, kuah yaw lah, amai kiri balik, siapa? Pasang kong lah. Dana lu miaw lah. Eh, dah apa? Eh, dah dekat sini, lemah suruh, dekat dia biotan. Lu jenis dia, dia bila pasang sama si benar, pasang si man, luar lah, lu main, dua biotan, lu biotan. Sini no? Tepuk apa lah lah. Eh, usah dia nak cua wajib, bambang mana lu? Ani yakin, besin bi, anakin je. Ho, tila, tak kau no, zotika apa, biotan lagi ya. Kuna biasa umai luda dek, bahama sahaja yang malu bayi mampau lah, eh? Pancang kong, dana acang kong, dana, usaha dana piwa, no nila beramia yang ni nila, cecair nila fukunau ni cecair, apa lagi? Eh dia ni, zodi, zatetaka, zodika ego, tiada ni, kuna ni tak kira, bayi mada ada menyidu bayi ni tuan lekir, piya tena ni nila. Kuhajarah, jangan nak bayi mana ni lah. Ngada bayi macam ni, bayi bibi, no? Ali, amio kau mula, amio. Tahu bahagian lah. Eh, rajin jadah. Tuh fikir, siapa bayi macam ni lo? Tua bayi ni, tua lagi ayo. Kau pun ni jangan cipta tu. Eh, rasa dah tak cipta dah. Tua lagi ayo, bayang ni tu, bayang jauh, bayang ni, bayang kau, bayang nan ni. Eh, tuh tu tak jin ni cipta tu, abih. Kau beram yang ada ini, cuit ada ini, ayam pun habi lo. Tu taji tu pihak jauh biro, hubaga tu ne eh adu le taji lawi lo sobiro, biwal iyo lah ya, anada hubagana, pasang kongel, tila adoro dana biro, no, jelo eh aji le si mbing kote ilo mayara balai, dana tila, ani ekena balai, tila tu menglaru lo pihak pihak suro oh bahasa bing kali di sini. Tuh apa lah, he? Amal itu Allah luar tu fungsi dia. Macam mana kerja dia? Doa sembih, dah doa lah lah. Demi mana demi kuat. Nijinya jeng kuni ya lah. Kalau di sini masih, kau mah besur. Mak buat awal di sini lalu, no? Baik sih jauh doa lah, bah doa yo ya. Tu mereka lah bah kong. Lepas ni, ani yang makin muzah bah makau lah. Siapa lagi? Tahu apa bau tu lah? Ajaun dia ni, ajaun kau mah? Ada kosin napa cina bu surah garo? Ajaun yang ah, bawa na, mata. Tiap bawa na, amat jauh hubungan ni, si cina ku cina, mana dia bah? Baisan si je tu lau si, siapa? Tiap adi masih cina awal ni tu, tiap tu si je tu lau si. Cina deh no, tu bawa bala lagi. Hei lo, acau ne, acau, lama kama masih ulah. Hei lah belut dia. Hei lah mah bayam lah. Nyanya mah, oh yang tahu tak kau kong deh, dia sound pulai, adem jualai. Cina lah, tu aku dana music kau lo pasang boleh muli panilu ni mah mesti u. Hah? Tu bawa bala lah. Hei lah balu ni lah. Adem jualai semua. Aku tu wenyu ni, cina tu lah. Hello, melayu yang silu besar kat dua lalu dana. Cina tu lah. Kau mih, hello, aku sin jiwa tak. Kian sin yang sekarang aku nak cakap itu, tu tak wenyu ya lah, lah, bahu jauh tak. Ojin, najin, tijin, hobi no. Kaya lawan ini dua atau dua mulung ada baca tak? Oh nak baca, apa yang asyik dia tu dia? Tu kemarin lu om yang mula, kuku lain oh, jauh bela, li jauh, jauh dia lu lebih orang ini dia lain tak sama am tu, atau biar no le, Tetapi lo yang dah wanita, suruh yang dah yau tu, ada lau barai.
ဟိုဦးဇင်းတို့เจ้ามาเนาะตะจานด้วยไต่เสียมาโลเว้ยญีญุตะยิงพั่วสิโลอ่ะเห็นโลอ่ะเห็นเจ้าจักไล่ป่ะเนาะเตียไถหมดเตียกุยพ้นโลนำมะเนี่ยโหบักกูอ้าลงญีญุสว่าเว้ย เมรอยิงเนี่ยโบรอยิงแกเอ้อล่ะตะเกเจ้าหลุล่ะไม่เจ้าหลุล่ะไม่เจ้าหลุบ่เยวตะบันนะนิตาเจ้าล่ะ 9 เอ้อไล่ทูจุนเนี่ยปุ๊กกูหนีรอเลยถ้าว่าอายุกามกุ่งจ้าเด้มามวยหย่อนนี่ล่ะล่ะช้ารอเด้ตั้วนี่เลยบันนะนิตาโดเปียทุกข์เค้าโดช้ารอท้าโดวะร้อเด้ตองไม่หนีเยอะจีนะล่ะเอ้อพะย่ะก็ชีจูกုံปุ๊ติไม่ปุ๊ติลาวีพะย่ะชินโกรอมะจีจั่วเมยูสนา 30ခရီးကိုနတ်တွေကတခါတဲ့ငါတို့ရှင်သီဝလီလေးဘယ်ရောက်နေလဲငါတို့ရှင်သီဝလီဘယ်ရောက်နေလဲလှူချင်တာဘာလို့ရှင်တာတလန်းလုံးနတ်တွေကတခါတဲ့ဒီတန်ဃာတော်တွေကြွလာတဲ့တန်ဃာတသိန်းကိုနားเสียဘုံပိတ်မှန်နေစောက်ထားတယ်ကတ်လူစရာဆုံးကုန်အပြည့်စုံနဲ့စောက်နေတယ်တနေ့ကိုတယူဇနာပဲကြွတနေ့ဘယ်လောက်တယူဇနာဆိုရေပေါင်းဘယ်လောက်ကြာ 30ကြာဟုတ်ပြီနော် เอริจ้ะတော့เอดโลอคันนะอภิเสนนี่เนี่ยล้ํามาลนเลยเด้บ่สิสรเอานอกก็บาเลยยะฮันนี่ตะตองตะตาบ่เลยจั่วตัวปุถุชนยะฮันนี่ก็เลยบ่าတော့อะโลดีโลမျိုးจี้ปยาจี้นี่เนี่ยญาติเพิ่นอศีปีดาบ่บาญญาบ่โทรတော့โหยောက်တော့อศีเยวตะก็เลยติ๊ดุสีโหพะย่ะเนี่ยนองๆจี้เนี่ยตะกว่าพะย่ะจั่วล่ะจ้ะบี้สรติ๊ดบ่าวบาเลยไอ้เอยตั่วกูตุตะเต้งหอบบี้ไอ้ตั่วตุบ่าลงจ้องๆนี้ดิอดิษฐานเนี่ยสอดทาย လူတွေသိမရှိအကုန်ပြည့်စုံကုတီရေချိုကအကုန်တန်ခါလေးချမ်းချမ်းသာသာတရင်သုံးဖို့တန်ခါအားလုံးအတွက်အပြည့်စုံသူဖန်ဆင်းထားတယ်ဘာလဲတကူးနေဘာလဲခုနှစ်နှစ်သားတကူးပြတိဟာအကုန်ရဘိန်ကြီးချောက်ပါဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဖန်ဆင်းတာတော့ကြွသွားကြတယ်တန်ခါလေးအကုန်လုံးကြွသွားဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးနဲ့တရားစကားပြောဘုရားနဲ့ဘုရားကိုပြုစုပေါ်လေရေဝတ္တ เอลุนี่တော့နောက်ကဘုသူဇင်ယဟန်ဘုသူဇင်ဆိုတဲ့မျိုးอ่ะအမြဲတမ်းသူဂုံဘုတ်တစ်ခုရှိတယ်ဘုသူဇင်ရထူးကြကြဘာလဲဆိုတော့ရှာရှိပြီဘုသူဇင်ဘာဖြစ်လဲအားလုံးကိုကိုယ်ကြိုက်နေပဲလိုက်ဝေးပန်းနေတာเนาะဘုသူဇင်ဘာဖြစ်လဲရှာရှိရင်ဘာလဲဘုသူဇင်ရှာချေရင်ဘုသူဇင်ဆိုရင်ဘုသူဇင်တော့ องค์มัดตะกอนองค์มัดตะกะสว่าบาเปียวอยู่อ๋อแต่พุทธุเซนสวยไปแล้วอยู่มั้ยเอ้ยเอ้าพ่อนี่ดิสิล่ะตะบี้รู้ว่าแลพุทธุเซนสู่တော့อ๋อบ่ารู้ดาอยู่หลุเปียวล่ะเว้ยชินล่ะอันดาพุทธุเซนเนี่ยอกั่นเนี่ยบ่ารู้อ่ะอ่ำมันบ่มีบ่มีมั้ย အမြင်မှုအဲ့ဒီမှာပုထုဇဉ်ရဟန်းကြီးနှစ်ပါးပါးလာတယ်နှစ်ပါးဆိုတာသူတို့ကနှစ်ပါးမကဘူးအများကြီးပါအဲ့ဒီမှာနှစ်ပါးအချင်းကြီးကိုတော်ကြီးနှစ်ပါးအသက်ကလည်းကြီးလာပြီ60ကျော်ပြီခုနကပြောသလိုပဲเนาะရိမ့်ဖွဲ့တယ်ပါတယ်ကိုတော်ကြီးတွေနေမှာပေါ့เนาะ60ကျော်80ကျော်ကြီးတွေအဲ့တော့သူတို့ကတောင်မွေးနေပါနဲ့ဆိုတော့မှာစကြနနတဲကိုတော်သူတို့ကအမလီကွာတဲ့တသက်မတာရှင်သာရိပုတ္တရာရ
Eh? Oh, bala. Oh, ada kena ni apa ni dah? Siaro, time betul mien dah. Mien, mana panjang dah? Semua ni panjang dah. Tuh, apa leh? Ilo caca ni dah. Si dia ni dia rasa ni ni mana laga? Tangan tangan lain ciju ni dia. Malu babu. Tuh, tempat. Jodoh, hujan pada nama layan lah. Hujan ni lo, hujan ni lo. Tuh, bala. Hujan ni so bi cendera lo. Ya bu, yahan ni ya, yahan tangga ma, dawe. Kalau piaya debi tadi ma, piaya debi tangga.
ทีนี้ตะกานาถองนี่ตะวานวากอี้ไม่ใช่บ่ฮู้เอ๊ะบดุตะกานาถองบ่อี้ใช่ล่ะบดุเมงลูกอะรู้เตียซ่าฮ้อတော့ตะวากုံပြေးသေးပါဘယ်တော့နေရောက်ရင်မေးတယ်ရှင်ပြဘန္တဝါရပြီလေဆိုတော့ဘေးကဦးဇင်းနဲ့အတူတူဟောတယ်တရားဟောလောင်တော်ကြီးတွေကမင်းတို့ကဝါနာမလို့လားတရားနာမလို့လားဟမ်ဝါဟာမင်းတို့လူနဲ့ဘာဆိုင်တော့ဘာမှဆိုင်ဘူးကြောက်ပါကြောက်တဝါရရတမန်တက်ဖက်ရှိရှိငါတို့ကတော့ ရှင်းလားရှင်းတယ်လားရှင်းပါပြီရှင်းပြဘန္ဒဝါရဘာလို့ပို့လို့လဲဟုတ်ဘူးလားယဟန်တန်ကအရှင်ကြီးကတော့ထေကြီးစကားထေငယ်နားထောင်ထေကြီးကိုထေငယ်ကပြုစုရမယ်ဝတ္တရားရှိလို့ရှင်ပြဘန္ဒဝါရပြီလေဘုရားကတော့ရအောင်လို့နှုတ်ဆက်ရအောင်လို့ကြိုးစို့ရအောင်လို့မေးတာယဟန်ချင်းကမေးတဲ့လူနဲ့ပါဆိုင်ရှင်းလားအဲ့တော့ရှင်ပြကစာအဘလောက်တတ်တုံးလဲဆိုတော့တတ်ပါတယ်မူဂျို ဟမ်သဘောပါလားဘာဘွဲ့ညာဘွဲ့အရာဘို့အရေးကြီးသလားလူအကျိုးရှိအောင်လုပ်နိုင်ဖို့အရေးကြီးလားအဲ့ဒါသူ့မင်္ဂလာခံယူကြပဲမကျေနပ်လည်းမတတ်နိုင်ရှင်းလားအဲ့ဒါတရားဝဲလို့တော့မဆိုဘွဲ့အရင်လာမေးတယ်ရှင်ပြဘာဘွဲ့ရအောင်အေးငါရတဲ့သူ့မင်္ဂလာဟမ်ကိုရင်ဝတ်ကြရပေးကြလေသဘောပါလားအဲ့ဒါစာတွေဘယ်လောက်တတ်တော့မူဂျိုးဟမ် သဘောပါလားတတ်တော်ရှိစေဝါတော်တစ်စာတော်ကိတ်ဟမ်သဘောပါလားကြောက်ကြောက်ဘယ်လောက်တတ်တာခင်ဗျားတို့အကျိုးရှိအောင်လုပ်နိုင်ဖို့ခုခင်ဗျားတို့တန်ဖို့ရှိမရှိတရားဟောနေဗနဲ့ရှိတယ်သုံးရက်အတွင်းမှာခင်ဗျားတို့တည်တည်တိုက်တိုက်အတိတရားတိုးပွားမှုရမရတော်ပြီလေးဒါကျင်းရတယ်လားကျုပ်ပါဖြစ်ဖြစ်ခင်ဗျားတို့နဲ့ဆိုင်သလားကျင်းရတယ်နော်အဲ့တော့ ဦးဇင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့မှာမဟုတ်တဲ့ဂုံနောက်လိုက်ရင်းနဲ့အကျိုးမဲ့နေရတယ်လေမြားလာပါပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကိုယ့်ကိုအဆုံးမပေးနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဘာလို့ရှာပါကျင်းရတယ်လားဤသူကသူဘလောက်ထူးချွန်နေထူးချွန်နေကိုယ့်အတွက်အကျိုးမရှိရင်တန်ဖို့ရှိသလားရှိပါပါပဲအသုံးချမအသုံးကျမတန်ဖို့ရှိတယ်ရှင်းသလားဤအခုမယဟန်ကြီးတွေအပြစ်သင့်တော့မယ်နော်အရိယ ဆိုတော့အော်၎င်းနေရင်အပြစ်သိမ့်တော့မယ်เนาะအရိယာပြစ်မှားတဲ့အပြစ်သိမ့်ရင်မဲ့ဖို့ရတော့မှာမဟုတ်ဘူးဘုရားကသဘောပေါက်အဲ့ဒါနဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေအတွက်ဘုရားကဒိဋ္ဌံထားတယ်ဩသူတို့ဒီပြဿနာကိုအပြစ်မှန်အမြန်သိပါစေဘုရားကဆန္ဒပြုထပြုထပြီးတော့ကဲဒီနေ့အချိန်တန်ပြီပြန်ကြစို့ရေဝတတရားနာပြီရေဝတတရားဟောရေဝတကပြင်းတရားဟောဟောပြီးတော့ဘုရားမေဆိုရှင်ရေဝတအကြောင်းဘ
ရှင်းလားအဲအဲ့ဒါလို့နဲ့ရေဝတ္တနေခဲ့တယ်အားလုံးပြန်ကြတော့ဘုရားရဲ့ဒိဋ္ဌံထားတဲ့အတိုင်းယဟန်ကြီးနှစ်ပါးကသူတို့တောင်ဝင်းနဲ့တပိတ်နဲ့မိတ်နေခဲ့မိနေပြီးတော့ကြောင်းပြင်ရောက်ရှားတော့ပြင်ပဲလဲရောက်ကြရောဘုရားကဒိဋ္ဌံကျက်လွတ်လိုက်လွတ်လိုက်တော့ဟောတတိယလားဟာငါတို့တောင်ဝင်းမရှိတော့အပြန်ယူမလီတန်ခါတန်းကြီးငါတို့လိုက်ပြီးပါတယ်တေယူစနာတနေ့တေယူစနာနဲ့ပြန်မှာဆိ
Kuma masih lo, bapa ni cik. Ah, hawa ngoto dia susu ni amali kebau, yubau ni tengah ni hawa ni dia ni, tapi ni jangan boleh laisha. Ini ibu dah tui lo, si, ha, si biar ibu dah. Kuna jauh ni oh, oh jauh juga bapa biar, si biar, biar dua bapa, si biar lo baca ni, tu le, bapa pasia ni jalan. Ah, jangan boleh jangan ni, tapi jangan oh, dema dema di bapa bapa, si jawab. No, hey, biar dulu ni kita jauh. Tuh bapa lah. Eh, orang ini ibu dah macam mana tuah dari bawah dah macam sihir lah. Apa yang kamu kongkong dah macam lah? Oh, putus sendiri jero. Dah macam ni leh tuah di ayongu. Jangan kau naga. Jadi kau ni dekat mana lagi? Siapa ni apa pun? Tapi dia di jauh dalam diri sini. Eh, apa leh balik ni? Ayong ni we, ayong leh thala. Mian leh biasa loh we. Sini lah. Eh, orang ini bawa kau ini putus sendiri. Tuh bapa tuah le. Oh, dekai kau cimun dah de. Pokok, panen itu nasi. Ayam ni agak malu, sunat. Ayam ni malu tu, sunat le. Ayam buat mata yang je, siapa? Tu bahu jauh dah. Oh, nanti aku jauh. Siapa lah? Guna kamera ayam jari macam sahwi mereka. Dalam yang nabi siapa? Fata, fata nabi siapa?
Wedana so bi ayongo balo ni. Kansa. Ayongo balo de. Kansa ni dong wedana bisya bala. Dana. Dana bisya. Uba dana bisya. Kama buwa su kaya kamu singa menonga ni belu ula. Lu lai dong ayong nai lu. Ayong nau lai biro. Kan lu da lu ni. Sinala. Dana uba dan gili da uzi maro bedwa maro. Kita pun dia udah tua malah lu awal juga, tu iwa dah lah bapak tua, lu tua ni, sini no, lu tua ni tu, tu mah tu jauh tu, lu lu biasa korang biasa jaga le cimun ni, jauh biasa yau tu, kita kah jauh mah jisim mah susah ni, cuma kita kah mili, eh hanya ni mau, siapa tu pernah tu, iwa dah si tua lah, tu ke jalan, tu ke depan tu, oh, dekai ku caw tu yau ni le, siapa tu iwa, weh, di kali ni ni dah, tu tu jauh mana. Doro bu dore kuro liba diha ini bala cimun. Elok nauda yahan ni berai dia kajaro. Ah, iwoda ni yaga nabung nan time ber lisa yada. Kau bino? Saka apa nama yugin? Elok nama yugu berdua jaro. Wisa kacau maja berdua jaro. Kacau maja tamala toda mana? Toda masuk apa yata yata ngabau. Acuan me, yang ciri, siapa niaga, si sedar deh. Oh, TV deh. Di yahan ni ada, jiwa dalih degupian ni deh, sih yau deh, yahan ni. Po yahan apa ngaruh, degoyu tinggi mac, yau deh yahan. Oh, dah dah naromian, no, jinu siapa kau ni dah. Niansi deh bokuriga, ayong ne luau, ni jadi. Siapa lah? Aku lagi kembali lu ayo, lu awak ni lu, siapa mula? Pihak letakkan ni, aku ni ayo apa yang mian? Hmm? Pihak letakkan ni ayo mana bar? Kuo, apa yang mian? Ayo apa dulu berhala mian? Kileta, kileta, apa mian le? Mana pihak tersenja lo? Sendiri beli jauh biar ini, habis no? Kangkang ye jauh tu aja tu. Elok ni ni sahaja babi. Pisi usah dengannya jauh ini habis. Habis. Pisi usah dengannya jauh ini habis babi. Ani agen besi yoga kini ye jauh ini habis. Kau sehingga bah chanda tuan di najis ye jauh ini habis. Oh, siapa ni ni le jiwa dah? Si siapa ni la chanda ni la? Pisi usah ni pisi zulu la. Eh, semua ni dekatnya mumi-mumi sana ni alu lah. Oh, bahu tu mah caw tayau ni deh, berhen ni lah. Siaro deh, dah macam jiwa dah, siaro deh mah berbahin. Biar ni deh, tuh apa lah? Tuh lo insan ada agam bahin deh. Biasa ni deh, elok down down ni lo biasa ni lah, mah down down lo biasa ni lah. Gula kami ada super mager sih deh, jare mah nebi lo biasa ni lah lo meye. Balu balu. Balu ni lo. Tak ada demi siapa Yesus, biar lu cinta, macam biar lu. Mama dah lalu di bawah, tak ada demi siapa Yesus, macam biar lu. Eh, dah beli ayam sura kau dah cinta lah. Nianda pancian naya, dah pilih lah, mah pilih lah. Jadi kalau tak ada demi dia, biar siri sura balik lu. Ayam ni, ayam sura le pilih, kau dah cinta lah. Dia lu apa biar lu? Batisal, si dia ni anga. Mereka batisal ni lah, bancah dia di bawah loba dua tak mahu, down dah jom jah jinil, dah umla. Down dah jin jom jah jema masih, temu dia batisal. Temu dia di mana, naudoka, naukan nama lara ga. Batisal mana sih ga? Batisal lija ga, lulu gai mana, cuza atau makai mana? Eh, dalam umur, memang beliau membawa satu tadi dia. Masih ada zaman lama ni, kubanya ni, pencari ni, ah, cuaca, acuh jamah, zulu, tadi ni, dinya, dinya ni, naja, uzu.